тӀаьхьа тӀераш техкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхбина. Ва цунна чохь ладоьгӀуш хьийзира со. И уже тилавелла ша, вуьле догӀуш вац, брат, со. Аслан, хьалха хьожа ладоьгӀу волуш со цуьнан канал, YouTube чу канал, я, кхин канал, цуьнан юза YouTube чу. Эфир дӀаяьлла запись иштта ладоьгӀура ас. Окху чу ван вулвелчарна. Цхьа шозза кхуза YouTube чу хьаьжна со цуьнга. Кхин хьаьжна вац. Именно с самого начала вацара кхин баш. Ша хӀун дуьйцу хууш. И вообще, да, тиларчу ваханчу тера ду. Дуки, хӀинца вообще цхьа 10 в одном ву и, ша хӀун дуьйцу хӀун хаьа те цунна, и иштта хууш леладо ма хир дара цу вай. Ну, хьагучун чӀогӀа гуш ма ву и шен яхь ца хета цунна. Кху чохь а ладоьгӀуш волуш тера ду и. Кху чохь дуьйцург ду-кх цо. Ах дуьйцург. Дуккха ю ас цуьнга ладогӀа ас, иштта ахь санна, иштта хьахош. Хаза суна, хӀумаш хьалуьйцуш. Ну, Эдиговица они постоянно вуй хаьа суна, эфирш еш. Цуьнан цхьа личный продюсер санна. Окхаза СМС-каш чу кхуьйсуш цхьа яц кху чохь, оха группи чохь, форуми, цу чохь, юкъ цуьнан кхо-йиъ ролик чу кхоьссина цхьа йоццу. Цу тӀехь цӀа цхьаъ ву цо, юха волу цо. Цхьа вуйши, цхьа связь йоцучуьнга дела. Метта волан а вастаьлча. Метта вон те. Вай цуьнга метта вон боху, дуккха ма, суна хӀинца, суна хетара цхьа ворхӀ шу. Ткъе ялх шу ду, и суна мел кӀезиг, вуй хууш ван. И суна с первого дня, суна ладоьгӀуш дуьйна да. Ну, ас и ладоьгӀуш хенахь с первого дня дац, и уже ши болх беш хьавогӀу. Но суна со ладегӀа волавеллачу хенахь, цу хенахь уже цуьнга, метта вола бохуш бу нахала. И метта вола мел олу кхин гена волуш. Дуки уже демократический шариат хӀоттош ву бохуш ву ша. Там уже последняя стадия. Ну, во, во. Цо демократи, шариат ду, во, цо, цуьнга ладоьгӀу. Народовластие ю боху цо шариат, демократический шариат хӀоттош ю боху. Иудей хила мегаш ву боху демократ, христианин демократ хила мегаш ву боху, бусулба демократ хила мегаш ву боху. ТӀехӀоьттина. Халиф волуш, спине отбирает у тебя имущество, всё равно цуьнан подчиниться дан везаш волуш, народовластие, демократия муха нисло те цуьнан, и вопрос кхолладелира сан. Вай и хӀуманаш-м кхин дийца оьшуш дац хьуна, сай, маьрша саг ву-кх со аьлча вац, хьо уже цо бохучу хӀуманна тӀехь латтийш йолуш сразу вен ваккха, дӀаваккха, ах ваккха бохург ма ду цара. И шен цхьа замкнутый ца дина, и шизофрения яц, и гений ца яьлла те цуьнан. Цхьа зрительш ца хуьлура цуьнан, цхьа наггахь иссаг хуьлура. И часами дуьйцу цара цуьнан. Цхьа тайна цхьа инсайдерский цхьа информацеш хуьлу цуьнан, даима цхьа поступать деш вара. Цуьнан бен хууш, пока гучуяккха йиш йоцуш вара. «Идиократия» олуш цхьа комедия яра, гина ца гина ца хаьа суна, цхьа экзамен сдавать дечу хенахь. Цхьа берийн играш санна, цхьа кубикаш чу йохкуш, горганаш горга чу йохкуш, цхьа играш хуьлу. Къамбелла нах иштта игра ловш, экзамен сдавать деш. И цхьаъ вара, и цхьа кубик, цхьа горга чуьнан чу вала гӀерташ, юха охьаяьлча, шега хьаьжжа дуьхьал куьг диллина, цӀе гойтуш санна, цхьа вариант лелош. Цхьа иштта и шариат, и демократи, эцу коьрта чохь и тардан гӀертина, шизофрени меттах яьлла, гена яьлла хӀума дуй те цуьнан боху Мирсе? Дуьйцуш, гӀоле ду бара сан. Вай дуьйцучу хенахь цхьа хьан дуьйцуш ву уже? Хьан дуьйцуш ду, сийсара? Да, да, да. Сийсара лаьтта. Куда где он? Гучуваьлла, раскрыл карты уже. Гучуваьлла. Биг кураторш хьабийцина кху. ХӀун дийцина цигахь, гучуваьлла. Ибрахим, цо хӀинца шен накъостий ша бохам мичахь бина, ша деггина, ша дегг дӀадуьйцуш ду кху. Восхищаться де. Связкера Закаевым болх беш хилла. И это было послабление. В 1990 году в Туркменистане я был назначен заместителем, первым заместителем министра промышленности и строительных материалов Туркменской ССР. Возглавлял министерство бывший генеральный директор Брянскстройматериалы. Мне откровенно сказали: «Ты должен будешь быть там министром». И вот когда меня привезли на заседание Центрального комитета Туркменистана, а тогда был Сапармурат Ниязов, первый секретарь ЦК Компартии Туркменистана. И вот меня представляют, и когда дошло до графы партийность, и вдруг говорят, что я беспартийный. Ты можешь себе представить, партийное советское руководство Туркменистана, как это? Как это первый заместитель, и этот человек беспартийный? Понимаешь ты? И для национальной республики, то есть туда, в национальные республики, это доходило, тяжело доходило. Они это воспринимали, ну, скажу тебе, не буквально, а в самой России, да, это двигатель, ну, простите, ведь как бы мы ни относились бы, Собчак, это было знамя такое, и вот эти Собчаки, которые в Верховном Совете СССР, я не знаю, как другие, я лично, даже будучи на работе, всегда выискивал время, чтобы вот эти прямые эфиры выступлений в Верховном Совете уже Российской Федерации, до этого в Верховном Совете СССР, я наблюдал, смотрел, Прунская, Давид там, или Юрий Коломыков, понимаешь? Руслан Хасбулатов, как ни называешь имя, это всё-таки, понимаешь ты, это такие тяжеловесы, это такие умные, продвинутые, грамотные люди. Я до сих пор восхищаюсь их талантом политиков, их талантом, способностей и так далее. Это были очень величайшие времена. Действительно, мне повезло в моей жизни находиться среди них, рядом с ними, встречаться, видеться. И я тогда ведь был на хозяйственной работе. Это было Министерство промышленности и строительных материалов. И я благодарен, конечно, Ким Фёдоровичу Зиновьеву. Он был сначала моим руководителем главка Югстройматериалы, потом уже, будучи помощником министра союзного значения, он и всегда меня поддерживал и в качестве эксперта Совет министров Российской Федерации, заместитель министра Совмина Лобову Олегу Ивановичу, который при Ельцине был секретарем Совета Безопасности. И вот здесь я, когда, ведь я не специально, так, к слову, ты задаешь вопросы, у меня Муха это, Ибрахим, связь? Лобов и Лобов, да, тӀом болийна ма вуй. Погонимся, да? Партийный билет тоса гега хилла цо. Лобов, хӀунда аьлла, Хасбулатов, да, век, да, Сталин же. И гур бюхум шониш, да, вай первый тӀом бохна, вай чу и тӀом хьаенум шониш. Хуй Лобов аьлча, вообще-то тут Лобов ма ву один из тех, который тӀом чубийна вай. Вообще, бюр мостов ма ву. Куратор хилла кхун Лобов. Шаьш дуьйцуш товш бу. И связь йолу шо ву, да? Бехк ца хилла Ельцин список юкъа яздина гучара. Амнистировать веана. Это секретарь Совета Безопасности, он доттагӀа волуш, а юкъа вазеш болу йо. Ну да. Туркменистане пачхьалкхаш отделиться йина йолчул тӀаьхьа 91 году. Эр цигара вукхаршан оьшуш вацара цӀоган кӀел мийра тоьхна цигара эккхина хир ву. А Лобов турко ма вуй? А? Турко ма вуй ша? Турко вуй? Ву де, деру вай махка, Хьалхан-Юртахь тайпана туркой бу. Дуккха нах бу, хӀара ву цара. Шаьш бу олуш. А, ну ясно. Салам маршалла ду шуьга. Туркменехь хӀоттийнера ша бара цо, эсан. Да, Советский Союз йолуш. Как раз торш цу Азера хьабаьхкина, тӀебаьхкина нах бу бохуш, дуьйцуш ма бу йош. Туркмени, лайр, Узбекистан, Таджикистан, цигара хьавеана, хьабаьхкина бу бах дуьйцуш кхуьнан нах. И бу-кх уьш вай, цунна маситта войс, шаьш буй олуш, Мурад, да? Не, и мичара веанехь и тӀевеанехь и цхьа галдаьлла хӀума дац, ша нохчашна тӀевеа, нохчашна тӀе а эцна, Нохчийчохь ша вина а, хьалакхиъна а, ша нохчалла дезаш валахь, нохчийн къам дезаш валахь, нохчийн хӀума лардан дезаш ву иза. Бен вац и даже цӀена нохчи валахь, тхан шен къомана, шен я гӀерташ йолу маршонна а мостагӀа и валахь, и разница цхьаъ бу уьш. И ду-кх вай бохург, дац, вайна ца боху хӀума. Да, да. Лобов, вай тӀом чубиънарг вац, цунна куратор, Вайна цхьа ширко яцара кхунах лоьху. ХӀара мила ву хаьа. ХӀара-м аккуратно, жим-жим, жим-жим, хьуьлла полезный идиоташ буй, царна иштта брошаш ма ю уьш чукхуьссуш хӀинца. Руслан, ша хьан дийцина-кх, ша дерг бохуш, иштта цхьа повод луш вора царна, дац? ХӀокху чохь вахьа вуьллуш ма вуй, ма вара. ТӀаккха вопрос ду. Вукхеран вопрос ду хӀокхуьнга, хоьттуш бу. Хьо иштта и дуьйцуш ма бу хьоьга, хьох и дуьйцуш ма бу бохуш, кула яьккхина, тӀаккха цхьана хӀуманца кормить ца йича, ца йолу полезный идиоташ. Поэтому аккуратно, не спеша, сброс еш, уьш жим-жим, жим-жим, шен биографи вахьа юьллур юй хуу дела, ша вахьа юьллуш ву, ша дӀадийцина-кх ша мила ву ала. Ша цхьаннах къоьруш вац, ийзалуш вац, дерг-дерг ду-кх со лечкъо. То, что в горах. Аш мац лечкъош вац цхьанна а аьлла. Шен кхалан хьо доьккхуш ву иза. ТӀаккха полезный идиоташ, полезный идиоташ, хьо и къамел дан ваьлча, дӀавала, Руслан, ша дийцина-кх и ма-дарра, короче, хӀун ду цигахь, хилларг дӀаделла-кх аьлла, повод ю и луш, кхетий хьо? Иштта ловза деш, хьадалош ду-кх вай даиман цара. ХӀара кхахьпа ду. ХӀара кхахьпа ду, натуральный кхахьпа ду хӀара. ХӀуъа дуьйцур долуш, хӀуъа лелор долуш. Территории проживания аварцев Азербайджана. Керла чубаьхкинчаьрга маршалла ду шуьга. ХӀинца суна хӀинца муха го иза? Стаго дуьйцуш дерг, лелийнарг ца девзаш дац вай, шадерг гина вайна. Цо хӀинца тахана а бах, и бу бохуш болу китиш, бу бохуш болу нахана юккъехьа лелла а ву ша бах. Цара шена дуккха хӀума гайта а гайтина, царах воккха а вина бах. Вайна ша хьавеана валахь, тахана ша нохчи ву бах цо. Иза а мегаш ду. Вайна хаьа, и Сибрера цӀа даьхкичхьана СССР йолуш хенахь, цхьа бохкабелла нехий бай, я тахана а дац иштта. Церий бай тӀаьхье я дац, цхьана а меттехь я доьшуш бацара, я тоьлла балхахь бацара. Иштта обычный хӀума ду и хьадеана. Ну, хӀинца суна муха го иза, дац, хьажахь, делахь и нах бовзуш хилла хӀокхунна, хӀара нах бовзуш хилла хӀокхунна. Иза эццехула лелла, вукхуьнхьа лелла кху. ТӀаккха и первый тӀом ша участвовать дина бохур ду цо, тӀом, шолгӀа тӀом эр ду цо. Ну, цул тӀаьхьа 30 шо хан яьлла, хӀокхуьнан дуккха связаш ю. А тӀаккха хӀинца данный момент эс 30 шарахь шен къоман хӀун дина эс стаго? Европин хьалха хӀун дина цо, я Западин хьалха хӀун дина цо? Собар де, собар де, вахархо. ХӀун дина и дитахь? Ельцинс первый тӀом дӀабаьлча, Ельцин список составить йина, Масхадовиг хьаяийтина. Йош амнистировать хӀунда де йош? И цига дуьйна дӀадоладеш, хӀун деш ле, что нужно было его амнистировать. Ельцин список ма ю, Масхадовс язйина список яц. Масхадовиг хьаелла список яра, я жол тӀера наха амнистировать бе, тӀаккха бе ахча доуьйтур дац шуна аьлла. Договор подписывать деш. Кхетий? Яра цуьнан список юкъе хӀунда кхаьчнера? ХӀун деш хилла яра, что нужно было его амнистировать? Вай пачхьалкхо амнистировать и ещё должность ему дать должны были в министерстве. Я должность ло кхунна, тӀаккха бе ахча лур дац шаьш аьлла. И муха кхаьчна цу меттиг список юкъе дуй, вопрос ду яра. ХӀун дина-м хууш ма дуй, хӀо яра, что нужно, получается, его нужно было его амнистировать. ХӀун лелийна, гуш ма дуй, хӀо. Иза действительно, Ахьмад дийцара, иштта да а ду и. Вайна хаьа иза, дац, цигахь и факт ю, дукха нах, и ца хууш дукха нах ма бу, тӀаьхьа ца кхуьуш дукха нах ма бу эцу хӀуманна тӀехь, дац. И всё равно и тӀаьхьа ца кхуьуш болу нахана, царна хьалха вайна и преподнести дан, и гайта, и хаийта, и хӀун дина и стаго вообще, дац, и ша ичкериец ву ала, хӀун дина и стаго, ша хӀара ду ала, я Рамзанан дуьхьал ваьлла, я вукхан Путинан дуьхьал, хӀун дина и стаго дуьхьал ваьлла, я и вай преступникаш хьалоьцуш чубохкийтина цо, хӀун дина цо, вай дикка связь йолуш стаг ма вай. ХӀун, и вайн тӀехь издеваться дина болу нахана тӀехь, короче, болх бина цо. ХӀун цхьа дина хила везаш вац и вай нохчийн къомах дог лозуш хилча, и политически нах бойуш хилча, хӀуццу развитый хилча. Цо хӀун боху хаьий хьуна, вахархо, сийсара? ИбрахӀима кхин схьа а яийтина, гӀазкхаша абсолютно бехк бац боху, вай чохь тӀом байта ахча делларг гӀазкхаша, тӀом байтинарг американцаш бу боху цо. Вообще гӀазкхий бехк бац боху. И боху цо. ХӀун деш ду шу? Со тӀехь ТӀаккха ССМ, цо деш долу къамел, цуьнан коллега волу Мусас деш долу къамел, хьастагӀа дина долу къамел цхьаьна тера догӀуш хетий хьуна? ХӀорш цхьа, ас серьёзно боху, хӀорш цхьа коллегаш боху, хӀинца а шайн болх беш ма бу уьш. Муьлш бу уьш, Мурад? Ма хаш вала, и видео, и ватти хьан хал дала, аьтту бала. Я это, ну, ХӀинца Майна. Хила хӀу дог датӀина. ГӀазкхаш тӀе бехк дӀабоккхуш бу полностью, дуй? Ну, и му эр ду, Кхин и удавайтина ву аьлла хета хьуна, СМ. Россия хиъна Ӏаш хилча, явно белло вуй, массо а кхетар ма буй. А кхузахь хаза бусулба дин дуьйцуш, шариат дуьйцуш, петушкиш бохуш, даккхий къамелаш деш, полезный идиоташ ловза а беш, иштта дӀа юкъе кхиссичи, тӀаккха вообще цуьнга шайна оьшуш йолчу агӀор направить ма бало кхузахь. Цундела ма ву и шайн болх беш. ХӀинца потихоньку оьгӀаз бовлуш бу-кх ца дона. Очередной раз амнистировать ве аьлла дац, хьавай дац. Те Лобов вац, куратор волуш хила ма ву яра, секретарь Совета Безопасности. Лобов, да, Лобов. Юй, тӀом болийнарг, первый тӀом болийнарг, настаивать динарг. И тӀом байт бохуш хилларг ма ву иза, бра, развязать динарг. Один из них. Мила ву и, Лёха, мила ву и? Хьуна вуйза вац, чохь ваьлла, ну, иза. Лобов. Жуьгташ вайтана ву иза. Хьуна вуйзар вац. Чохь ваьлла, чу ваьллан таг тӀом боло байташ, тӀом боло бу. Бо, бо, Лобов ву хьуна цу юкъа. Хьуна вуйзар вац, Лобов бохуш, вуйза хьуна набост. Юварон Ельцине тӀом боло бе бохуш. Ца вовза тӀаккха. ХӀун дийцар дара, бовза еза, хьажа еза, еша еза. Маршалла ду массаьрга, Дидик Даев. Ӏийса, ва а догӀуш, Ӏехо. Маршалла. Даев, маршалла хир. ХӀинца набар ваьлла цара, асал юкъе кхана тӀехь ца хуьйш ву. Солнце ду, юх-юх цаьрга ца дийцит, хӀинца тӀаьхьакхуьй гохь жима Ӏечу. ХӀун ду те аьлла тӀеххилар тара? Неди тӀа ладугӀур ду, хӀун дийр ду? Аш боху дийр ду. Сой СМВ, ваххабиство аьлла, накъост ма байтинера с утра. Ваххабиство аьлли? Да, да. Хьажал, шерг хьаюьйцуш со. Мила вара и веанарг ву? Вот цхьа точка хӀоттина, СМ вахар ду хуьйса. Лёха СМ ваххабист аьлла яздина. Точка а билли, бомбо ош доккхун ду-кх цхьа кхин хӀума ца яздеш. Точка билли, уже цхьаъ дахьаш венел ха ду-кх. Вай, нохчаш егги цӀераш техкам бевлла, мел йолу еза цӀераш йолуш ву. Кхин хӀун тилареш? Ойлеш, муьлш ойлеш. Цхьа чӀогӀанаг даг ца йолуш ца ву. Маршалла ду массаьрга, баьхкинчаьрга. Маршалла. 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 Шаьрга Сайфуллай, Асадуллай, Хайруллай, Джундуллай, уже и Абу, Ибни, Ӏийса цайсин, с точкой и запятой дах. Лоьху, СМ ваххабист вуй хууш долу дукха ма яра хӀинца шуьш цец денвелла, я не пойму. Хьо цец хӀунда ваьлла, цец лерто. Берсин. Да, да. Берсин, дика элира, Берсин, дика элира хьуна. Да, цу массарна хууш ма дарий, хӀара ваххабист вуй, да, керла хӀума ма дац и цигахь. Ну, хьо вара хьуна цигахь хьахина, оказывается, хьан цӀе яккхийта ца лера суна, бехк ма билла. ДӀаваьлчий, схьаваьлчий, ваххабисташ, маршалла ду шуна массаьрга. Ваххабист ву. Леррина маршалла. Берсер, ахь заслать ца бинера? Со оццул подставить вийр ву моьттуш вацара со, Берсер, хӀинца. Вайна гергарло галдели хьо. Со шу барта вступить гӀерташ ма вара эццара сразу же, СМ. Масех галвели хьо. Ас хьо мубахьиле кхойкху хьуна хӀинца. Сон тоже ваххабист хила дӀадерзо гӀерташ вара, со юкъа валле, галдеккха. Ас хьо мубахьиле кхайкхи. И Мубарак, и хӀун ду и? Цхьа чӀогӀа дош хир ду иза. Готтур чӀогӀачунах муба дӀавала. ТӀаьхьа чорах со вахархо. Дийцайша, хӀун ду, дукки, суна вахархо. И даха сийцалур бац цхьацца берш. Сийцалур бац. Вахархо, всё нормально. Название яккха цхьа ши дийр ма деза, аса юха ала а лаг дац. ЦӀе яц цуьнан, адамех тера ма. Муха ду, адамех ши. Дуьйцуш, вара тӀе. Ахана даг сецка йолуш ба? Да. Да, я ца хилча, хила йиш яц и санна бац. И гу чӀогӀа, и кхойкхуш гу, и ала ца луш ву ала со. Дела, вахархо, вайшиъ мичахь хилла техьа, Ӏалайла дӀахеттанг мел дерг хаькхана. Вайшиъ мичахь елла техьа? Вайшиъ цхьа, короче, да, оьшуш ду, хӀокхаьрга а хеташ, вукхаьрга а хеташ, цхьа оьшуш доцуш ду, вроде уггар воккха ву акхарел ду, хаза дезаш дара вайшна первую очередь, кхара дуьйцуш долу дешнаш. Уьш Ӏамо гӀерташ валлалц ву-кх со хӀинца первый классе санна. Оха тхайн хен деш. Дуки, хьажа, Дуки, и всё равно иштта хьаьнца догӀуш ду, и дош дац, и действительно дац, и, может, Асали. Ала, Бурак, ала. Ши таг вовше дойла хӀутти, вовше неӀалт кхайкхадо-кх, вайшимма реза воцуш, вай нийса воцуш, ала неӀалт хир бохуш, вовше неӀалт хир бохуш. Словесная дуэль йо-кх, дин къуьйсуш. Видео чат чу хевшина, вовши Адам дика хӀума ду, лата а ца веш, вовшах неӀалт кхайкхина, дӀасаваьллачарна дӀадоьрзуш дуй? Цхьа къовсам баьлла, цхьа свидетель воцуш. Вовши неӀалт кхайкхина. Къуръан чуьра аят ду, сура 3, аят 61. Кто станет спорить с тобой об этом после того, что ты получил знание, скажи: придите, позовём наших сыновей и ваших сыновей, наших женщин и ваших женщин, нас самих и вас самих, и станем молить Аллаха, чтобы проклятие Аллаха было на лжецах, чумха мубахлеш. Рак, а хӀунца иштта цхьа нахана дац, иштта цхьа со санна, вахархо санна, кхетачунна иштта объяснить дагдарий аша, хӀун бохург ду, раскрыть дагдарий аша? Хьажа, дика ладогӀала, дика хезаш вуй со? Дукий, во. Хезаш ву. ХӀинца шина саге, бусулба шина саге, цхьа дов хилла, я къовсам хилла, ну, без свидетелей, цхьа теш саг вац хӀинца юха, цхьа къовсам, хӀинца латоьшуш вац уьш, но хӀара хиллий, ца хиллий, окхо хилла бу, цхьаммо хӀара иштта хилла бу, окхо бакъ дац бохуш, отрицать до, ну, может, хилла хила мега, ца хилла хила мега, может, и бакъ луьйш, может, ший хас луьйш хила мега, не суть, суть не в этом. Ну, спор, результат, кхин доказательство яц, факт яц, ну, в любом случае, цхьа бакъ ма вуй цу шиннех, мила вела. ТӀаккха оцо, вот ша уверенно волчо, мубахала олу цунах, на проклятие давай иштта делахь, хӀинца хьайн доьзал, мубахара, короче, бара, мубахара, мубахала, мубахала, мубахала. Запомнить дан гӀерташ хета. Лично ши персона, вовшах хила а ца Ӏаш, кхин хьайн доьзал, хьайн зуда, хьайн кӀант, короче, хьайн вари да тӀехь чу а лоцуша, Аллахьера неӀалт хуьлийла, если иштта дац, а харц дуьстичунна, вай шинна аьшпаш буьйцуш валахь, и бакъдерг дуьйцуш валахь. Кто из нас не прав, типа, пусть проклятие Аллаха возьмёт его. Иштта олу цара, ну, хӀунда кхетта неӀалт кхайкхор ду-кх и волуш, Делера, Аллахьера неӀалт кхайкхор ду-кх и. Не, иштта моменташ хила ма хиллий жизни. Хаьрцалахь, Делан неӀалт хийла. Аба, иза хьуна хаьа, иза суна хаьа, иза примерно хьуний, суний гина долу картина дуй, иштта дуй те и аьлла дац, юха хоттур дара вайшимма, дац. И хьуна а гина, и суна а гина иза. Дац, со Франци дӀаваханчу хенахь суна муха гина, ладогӀалахь, Дуки. Суна муха гина и хӀума дац, иштта суна санна гина хир ду, ладугӀуш ву. Гечдийла, иштта дац, и муха ду хаьа, хӀораммо ша-шена кхайкхош ду и. Кхетий, хӀинца и къовсавелла волу ши саг вац, хӀинца ас ша харц дуьйцуш валахь, шена а, шен доьзална а, короче, шен варида, ну, варида вац цигахь, ну, шен семья там, ближайший шен доьзал. Цо вукхо ша-шена кхайкхош ду и. То есть, ахь цунна кхайкхоший, цо хьуна кхайкхоший, дац и неӀалт. Каждый сам на себя вызывает проклятие Аллаха. Если ша харц валахь, типа, олий, реза вуй хьо, олий, мубахале вогӀий хьо, олий, типа, на дуэль вызывать веш санна, иштта неӀалт Мубахале, дуэль ю-кх и, одним словом. Словесная дуэль, ну. ТӀаккха иза, ма хетара, дуьйцур дара ас, хьажалахь, ас юха повторяться до хӀинца, Абака, Сардмаш кхайкхар ду-кх, цхьа хӀума дац шун цигахь. Хьалхий суна муха гина, и сайна ма гина агӀо дуьйцу ас, да? Сардмаш, цо дуьйцу, вон ахь цунна сардмаш кхуьйсу, и шу кхин хӀума дац. Шуна юкъе хьалхе велла, цхьаъ велла дӀавала баьхкинарш бац, хьоьца баьхкина болу. Значит, ты проигравший считаться деш волуш санна. Ты был неправ. Со иштта, суна иштта гина, и хӀума дац, дуьйцу долу хӀума, сайн гича кепара дуьйцур дара ас иза. Дац, Абакин гира хир ду иза, дац, и хӀума дуй иза. ХӀинца со Франци кхочу. Франци кхаьччи цигахьа шортта Ӏарбой бу, шайн кафеш йолуш бу и нах, дац. Цигахь муха нисло? Со цецвалар, иштта начале цецвалар со. До цхьа стройкехь далахь, я цхьанхьа, короче, цхьа гӀуллакх деш далахь, я кафе хьалха далахь, и Ӏарбой я вовшийн юккъехьа цхьа дов даьлча дац, нехан нах хьан тӀе а гулбеш дац, ай, мохь хьийкхира цара дац, цхьа мохь хьоькхуш нах гулбора цара цига, ну, тоха ца тохара цара. ТӀаккха сан дог этӀар дац, хьан яхьа хӀокхаьрга сволочи, вовшийн мохь бетта кхара, а тоха а ца тоха кхара олий дац. Абакин иштта гина хир ду иза, дац, цхьа вовшийн мохь хьоькху цара, дац, цхьа латар дац церан, цхьа тохар дац церан, цхьа и хир ду-кх и мубахар бохуш дерг, вовшийн мохь хьоькхуш, тахана со иштта ду, иштта. Вахархо, в первую очередь, хьайна болуш ма бу сардам, азам, иштта хетта, просто дош дуй обозначать, хӀун дара ца хаьа суна, хӀун дара. Хьалха вай, кегий болуш алара, Делан неӀалт хийла суна, со хаьршалла йиш велахь, суна, сан дена аьлла дуй, массо а хӀума аьлла, иштта моменташ, вот, оцунна обозначение мубахар ю-кх и. Да, да, ю. Шен кхайкхош дац, и харц вуьйш мила валахь, я хьо, я со харц вуьйш мила валахь, неӀалт кхайкхош ду цигахь. Короче, одним словом, ван, цуьнан кетӀа а хӀоьттина, да, цуьнан царна йист йоккхуш вац, и нахала даьккхина, чам боццуш даьккхина, борш дош доккхуш ву-кх и. Короче, и ду-кх и. Муха хета хаьа суна, хьажа, Бурак, Я подготовил изначально другой вопрос, но, услышав кое-что удивительное для себя от вас, я пока его временно отложу и спрошу вас вот о чем. Вы сказали, что Соединенные Штаты финансировали Первую и Вторую Чеченскую войну. Скажите, пожалуйста, что вас привело именно к таким выводам? Какие аргументы, какая информация, какие убеждения? А здесь и нет секретов. 6 миллиардов долларов на войну, во вторую войну выделили Соединенные Штаты Америки, и об этом много разных свидетельств. Есть свидетельства, когда один из сопровождавших Путина, будучи еще премьер-министром, еще голосование не прошло, он когда откровенно говорит: «Мы получили согласие на ведение войны от Америки». Это документально присутствующие на этой встрече, а деньги действительно выделялись. В первую войну у России не было ножки Буша и так далее. То есть деньги на ведение войны оба раз предоставлялись Соединенными Штатами Америки. И, к слову сказать, ну, я не говорю, что по бюджету США они прошли. Я даже не знаю, по какому, скажем, по какой финансовой линии или какая-то корпорация, или Соединенные Штаты Америки в качестве поддержки, или же как благотворительность, или гранты, как они выделены. Это же не секрет, ты можешь в любое время загуглить и задать вопрос, и ты даже получишь сразу цифру в первую, какие средства от Америки они получили, и во вторую войну. Поэтому здесь я не думаю, что это большой секрет, и, собственно говоря, этого никто и не стесняется. И вот здесь, вот, скажем, той же первой войны, когда от нефтегазовых отраслей приватизации активов получили большое количество, в процентном отношении, я считал, только официально 33-37% активов получили граждане нероссийского происхождения. То есть это люди, которые вообще не имели отношения к гражданству российскому. Они получили активы и золотодобывающие, обрабатывающие, скажем, алмазные. У меня есть статья, где я сейчас по памяти не помню, но я точно помню, это третья часть принадлежит именно британо-израильо-американским бизнесменам, миллиардерам, они, точнее, получили активы от этого. Вторая, скажем, другая, третья часть, как мы знаем, всего лишь три части от большого целого. Так вот, олигархи получили. И вот всего лишь это потом, когда силовая структура, ФСБ, КГБ были привлечены, Путин начал потихоньку с Патрушевым и с Ивановым отжимать у олигархов-либералов, это потом они так разделили. Поэтому здесь достойно получать информацию. В современном мире достаточно успешно можно варьировать цифрами достоверными, потому что это все есть в информационном обеспечении, и эти цифры скрыть невозможно. Вот о чем идет разговор, когда я говорю за финансированные войны. Да, финансировали. Почему? Потому что там были заинтересованы. Это они создали такую власть в России. А для того, чтобы приватизировать вот такие отрасли, нужно было отвлечь внимание от тех же русских. И русские, когда в 96-м году после заключения Хасавюртовских соглашений, они вдруг переполошились, они вообще не поняли. Война начиналась, эти отрасли были государственные, война закончилась, нефтегазовая отрасль уже была в собственности людей, и многие из которых совершенно непонятные игроки. Активы принадлежат им. Вот и есть фокус. Вот он, факт войны: одних убивают. Ну, давай, понятно уже. Дийцийта, дийцийта, ша шех лаьцна дуьйцуш ма дуй цо. Лобов шен куратор вара боху цо. Абсолютно, гӀазкхий бехк болуш хӀума дац. Дац, Лобов куратор волуш ву яра. Лёва, он вевзаш ву и намус, ву милуйти. Собар де, бакълуьйш ву аьлла гойтуш ву ахь или харцлуьйш ву аьлла гойтуш ву ахь, с какой позиции ты его показываешь? Мы показываем, что дуьйцург дац, мы уже показали, что, но в списках он был у Ельцина, когда закончилась Первая война, кого нужно было от России, там Масхадов должен был амнистировать. В этих списках он был, за него заговорили здесь. Цундела заполошились они там, сполошиться дина. Так, Бехтар, хьуна хӀун аьлла хета тӀаккха, хьан дийца хьан мнение, ала? Делла, и тӀаьхьара хан кхаччалц я его знать не знал. И мила ву ца хаьара суна. Улица там подсунули. Хьуна цхьа гучуйолуш йолу видеош, цо дуьйцуш дерг, мел дерг а цунах хӀунца хан ма юй хьан, цхьа округлить дан, мел. Выводе, выводе, ала. Выводе, хӀаъ. ХӀун аьлла хета хьуна, дийца? Постольку, Айса, кху чохь вуй? Он много. ХӀун де? Шуьниг варо. Доверие не вызывает он. Ну как, человек рассказывает, да, он, хуй, котамаш барица, петухеш, хьан тӀе кхайкха оьшуш яц, къонахий Ӏагуллур бу бохуш. Ша ма ву амнистировать, нуьцкъала амнистировать вайтан. Список юкъе яздина, хьаваийтина, ахча доуьйтур дац, яра амнистировать ван веза, яра кхин а цхьацца беш бу цуьнца. Цу юкъахь, список юкъахь. Правительство юкъа бахийта беза аьлла. Яра вице-премьер хир ма ву яра там. Правительстве. Вай первый там дӀабаьлча, Масхадове правительстве юкъахь. Кто он был, это не столь важно. Надо. Ну, как не важно? Как не важно? Масхадову говорят, вот этого человека амнистируй. Так, а что это, да он? Ца вой, бой тогда цам бохуш. Договор подписать. Приложение к договору юкъазе. Леху, да, я скажу. За что его Ельцин настаивал, ца дин хила ма деза, что его нужно было амнистировать. И цхьаъ ма вац иза список юкъахь. Да, ма дукха разговор, это как его, Коржаков всё это записывал, и вай нохчий. Цунна цкъа муьлш бу ца, нах бу цигахь, именами. Березовский там рекомендует дочери Ельцина, цаьрга йистхила уьш, вайнаш бохург бу. Дукха нах бу цигахь, я их даже знать не знаю. Есть запись. Ну что, хаа безар бу уьш, диктуешь. Надо изучать. Но яра хьа веана кхузахь, вайн хи шар хӀотто ваьш волу саг вац, шариат хӀотто ваьш волу саг вуй. Яра ма ву пассажир, ма ву. Яра котамаш кхуза юкъе метте, яра нах йоцу хӀумаш кхуза юкъе хьакхайкха оьшуш, яра къонахий шаьш хьагулур бу, вай шар хӀоттий ду бохуш ма ву. Лехуг, вай соьгара. Мо бац яра. Маршалла дӀаала вай, Ӏад тӀе яла цуьнга. Ну, и Ӏай дӀадаийта, иза хьайн маршалла дӀадаийта, вспомни о былом, али дац, давай там, что там, метте потянуть виали. Я его не знаю. Да, ладно, Ӏад тӀе гӀолин дара цунна. Мы шариат прошли. Интересно, да, куду хан берсар. Тахана хьал кисан ана ша къуьссин чуьйлин сурт хӀоттин. ХӀунца арахь ма вуй, цигара ара а ваьлла. Массо а иштта миска саган, законна болх бан безаш волу саг ву аса, так не пройдёт. Эцунна рисовка а йина, хӀунца хьа а вена, дуьйцуш, ацу хӀуманна тӀаьхьа ца кхилла. Я не думаю, ты просто ШарӀ дуьйцуш лела шух, дин дуьйцуш лела шух, шарӀ хӀотто гӀерташ вайн тӀе. Второй раз. Люди разные. Просто берсаро а хӀуманаш тергал ца дан. Кхетий? Иштта цхьа дац. Наоборот, муха ца до, до цо тергал, хьан вен как раз вуьйцуш, хьан вен ву иза. ШарӀ хӀотто гӀерташ вац. Он плевать не хотел на этот шарӀ и на этот ислам. Хьо меттехь лелаш болу хӀара бедуинаш буй, хӀорш кхетам чу ца бахкийта гӀерташ лелаш ву. Ну, кхетий, нийса некъа тӀе ца бовла гӀерташ лелаш ву. Да, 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 Нохчийчохь русский мир бен цхьа хӀума и признавать еш вац. Русский мир ю, чистый гӀазкхи хӀума дуй иза бен. А шариат, исламское государство — это всё для этих полезных идиотов. Тахана ахь хӀинца хьо гӀуьйла, кхиниг хуьйла, пайдехь хӀума дуьйцуш волу стаг вуй, оцуьнга ла ца догӀийти, цунна тӀе ца тайти. Уьш локхуш бу вора. Барвал Берсер лично куьг ца таӀош чекхваьлла стаг ву. Ах, кхеттера со, баьрсар, Мурад, хьажа? ХӀунца тахана? Ну, да. Я прошёл это. Цхьа троллить беш санна, хаттарш вовший, хӀунца ца гинери, ер ца гинери. Иштта Масхадов, оцу Масхадов тӀоган тӀе а хӀиттина, юха а хӀиттина. Цу хьовлаги дӀа а уьгу, сабур де, баьрсар. Хьовла Америке, хьовла цхьа чӀогӀа организовать дина, цигахь бухе кечйина, дӀавахийтича, ничего от вас не надо, мы сами там туда-сюда, Россия, разберёмся, аьлла, обидел, второй тӀом вайн муха хилла ховш ма ду, цхьа а журналист вообще аьттехьа ца вайтина. Всё там заблокировано было, хьалха санна, контактный боиш ца хилла, редкие. Иштта сравнять деш, хьан чу а баьхкина, мел йолу истори вайна тахана дагайогӀуш ма ю, почему? Хьовха цхьа чӀогӀа настырный дуй. Это вторая война началась. Балуш. Цхьа никто эти, вторую войну никто не поддерживал, в отличие от первой. Хотя бы, скажем, различие есть. Первая была первая, цхьа халкъа, махка дуьхьа бохуш, цхьа хӀумаш лелийна цигахь. Ша до процентов 90 людей это поддерживали. Второй тӀом никто. Берсар, тахана а оценкаш луш, юха а ца хилийта гӀерташ, цхьа дан гӀерташ дашкаш дац вай? Амма ду а лело, а хьо юккъе раз, раз али, яра Ӏийса, цхьа кхиберш Ӏийса ца меа, не хочу тебя сравнивать. Цхьа вайн гуш ма ду уже пройденная история, хилла хӀуманаш ду, хӀунда чу дахьаш дерг, хӀу чу даха гӀерташ гуш ду. Ца хилийта гӀерта, массо а ма вай критиковать деш. Вай критиковать деш, любой Масхадов верг, Басаев верг вай, нийса доцуш дерг нийса дац бохуш, хьадогӀуш хӀума ма ду иза. Тахана суна-м ца го кху чохь цхьа а разногласие. Бас. Да, я не знаю, Масхадов, там, дело не в них, дело в нас, вай дин ду, мы ещё можем что-то сказать. Вайх версин ду, Россия оправдать еш волу таг вуй, Америка, Запад, Европа агӀор просто негативный агӀор садоьӀуш и валахь тоьуш ву шуна и, хӀокху некъан и таг тешаме ца хилар. И гӀазкхашна тӀе болх беш хилар, и болх беш вацахь, и гӀазкхашца дог-ойла йолуш хилар. 100% доказательство ду шуна. Если данный момент любой таг на сторону Запада и Европы негативный агӀор даже садоьӀуш и валахь, и стопроцентно в сторону России дог-ойла йолуш ву шуна и таг. Мурад, и мила валахь бохуш. Ламаз деш валахь бара, Мурад, мел чӀогӀа ламаз деш валахь бара. Ламаз уьш ца хаьа суна, но факт, что и хӀумаш дуй, со хӀу аьлла гӀертий, хӀара цӀога дайарш дуй, хӀорш совцо деза. Ша серьёзно волу таг вуй, цо цӀога дайарш совцо деза. И сердобольнаш, нохчий, вай цхьа нохчий дуй, и давкаш еш йолу, шайн цӀогун кӀел хи ма кхечча долош долу къамелаш, вай цхьаъ ма дуй, вай цхьа нохчий ма дуй бохуш йолу къамелаш яйта ца еза. Сторону Запада, Европы къамел деш вуй стаг, оцу стагига цӀога дайийта ца оьшу. Публично вахана къамел деш ву буьйцу ас. Уьш шен ненан хӀораммо хила йиш йолуш ву. Нохчийн къоман цӀарах къамел деш вуй, вахана Америка, вай цара дина дара, Россия бехке яцара бохуш волу стаг вуй, и 100% гӀазкхашна тӀе болх беш ву и таг. Цундела Мурад, да, я и хӀумаш дуй, уьш чекхдийлийтина вай, и хӀумаш чекхдийлийтина. Вай сердобольности, ладугӀа юкъа ца кхийсалуш, цкъа собар де, со ваьлла ма ваьлла вистхула. Вай оконцовке тӀехьа Ӏаьржа байракх тоьхна вахьа хевшина, Израильний, Америкиний, Англиний тӀом кхайкхабира-кх вай. И къамелаш вай допустить дина. Итог и хилира цунах. ХӀинца и арадевлла ду, хӀара загаш дуй, хӀара къахьпа дуй, хӀара Кутаев. ХӀара къахьпа, хӀара юххе далийнарг ду иза долу къахьпа. Кхетий шу, хӀара къахьпал сацо дезаш ду, если вай серьёзно цхьа дог-ойла йолуш, вай лелаш далахь. ХӀара цӀогдайарш совцадайта дезаш ду вай къоман тӀехь. И хила деза, кхин ма хила дезаш дац. ХӀара юххе ялийнарг ю иза ерг. Кхетий хьо, петушкиш бохуш, къамелаш дойтуш Ӏаш йолу. Иза ю, цу чохь Ӏийнарш ю. Цундела бахара, Мурад, цундела бахара ас, дац, и бусулба дин дуьйцуш, и шариӀат дуьйцуш, дац, и шадерг дуьйцуш, ну, Европина а царна дуьхьал бевлла лелаш балахь, мел чӀогӀа ламазаш деш балахь, мел чӀогӀа уьш бусулба балахь, бац уьш бохург дарий ахь, иштта кхийтира со. Забью. И против массо а европейский, Америка массо а дуьхьал долу къамелаш дерг вахана Ӏаш ву и таг дац, кхетий шу? И цӀе цо хӀара муха тиллина, хьовсийша, Алтарханов институт аьлла цӀе тиллина, деш ма ду и къамел, кхетий шу? Аьлча, деш йолу дакъа шу Американ кӀел дан гӀерташ, и шадерг зудал ду шуна, шадерг ГБшный зудал ду шуна. Цхьа а цхьаьна кӀел вахча оправдаться дан оьшуш дац шу. Сан маршонан, сан къоман пайда хьаболуш буй любой чохь, любой пачхьалкхаца, любой къомаца ас хӀун а лелор ду-кх, сан къомана, сан маршонан цунах пайда хир балахь. Всё, и точка хила безаш бу. Кхетий хьо, шу оццул кӀел дан гӀерташ хӀара бохуш долу къамелаш, уьш яйта ца оьшу шуна цхьаьнгге, ГБшный нарративаш ю шуна шаерг. И, Мурад, хьо ваьллий, когда-нибудь ты кончишь? Чё ты долго кончаешь? Просто и таг гича мегаш вац со, цундела цо цхьа жимма эмоцеш хьалаьгӀнера, бехк ма билла, со дӀа чӀогӀа вистхиларна. Просто и хӀума юй, и гича мегаш вац со просто. Цо деш долу къамелаш уже оьхьаза яьлла-кх и уже. И юххе ялийна лелаш ерг юй, и ю, цул а боьха хӀума ю и. Собар долуш, цу ма тӀехь дӀалийла атта дац, ну, тем не менее, кхочур ду вай, Дала мукъ лахь, дац, хала бу и нах, баккъал дийцича дац. И самое главное дерг дац, хӀинца вайна чу а богӀий, бусулба дин дуьйцуш болу нах бац, царна хӀунда ца хаьа, и бусулба дин дуьйцуш а дац, и вай бераш хӀаллакдеш дуй, вай мохк боьхкина буй, вай шадерг доьхкина дуй, и нагахь санна уьш гӀазкхаша тӀехуьттуш балахь, милла валахь бац, дац, милла валахь, разница яц суна, и бусулба валахь, суна и милла валахь дац, суна и разница яц, и дац, и нохчий, ша къемат де 20, шен, и валахь хьаъ цуьнан дац, шен 20 дайш бойш шена бохуш лелаш валахь, и Къуръан дац, и шен мел йолу агӀо довза а девзаш дац, наизусть девзаш, и таг валахь, и ламазан иштта хӀоьттина валахь, ламаз деш валахь, суна и таг вац, суна и цӀеллиг цӀа хир вац, сан къоман тӀе а хӀоьттина, чекхваьлла вацахь. И гӀазкхиш тӀе а хӀоьттина, и милла валахь хир вац суна, никогда в жизни хир вац суна. Я ведь сайн берашка вийца а хир вац суна, берийн берашка а вуьйцур вац ас и, Дала мукъ лахь. Вуьйцур ма вац ас иза. И мел чӀогӀа эвлаяъ валахь, пайхамар валахь, вуьйцур ма вац ас, сан моссашна тӀехӀоьттина волу таг вац иза. Никогда вешар ма вац, Дала мукъ лахь. Иштта хета аьлла хета суна шуна. Делла, вахархо, хьо ваьллий, дай я пару своих ставлю. Хьо ваьлла, вистхилахь, хьо шовза перебить динера, вистхилахь. Хьо при всём за и против, как бы я тебе доверяю, СМу я доверяю, Абаку я доверяю. Это суна соьх хӀунда ца теша хьо боху, тут никто не может претендовать на это. Цхьаболчу наха дуьйцург, я чувствую это искренне и неподдельно. Ну, цхьаболчех со ца теша, могу я не верить? Сер, хьо ца теша хьа, цхьа муха аьлла хьа, цхьа гнилой дуй, цхьа Ӏоттареш санна, цхьа Со стороны чу а веана, цхьа троллить беш санна хилла хьо со стороны. Хьуна иштта, эй, братан, ты меня извини, хьуна иштта го, я так не считаю. Хьуна ца го, хьуна кху чу дуьйцуш дерг а, и кӀорда ца дина шуна цхьа тема йийца аьлла. Тебе хочется всё время что-то новое. Тахана вай дац кхин новое, хӀун ду вай? И ду хьуна, суна кӀорда дина дӀаяьккхина, шуна кӀорда ца дина, а тема яра важа, иштта тхо бу кху чохь. Берсар, ас дийцинарг дац, иштта хьоьх лаьцна дуьйцуш а дацара хьуна, иштта и хӀума ас иштта цӀе а йоккхуш дуьйцур ду хьуна, хьоьх лаьцна дуьйцуш делахьара. Ас общем боху, да, тема дӀайийца, всё, нах ма бийца ду шуна, ма бийца, иштта, важа иштта. Маршо, цхьа жимма перебить де тема, аьтту белахь. Де, со шуьга ладугӀуш ву аш, ой, элира иштта, элира важа иштта ву бохуш, короче, опять вы на людей переходите. Не переходите на людей. От этого не будет пользы для народа. Ну, например, Джеки Чан, чё, крутой актёр, хета царна дагавеана цхьа а вакъийчийча. Маршо, Тесла. Делла да, Тесла, Теслага ладоьгӀна ас, я его тысячу раз слушал. Как бы он тоже доверие создаёт. Ну, когда очень слишком громко люди кричат, я им не верю. ДӀавала. Кайфовать. Персер, хьо кху дуккха а хан ю вай, эвзаш ду, мел ю по голосам эвза. Цхьа юха а, юха а хӀинца вай дуьйцуш дерг, вай дӀахьош болу некъ, иза кӀоргера конкретно ца бевзаш ву хьо, я хӀинца сох теша бах, а Теслах яха. Ткъа хӀинца хьан хӀун сомненеш ю? Хьо а ма ву тхо санна иштта цхьана хенара нах ма бу вай. Ну, многие люди... Хьуна а ма гина уьш, хьуна а ма гина, мел дерг ты застал. Мело, Абак. Дукха болчарна со ахьа ма-аллара ца хета. Я вот там агент какого-то иштта хета. Хотя, ну, кху чу мел верг ву агент хеташ, аса иштта цхьа жимма пробивать деш, кхидерг ду хьо, оцу хӀуманна тӀаьхьакхуьйсуш вецахь, я не знаю. Кхузахь агент верг мила ву, мел дерг ховш ма ду, хьо агент велахь а, хьо опасный агент вац. Кхетий? Со а хила там ма бу агент. Кхетий, хаза къамел а деш. Ну, ахь деш долу вай, дӀахьош йолу тема. Меца, цхьана оборот ахь, цхьа, иштта муха ала, цхьа шина сагана юкъа дов даккха гӀерташ санна, иштта цхьа провокацеш. Никогда в жизни хьоьца дов доккху, я вахархоца, я хьоьца, я СМ-ца, цкъа а дов доккху долу стаг ма вац со. Давайте передадим слово Тесла, вистхилийта вай, пусть он чуть-чуть. Да, дайте мне микрофон. Разгладит ситуацию. Дайте мне микрофон. Шу опять цхьа личность обсуждать. Шу хӀара иштта ву, хӀара иштта ву боху. Когда мы поднимемся на следующий уровень? ХӀун боху, хӀун боху, Кутаевс, хӀун боху? Чем мы недовольны? Ва аьлла Кутаевс. Дийцинаш цхьаммо. Тесла, ас нохчийн мотт буьйцур бу, выразиться. Кутаев. ХӀун бохург ду цо? Дешнера хьо ву хезна, это и Дальний Восток. Кутаев мел Америке бу боху. Тесла, со ма кхетара дийци ас хьуна, цо аьлларг дац иза, со муха кхетара иза стагах, цо дийцинарг, цо аьлларг дац. Давай твой персональный фидбэк кладу. ТӀаккха и иштта, и СССР йолуш хенахь, при Ельцине, цул хьалха, дац, до Туркменехь хилла а ву иза, бу бохуш болу нах политический, там, вайн тӀом чу беанаш, кхи, ну, бу бохуш болу, цо ша боху иза, цхьа тоьлла кӀентий бара шена бовзуш берш, дац, ша воккха вина а ца волу, ша царах пример оьцу, там, Хасбулатов ву цо хьахош, тӀаккха и важа ГӀазкхи ву цо вайн тӀом чу мел лоьхург дагавогӀург хир ву иза. Иза а ву цо хьехош, дац, иштта цхьа. Ша иштта царна юкъахь лелла а ву иштта цхьа, ша воккха а ву, тӀаккха хӀинца, тӀаккха хӀинца и шолгӀа тӀом а иштта американцаша иштта цхьа ахча а делла, иштта поддержка йина ма бахара аьлча, дац, ахьа аьлла бахара, боху журналисто. ХӀаъ, боху, цара иштта 8 миллиардов ду цо, ахча ду цо, дала а делла, тӀаккха иштта чу беана бара шолгӀа тӀом а, цара поддержка йинера, аьлла, царна хӀума дуьйцуш ву иза, цу Европе агӀо, царна хӀума дуьйцуш ву, царна ала кхин. Кхин со вахархо. То есть он говорит, типа, американцы дали Ельцину и его этой кремлевской банде: вот тебе 8 миллиардов, побомби чеченцев, то есть уничтожь чеченцев. Да, первую войну, Тесла, маршвола, первую войну делла боху, вторую войну Путин перед войной Америке ван согласовать дина, царна оплатить дина, там иштта, короче, Путина иштта. Цуьнан Путин согласовать дина Америке. Я могу, во вторую войну Путин известил США, что он собирается, короче, контртеррористическую операцию провести. Это я могу поверить. Известил, то есть он и пал, разрешение хаьттина, я ахча дехна, цхьанна микрофон юхшан. Я ахча дехна, я не поверю. Это, скорее всего, неправда. И первый тӀом беш, вай массарна гуш ма яра, и, не знаю, цхьа юрт хьакхуьйсуш йолу цара, и снаряд сейчас даташ хьаьжча, 1952 и, я не знаю, тӀехь уже где-то 76-й, и, то есть всё это железо у Советского Союза было. То есть что им там покупать надо было? Армия срочная, бесплатная. Раз, нахара некъа ахчанаш дохуш, на сигареты дора цара, бежанаш дора цара, дойа, дойа, тӀе йиъ бежан йиъна цара. Да, и Европера арабаьккхина войскаш дара уьш, основной, Тесла, и Польша Ӏаш бара уьш, и всё равно так и так. Я говорю, что на подножном корму они были, то есть ракеташ, бомб Советского Союза для Третьей мировой войны. Не знаю, на 10 лет этой войны без прерывания. То есть хӀу средства, хӀу миллиард уьш дара царна, войны меллера церан завести, 44 тысячи бара уьш, потом 80 тысяч хилар царах, потом ещё что-то там, сводные отряды, ОМОН бохуш, не знаю, 200-300 тысяч прогнать йира цара через всё это. То есть хӀу средства уьш хилла царна, и тӀом более, ну, 6 миллион доллар доьхуш, калибраш ян езар церан, я Искандераш ян езар церан вайна доха, короче. Цхьа расходаш, там минимальные расходы. Просто-таки минимальные расходы эта война для России стоила, и никаких миллиардах они от Америки не нуждались. Другое дело, что шайн цхьа престижан международный шайн яц. Они как бы перед людьми оправдывались, перед западными правительствами, цхьа иштта ставили их там в известность о своих этих намерениях. О том, это другое дело. Если Кутаев говорит, что Западу, что он бьет сердце, что да, вообще, цхьа хӀума ду шуна, и Кутаев, и вообще, скажем так, нехорошие люди могут говорить правду. То есть, если цхьа буьйхам ю хьохий, то къамел деш хилча, вай сказки чохь ма дац, где, и микрофон латинаг, ну, вот я юха. Сказки чохь ма дац, где всё чёрное и белое, если там злой персонаж, он всё время врёт и злые дела делает. Он может детям конфетки дать, может рассказать правду про Америку, а может ещё что-то. То есть цхьа цигахь, вполне возможно, Кутаев много раз говорил правду. Об исламе цхьа ца аьлла цо и правда, короче, и олур дац, видимо. А так он может и правду говорить. Но в данном случае цхьа Америкас тӀом боле аьлла ахча делла дац, раз уж вай тӀоман ахча дайна дац. Во вторую войну барцец контрактникаш, то есть им что-то надо было платить. Железо было опять-таки советское, бесплатное, от Советского Союза оставшееся, а контрактникам надо было платить. Цигахь дайна хир ду цара. А первую войну, считай, что они бесплатно воевали. Для своего этого бюджета. Ма боху, пацан дагугӀа он. Голландец он был. Какой пацан? Юкъера велара, обычно ца хилла. Тим Гульдеман. Води, води. Тим Гульдеман. Элван, да, он из уважения к нему. И цхьа таг бархциг веддел шо. Никакая, никто не бегал. Абсолютно согласен. ЧӀогӀа вайн гӀуллакх дина хьаьжна таг ву. Къамел дац. Я б сам пожал бы ему руку и поклонился бы в пояс раз от всего чеченского народа. Ты от Европы, там, от Востока, с Востока, берш дӀадоьлху, там бабки соберутся, я не знаю, как они их пилили. Ну вот от Европы Тим Гульдеман, вот единственный, из вай Нохчийчоьца. Как-то шеца балла кхаьчча, хала дилш, и цхьа таг вара вайн балла кхаьчча. Голландцаш вообще цу хӀуманна чӀогӀа честный нах бу. ГӀуллакхана хьовсуш, гӀуллакх до цара, работящие бу уьш, хьекъал долуш бу уьш. Вообще люди, которые цу хӀуманна действительно искренне тешна, вайна гӀо дан гӀерташ, вайна цхьа средства шу бу теш, вайна цхьа гуманитарный помощь завозить деш, Москваца, короче, къамелаш деш, дика чӀогӀа хьаддерлийш вара, вай оценить ца вира, кефир ву аьлла, лоха вара. Делан мостагӀа ву, хӀара вайна всё равно цхьа новкъарло еш ву, вай кхуза мусульманаш ду. Бохуш, короче. Яндарбиевс къах кино бара, иза цу Нохчийчуьра. Хир ву, хир ву. ХӀунда аьлча у нас работало это, братья-мусульмане бохуш, церан агенташ бац, уьш хилла вайна, пал йолуш. Через них всё это происходило. И деньги Яндарбиеву они дали, скорее всего. Вообще, Оху чохь болчеран дукха вопрос возникает, до, иштта, примерно, да, сайх кхолладала долу вопрос, да, иштта, церан иштта шайн агӀо, да, шаьш хаийта оху чохь болчеран, да. И возникает вопрос, да, тхуна, муха эр ду иза, вот и гӀазкхи ву тхо мостагӀа, да, тхуна хаьа иза, да. Тхуна и цхьа муха эр ду хьуна, и гӀазкхи футбольный команда делахь а, и хоккей ловш уьш балахь а, хоккейный команда елахь, гӀазкхи елахь, и тхуна ца лаьа и выиграть дан. ТӀаккха цул тӀаьхьа и суна ца лаьа, и сайгара эр ду ас иза, да, сан кху чохь болчаьргара ца лууш, сайгара эр ду. Суна ца лаьа, суна ца лаьа, и мел чӀогӀа политик валахь, мел чӀогӀа деятель валахь, иза гӀазкхишна тӀе а хӀоьттина, цо цхьа хӀума дийца а тахана, суна а ца лаьа, ткъа дуккха нах бу еха а суна, ца лууш дац. ТӀаккха и нагахь санна и царна тӀе хӀуттуш валахь, и молла валахь, и ма валахь, мел чӀогӀа политик валахь, царна тӀе хӀуттуш валахь, царна оьшуш долу хӀума и дуьйцуш валахь, да, суна цхьа а вац, никто ву иза. Со санна болу нахана никто ву, и таг вац иза. И хӀинццалц а тӀаккха возникает юха вопрос, дац, и цхьа ма аллара, дац, и Дела хӀара таг дац, иштта цхьа, цуьнан личность тӀе а ца кхийдаш, дац, цуьнан личность тӀе а ца кхийда, ну, всё равно вийца везаш таг ву, цуьнан система йийца езаш. Мел верг шена вовзуш вара бах, Хасбулатов вовзуш вара бах, массеран уьш китиш бара бах, уьш чӀогӀа кӀентий бара бах, и ша беш а дац, царна юкъахь ша лелла а ву бах, шена гина а ду бах, хӀа, ладно, хорошо. ТӀаккха хӀинца тахана, селхана ламаз хӀун ду а ца хууш стаг вара иза, цкъа а дина а хир дац цо ламаз, я тахана а дина хир дац цо, тахана эца хӀуманна тӀе а хӀоьттина, цхьа хир ду цуьнан иза, не знаю я, дац. Ну, факт, сан нохчийн хӀуманна тӀехӀоьттина, вац государство тӀехӀоьттина. Цу гайтина хӀума дац. Минутан собар дила, Ваха. Цхьа интересный хӀума ду, если проанализировать вот это поведение этого Кутаева, цо и хӀума дуьйцуш, например, Запад бехке бах, цо приватизация я гӀерташ, ну, обычно дуьйцург ду, приватизация я гӀерташ, присвоить дан гӀерташ все эти после Советского Союза вуьйш богатство там, хӀумаш цара дина дара бохуш. На самом-то деле хьакхара дина ма дуй, то есть гӀазкхий у власти беш бац. Все эти Чубайсы, Ходорковские, Абрамовичи, так и ГБшная клика Путина, которая потом подключилась. В общем, иштта. И вся вот эта олигархическая, бандитская шобла, она же российская. То есть, да, действительно, если цо хьадуьйцург, как бы, ну, процентов на 80, ну, 90, то, что они начали эту войну, чтобы отвлечь от этой прихватки. Мы все это знаем. Очень разумный человек просто это, не знаю, отрицать это не будет сейчас. Лицемерие, он не будет отрицать, что российская вот эта власть олигархическая, она использовала эту войну как отвлекать народ от приватизации. А у него в картине, они, эта приватизация, это не российская вот эта клика это делала, не Чубайс там всю энергетическую отрасль приватизировал. А оказывается, Запад это все, короче, и провоцировал и проводил в жизнь. Короче. Западом просто прицепился к ним и все, там, шайца цхьаъ валийна, Гайдари, Чубайси, Ходорковский, все олигархаш буй, Абрамович, уьш кху Вене хьа а валийна, цхьа западный уьш бац, цхьа мастер-класс или царна, по-моему, 8 месяцев, 6 месяцев, как работает западная система, вот эти самые фондовые, вот эти NASDAQ, шмаздаки, муха дан деза, хӀун дан деза, царна и мастер-класс, уьш дӀа а хьажийна, эти бывшие партийные комсорги и номенклатурщики всю эту русню присвоили. И пока они это делали, вайна цхьа, муха эр дара, тӀом баьккхина народ отвлекать деш бара уьш, короче. Ну, может, даже не отвлекать деш, иштта чӀогӀа эр дац, они думали, быстро нам всем по шапке дадут и Россию снова собирать начнут. Это понятно. И вся эта олигархия, нохчий ма бари, массанхьа лелаш. Она как бы с ними сотрудничала. Нохчий в качестве дебилов бара цига, хӀунда аьлча хьо цхьа жуьгти банкиро къакъал шен на приватизацию ахча, в основном, да, да, 10%, цхьа воздушник ву бохуш, цхьа дуракин, кхусса, кхусси, цо тӀа дер и вся Россия уже полностью даже покупает. Ланговский там с кем работал, хаа ма хаьа, свой. Ну, вай дебилаш санна использовать деш бара, вай и воздушник ца, короче. Къарша и киръеллаш. Но при чём здесь вот это? И дукха, что Кутаевс и Америка юкъе хьехош хилча, это значит, что у него в этих спонсорах или в командирах, скажем так, или в друзьях вот эти самые ходорковские, хорошие русские швуйцики, ахойшин был. То есть он не может их ругать сейчас. Заметьте, видишь, он что вот эти люди, вот эти самые хорошие русские и были тоже, эти, участвовали в этом приватизации, а Америка юкъе какой-то. То есть отсюда неизбежный вывод, что у них это явно какие-то контакты с этими ребятами, и замазывать он не хочет. Дело такое. Америка сделала поддержку России. И вай чохь болу тӀом болча, там голодняк, ножки пушат туда-сюда, там, гревш ямайница. Потому что это не чисто сгрев был, а контракт шел, говорю, бабки они слали в то время. Не, мы вам ножки бушим, вы нам газовую отрасль, может, такого точно там не было, я думаю. И вообще, кстати, эти ножки, всякие вещи, это благотворительные организации в Америке это делали. То есть это вообще не связанные ни с какими фондами там. ГӀаскхи комсоргаш бац, бывший ком, наоборот, цара присвоить йира, короче. И у них схема абсолютно одинаковая. Я всем её тут много раз рассказывал, как вот этот Ходорковский, вот этот Украине, Коломойский, вот этот сам, как обычно, ещё при Советском Союзе они заказывали эту оргтехнику, там, компьютеры, принтеры, сканеры, которые Советский Союз не производил вообще, кроме мизера какого-то. Дел, ма дохко аьлла хир Коломойский, его привёл к власти. Не знаю, ваьлла хир ву дера, но от него не убудет. Юхам иза. Хотя он, кстати, помехи делал Путину Украине поначалу захватить Татарстан. Понимая, что у него всё отберут эти новые ребята. Этот Милор Ахметов, он как бы более, ну, да, и первое время, а потом всё же это, на украинскую перекинулся. Я так понимаю, большие ресурсы, Эти люди, вот эти люди, этот Ахметов, этот Коломойский, этот Абрамович, этот Милуцига ещё, и которого НТВ отняли. Забыл я его. НТВ владеет. Гусинский, о, Гусинский. Это все эти же самые партийные работники, и они и стали хозяевами. Причём здесь Америка? Да, Америка, кхузахь цхьа какой-то нах ма беза, чтобы это всё дело под контроль держать. Они контактируют с тем, кто есть на месте, короче. А на месте была вот эта самая партноменклатура, которая внезапно превратилась в миллиардеров. И всё, и пошло-поехало. Потому что в основе любых дел есть, лежат деньги, алчность. Любых практически. Гусинский, ну, как он притух, тихо сидит себе. Я не знаю, къайлавелла ву. Не, дийна ву иза, ну, где-то он скрывается, вообще молчит. Берсер, вай цхьа вара, лотерея йолуш керахь цхьа миллионер вара, вай, мультимиллионер вара, я миллиардер вара. Собар де, хӀун яра цуьнан цӀе? А, Малик Сайдуллаев. Иза мичахь ву? Оцуьнца вара-кх, и мила вара, и важа. Цхьа гӀазкхи вацара, который сейчас в деревне сидит, якобы. Ага, да, да, да. Цхьа оригинал ву-кх, забыл я его имя, фамилию, вернее, как. Цхьа ван вара, короче, собственно. Он, кстати, вовремя почувствовал, что к чему, и свои средства вывел из России вовремя. И ГБшник. Тесла, помнишь? И президент тоже был, он хотел стать президентом, его резко вывели из этой системы, 20 отъел. Да, да, я помню. Кандидат ма вара, выбораш, а я Масхадов Хоршан кандидат. Цунна доттагӀа Герман Стерлигов вара. Во, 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 Стерлигов, да. Микросхемаш еш, завод эцна ца баьхьа, цо шен ахча вывести дина в Англии. Потом там что-то след его пропал. Больше я его на поверхности не видел. В медийном пространстве. И нохчийн цӀе берцер Герман волу цӀе ю-кх нохчийн. И цу тӀера ю иза. Связаны. С немцами связаны и те. Герман с немцами, ну, япон, с кем это связано? С японцами, наверное. И цӀе муха хилла те? Иштта дохкуш хилла-кх, не знаю почему, но Цунна вовзар воккха, Герман. Абдул аьлла ма дац, Герман. Люди, видимо, оригинальные были. Герман цӀе йолуш воккха стаг ву. У нас и цӀераш тохкушан, видимо, проблемы были, хӀунда аьлча дуккха предкаш бовзуш, так и предкаш и цӀе повторяться деш хила ца еза. Юха одновременно с другими путать, поэтому, наверное, пытались так пооригинальнее, чтобы не похоже было. ЦӀераш перечислить, бусулба цӀераш ю цигахь, ну, есть потом дальше, выше, бусулба йоцу цӀераш ю цигахь. Я представляю, вай и бусулба ди хьалха тӀелаьцнарг, назови свои 13 предков, аьлча. Мухаммед, Мухаммед, Мухаммед. Цхьа Делан къинхетам шен дац вай, Али Алиевич или Мухаммед Мухаммедович ца хаьа, вот у нас это хотя бы радует. Но это потому, что мы как бы поздно к ужину подошли, короче. Не значит, что мы этому опасность, миновала эта опасность. Ну, раньше не миновала. Ну, за 13 лет назови. Мухаммед, Нурмагомед, Нурмагомед. Тесла, при коммунизме оцу хӀуманах вай деларо. Но пайхамаре хи кӀоргера довза ца девзаш. Царах хета прикалываться ма дара меллиг. Любой суьйли, Магомед Магомедович аьлла, дац, окрестить вара-кх аса, дуй? Ну, вовза а вевзаш, цхьа кӀоргера дин дуй, дицний девзаш децара. Ну, факт, церан уже йолу дуккха ма ю, Магомед Магомедович. Амма дуй, ас олуш дерг, кхана лам иштта вайн тӀе кхочуш долуш, иштта хиг ма ду. Ну, они иштта не догоняют это. Хир дац, Амак, мы разберёмся с этим делом. Ну, ты, я не застану это, конечно. Но хиг дон иштта дӀадоьдахь. Къамел дац цунна тӀехь. А валлахӀи, Северный Кавказе вообще оха дуьнен тӀе суна. Амак, нормально всё будет. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Или нет, аса кӀант Хасуха аьлла цӀе тиллур ю. Хасуха тилла, вай нахчеш таркайш караэш. Кхин хӀума дац, ошибкаш ас йина. Ну, для меня уже поздно, хийцам йиш ю ас. Ну, тахана уже хьалкхуьйсуш хилча. Цхьа семья яц и, Хьавай, йоӀ я Хьава йон, я Хадижат йон, я ПетӀамат йон, я кӀант вахь. 100% Мухьаммад вон цхьаъ чохь. Ну, что всё будет нормально. Пока такие люди не подумают. Хаза суна, иштта дух поддерживать деш. Укалывать ца баш. ХӀума дац, хӀума дац, Абаки, пробросить хӀума дац. Проброшу вай отбросить йийр ю. Берсар, Берсар, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Берсар, араваьлла. Ца ваьлла, хьан веана, мо кхойкхуш жинаш меттах долу, ара волу. Берсар, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Охо, и этот, пока орёл прошёл, я выключился. Салам иногда. Хаьа суна, жинаш меттах до, хьо до, эца Нохчийчохь йолу лечение еш яц, чу дӀа а Бутовский. Суна я лично отношусь с уважением, выключаюсь. Берса, Жамбетов Гирил маьнги тӀе охьавиллина цара лечить веш, иштта тавайта веза олу, иштта лар тӀе гӀур волуш вац. Самавати бохуш цхьа доьшуш бара-кх уьш цунна. Да, да, хӀара Ӏийса ву иштта бусалба дин тӀе ца лоцуш, ши-шиъ вай Ӏедалиг дӀа а велла, сунташ кхочушдина ши-шинна, эса дешийтар ду. Суна, эй, уже давно пора прислать людей. А, бохуш, я тоже буду, да. Не, хьо просто гена ву Ӏийса, хьо шиъ вай, Жамбетов санна лечить вайтар ву, эса дешийтар. Халиф, выездной группа яц церан, дальнего действия, Берсерин тӀекхача. Ю де, пока цигахь оьшуш ву иза, цу гӀуллакхчех даха. Люди в чёрном олуш, цхьа еха плащиш йолуш, Ӏаьржа песниш йолуш, чемоданаш йолуш. Тесла, Тесла, я вот я человек рос в религиозной семье, ну, я так не Берса, хьажал, иштта лечить веза хьо, Ӏийса дин тӀе лоцуш вац шу ши. Ай, бац, сацара. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Ӏийса азлах тера хета хьуна суна. По-моему, это аз вот этого. Цхьа молла, цхьа. Халиф, мысленно веш вари цари? Ву дера, ву дера, Аллахе помощь царна. Вайн кажется, я ж тоже мысленно бахкита суна ещё. Тавили, кстати, помогло это? Цхьанне хаьий? Да, да, тӀе ма лецира цо шен гӀогӀам гина аьлла, жинаш хилла шеца. И хезаш вац тӀехьачу хенахь, човгӀанчух тера ву, массо а метте тхоьга нах белош, лелаш ву аьлла. Ӏедал иштта смутьянаш, они не любят. Ой, цара шайца волчо хӀун боху хазий теша суна, цхьаьна бу кхуьрш, цо хӀун боху хьажа хьо. Качели дуьйцу? Да, да. Все за и против его. Жамбетов вокх диверсант ву шуна, он успел быть там и здесь, везде он прошёл. Опыт предательства имеет, да? Валлахь, суна дакъа бала карам дилар. Хаза хӀума яхьаш вег. Хаза догӀун дац. Мартан юьхь кӀам бег. Хаза къонах догӀун. Даппа дӀа а ваьтта, цӀе яьккхаш шаьш. Тхуна хӀура хилакх. ЦӀа цхьана агӀор эккхаш, тӀаккха вукху агӀор эккхаш. ЦӀа цхьана агӀор лелхаш, тӀаккха вукху агӀор. ХӀун юьйцу ца хууш. Нахьдина гӀангина суна маликаш охьадиссина догӀун. Дела Къуръан гур дац цунна шен дагӀара цӀа малик. И де, цӀа малик гур долуш дика герто цун просто-напросто цун вид сане, цун просто боьха хилар, цун текх дац, цун вид йон. Дукха чӀогӀа бид биъна, ерста, ерстана. И де, маликаш гуш волу стаг иштта хуьлуш вац, маликаш гуш волу стаг эгӀаз а волуш дон, Далла герга боьлхий дон, бусалба нах хуьлуш бу. Маликаш гиний, хӀун а дина. Ца гина, цхьа малик гина хир ю, сялан гӀалахь цхьана. Халиф, хӀара реза хӀунда вац хаьий хьуна цунна? Ша чул чӀогӀа цо зуда хьокху дела реза вац хӀара. Единственный момент, когда я с тобой согласен. Реза вац иза, поскольку. Вац де, ша цу Рамзан любимчик хир вац. Оса лелла, лелош де гуш ма дуй нахана. А стихотворение юьйцу, Халиф. А стихотворение юьйцу. Жамбетову популярность завидовать деш ву. Аса, да, ладно, а чё-то я там ляпнул, хӀинца вообще. Комментировал, нормально у нас. Не, сан хӀун бахала, так давай, туру, так, кастур ду вай. Давай, а ты, эй. Берсар, муьлхачу шарахь дуьйна буьйлабелла нохчий мубахала еш хӀума къасто дагадогӀу? Дела да, вуй хӀума ца хаьа суна. Ас дӀаяийтина хьуна видео. Ю хьожур ву шаьш, хӀинца ца хьожу со цуьнга. Суна йоккха даийталахь оцу видео. Тох оперативно сацайнехь и мубахала вай нохчаш юкъа йоккхуш яра шуна цо. Абу Хьамзаи, ваша братанни, цара популяризировать йина юкъа йоккхуш яра шуна. Пришлось его высмеять и уничтожить на подходе. Да. Это, Хаза хир бара нохчий мила, эса, Тесла. Шаршош буха болуш, вовше ден дехча. Я могу гордиться фактом, что Аси, Хенки, Ибрахим, Тох и Мубахир. Не, рано или поздно мы придём к какому-то хорошему решению, да, умула. Прям на подходе мы. Я эмир мухаджиров Кавказ, тебя, Ахмед Закаев, вызываю на мубахиля. Цун братанно чӀогӀа элира, Халид. Цун братанно олуш иштта цхьа Закаевн цхьа хӀумаш дийцан, дийцан, цо иштта потом иштта цхьа задумчиво иштта, короче, тоху иштта, хьанни оцу моментах хаьа ца хаьа. БӀаьркӀел иштта пӀелг хьокху цо каждый раз, иштта бӀаьрг цу кӀел пӀелг хьокху. Ва, хьуна иштта тоха мубахала, кийча дона, не один, короче, иштта цхьа сначала юкъа кхуссуш дара и, короче, цхьанне хууш ма яц, и нохчий хӀума мубахала. Тесла, у нас латыня делась вообще. Я тебе это не бохуш. У вас там это, спутник уходит за страну восходящего солнца. Ну, повтори. Мубахаль, хуяхаль. Зачем нам это? Зачем? Дин тӀехь чӀагӀо веза вай кхечу. Вон, Закаевс цара пример гойтур бара. Амир Муджахид. Зачем нам эти термины закреплять? Мубахаль, мубахаль, прибахаль. Зачем это? Я ж покорный слуга не дал этому термину, тоже поучаствовал, и мы сразу же с порога отмубахалили их. Тесла, отмубахай их всех, ген балаш, близко даже не подпускай. Дела варна бац уьш. Юха нах. Пару там что-то выучили и начинают гусей гнать. Бурак, Альбурак, ну, маршалла, Альбурак. Маршалла, Альбурак. Будет там что-нибудь новое есть? Обычно там находки аж вора. Цхьа интересно хьадис деша ас хьуна, Тесла. Давай, давай. Так, собар делахь. Так, Сахих Муслим, 134, Бухари, 3276. Шайтан придёт к каждому из вас и скажет: «Кто создал это?» Аллах. Потом спросит: «А кто создал Аллаха?» Если дойдёт до этого, пусть человек скажет: «Верую в Аллаха», и прекратит размышлять. Хьайбат, хьайбат, хьайбат. Ничего, хазис, видимо, сам, короче. Вопрос, короче. Тесла, для размышляющих, ну, говори. Да, да, прекратить размышлять и для размышляющих. Надо было назвать для прекращения размышлений. Прекратите размышляющих. Я не знаю, как даже это выразить. Но чего ходить сам, да? Каждому придёт из вас бах шайтан. То есть вы уже видели все шайтана. Приходил он к вам? Там есть ещё один хьадис, типа спорш яц, уьш хир ю аьлла. Вы придёте к тому, что вы будете спрашивать друг у друга, а кто создал Аллаха, так что не спорьте. Смысл уьш. Жоп а ца луш, эццахь совца бах. Вообще, спорш дола ма де боху, кто создал это, кто создал это бохуш. Амма баъд аьлла дуй, Аллаху аӀлам аьлла Ӏатий боху. Очень хитромудрая позиция. И Коран книга для размышлений, яра хьадис для кого ду те тӀаккха? Для тупых, наверное, для дебилов. Цхьа хӀума ала йиш еш, оцу хӀуманах дика кхетачо. И Дела хилла долуш хила йиш йолуш вуй, я и хилла хилчи а цхьаьнций хьаьнца хила дезаш ду цуьнан и хилла? Дела бац, Аллах муха лучший из хитрецов, лучший из обманщиков. Само понятие хитрости, хилла ду, это чтобы победить более сильного. То есть ты не можешь его прямо победить, поэтому ты прибегаешь к ухищрениям, хитрости, короче. То есть зачем Богу хитрить? Тут на первом месте ему не нужно вообще хитрить. А смысл моя в этом? Да, цхьа логика яц цигахь, по логике ему просто стоит всех улс там баца отпиздить. Да, зачем ему это? И спиртной ма яц оцу Къуръан чохь запрещённый. ХӀокхара хьарам ю боху. Есть там? Отсюда опять получается. Ас иц аят, сура дӀаолу хьоьга, дӀадеша хӀокху чохь. Три раза по чуть-чуть, по чуть-чуть нагрузка сейчас кхузза ду цигахь, братан, ты меня извини. Ну, нагрузка есть там. 4-я сура, 43-й аят дон, Аль-Ниса, женщина ял. ДӀадеша ю хазахиш. Да, аса-м дуьйцуш дац, я есть у вас чтецы, наверное. Как раз сура ду сан дӀадиллина, номер хӀун элира? 4-я сура, 43-й аят, Аль-Ниса, женщина. Когда вы завершите намаз, то поминайте Аллаха стоя, сидя и лежа на боках. Когда же вы окажетесь в безопасности, то совершайте намаз. Воистину, намаз предписан верующим в определённое время. Сура дац а доьшу, нийса аят дац хьуна доьшу. 4-я сура, 43-й аят дон. А, 103-й аламат. А, 4-я сура, 43-й аят. Аль-Ниса ял дон, женщина ял. Вот, не приближайтесь к намазу, будучи пьяными, пока не станете понимать то, что произносите, и будучи в состоянии полового осквернения, пока не искупаетесь, если только вы не путники. Если же вы больны или находитесь в путешествии, если кто-либо из вас пришёл из уборной или если вы имели близость с женщинами, и вы не нашли воды, то направьтесь к чистой земле и оботрите ваши лица и руки. Воистину, Аллах снисходительный, прощающий. Мича цу аят чохь мича ду, спиртное вам запрещено, цигахь шаьш Далла но Ӏамал хуьлу, доӀа хуьлу шаьш и дечу хенахь. Пьяный долуш ма де боху цо, шаьш хӀун дуьйцу синкхетам чохь долуш бен. Мурад, там несколько Отменённый ду. Отменённый аят ду, цул тӀаьхьа ма деана кхин ши аят. ХӀара второй ду моьтту суна. Не, ду цигахь ю, и запрещённый ду. ТӀаккха хӀокху тӀехь и запрещать ца до. Ткъа муха нисло и бас, если хӀокху тӀехь мелла а волуш, короче, Далла Ӏамал ма е боху цо, шаьш хӀун дуьйцу синкхетам чохь долуш хиллалц. Он не говорит там, это вам запрещено. ХӀора аят ду цхьаьна, Мурад, оцу хенахь Ӏумар бин Хаттабо доссийна ду и кхин и аят, вино запретить де бохуш, Аллах кхерош хилла цо. Не, спиртной на самом деле историца и запретить и далийна яц. ХӀокхара истори хьаюьйцу хьуьйла. Хьамзат варий цуьнан деваша. Оцо шен мала мел хьераваьлла, ша хӀун лелайо ца хууш, ши эмкал йийна хилла цо шайн накъостех цхьаьний арахь дӀайихкина лаьтташ йолу. Тур диттина. Юха цу тӀехула вукху юха пайхамаре жаловаться ца дина, шен эмкал шен цо аьлла. Юха ша и цаьрга муха эр ду ца хууш. Юха уже юха мала а молий, короче, хьуьлла шаьш Дела хьахавечу хенахь, цига вовшахкхетча а мала а молий, бахка а бохуш, шаьш хӀун леладо ца хууш. И хӀумаш лелош, тӀаккха эццехь кхо аьлла-кх цаьрга, и мала а мале, короче, Дела хьахавечуьнга ма дуьйла аьлла пайхамарс. А запрещать деш, даже оцу историяхь дац-кх и запрещать деш. А хӀинца Къуръан чохь оцу аят тӀехь. Не, аса-м боху ду, серьёзно хӀума ду иза. Аса-м и мала ца баха цхьаьнгге и дика хӀума яц цунах, хилла цхьа пайда бац адаман. Аса вообще боху хӀинца хӀокху чохь, оцу цхьана аят тӀехь запрещённый ду и хӀокху тӀехь, и мелла а долуш, Далла Ӏамал ма е боху, шаьш хӀун дуьйцу хууш синкхетам чохь хиллалц. Мурад, да. Да, я пару слов с Леваш хилла, я Леваш хилла ца хаьа суна. Но я помню, что он кем-то, дядя у него был. И ледара, и ши эмкал гӀо йина, я согласен с этим. Ну, ледара стаг ца хилла иза. А, суна карийна ма чӀогӀа майра стаг хилла бохуш, вийца муьйцу хаьа ца. А, Мурад, цхьа аят дац, цхьа аят ма ду, корта бахо ца мега бохуш. Цхьа аят дац, корта бахо ца мега, цхьа именно. По хронологии дӀадеша аса, бехк ца белахь, тем долу гена аша. Омарс, пайхамаре цӀе йоьдуш, цу винох лаций цхьа аят достий ала цуьнга бохуш, кхузза тӀевахана цуьнга, цхьа первый тӀеваханчу хенахь, аят доьссина, в нём есть грех и польза, но грех больше, аьлла, первый доьссина. Юха шолгӀа тӀевахча, не приближайтесь к молитве, будучи пьяным, аьлла, 43-й ду. Юха и последний, третий тӀеваханчу хенахь доьссина аят, избегайте его, мерзость от шайтана, запретить дина полностью. Да, да. Возникает вопрос, Ӏумаре хӀун интерес хилла цигахь? Вот в чём его смысл был? Оццул. Коммунистам. Ӏумаре гуттар гӀийла хилла лалуш ца хилла, Ӏумаре балар дац, мел нахе. Иза Ӏама дац. Ой, юха эр дара, и понтифик, и цхьа аят дан ма ду, и цхьа корта бахош долу хӀума аьлла дац, и аят дан ма ду, иза, вино аьлла дац, цигахь ду, цхьа корта бахош йолу, так, ну, элахь бохуш цхьа дац, и аят дан ма ду, церан дика хӀума дара иза. Это потом придумали, по-моему. Джихад. Просто Сахих аль-Бухари. Джихадехь волчун полный рост тӀебахьийта мегаш ду. Цигахь билгалдолург хӀун ду хӀинца, масала, Аллах хитрилли, хитрец, муччи иза хитрий ца вийр бохуш долу. Иза магаш пага вац, музаммам великий, да, педофил. Оцо шен интересна долчу хенахь дац иштта йолу хитрить дан, цунна ма дезий хитрить деш. Аллахо иштта аьлла, Аллахо вуьшта аьлла боху. Оцу меттехь билггал долу дуьхьа и хитрец. Дац и музмаг хилий. Оцо шен дуьхьа, дац шен томан хьан юкъадогӀуш уьш хилий. ЦӀена хьан гуш ду-кх ша ма-дарра. И хаза дин, маша Аллах, мел хаза ду-кх и дан. Аллах лучше иза хитрить долу, действительно, Аллахьан Дела ву бохуш волчун и цхьа нах заблуждение бигий вообще хӀу ду и, барт хӀума ду и дийца, Далла тӀе оццул харцо кхоллар. Оцу меттехь гуш ю-кх и муьлхха дуьхьа, ша ма яра педофилий, оьзда йоцу, дац, нахана юкъе яккха а, йийца а мегар йоцу боьха хӀума хилий. Просто цхьана шен меттехь, цхьа падишах хила Ӏийна и цхьана юкъана. Да, хьакъ дуьхьа. Собарна тӀера дуьйна дӀа, йотта дӀаяза. Мурад, и форум чу кхаьчна, иза хьожур цунга, яхкан галаберса. Да, ца бир. Вистхило. Мурадега бохура сан, форум чу кхаьчна еш бахара сан. А, мегар, мегар ду, баркал. И запрет, на мой взгляд, я своё мнение выдаю, и, мол, наха бесконтрольно хилла. Я думаю, поэтому их запретили. У меня же своё мнение имеется. Там безропотно подчиняться они не хотят так. Решили, что с ними надо бороться. Может, иштта хилийта аьлла хета суна, я не знаю, на самом деле. Да, да, иштта хилла ду. Скорее всего, вам, рабам, запрещено пить, боху, да? Да, цара шаьш шайна юкъа запрет йина истори хьаюьйцучу хенахь, цара шаьш иштта и мала-моли гӀоле дӀаяйа и шайн микрофон летта йолчо. И гӀоле йолуш, и палке гош, цара шаьш иштта запретить дина ду бохуш дуьйцу и шайна юкъахь. Но окхара Дала Къуръан чохь хьарам дина ду и бохуш дуьйцу хӀинца оцу сури тӀехь, оцу аят тӀехь. Запрет яц цунна хьаюьйцуш. Просто и мела волуш, Далла Ӏамал ма е бах цу тӀехь. Халиф хеш вуй? Ламаз даьлла. Хаза асан тукна варса. Халиф, и Мирзаев вац? Азитан велира аю. Метх ма вац. Халиф, и Мирзаев вац, бено хилли хьайо? Астагфирулла. Йо, хьайн аьтто баьчча, хӀи тӀаьхьара яйтина ван хьайн хьажо дац. Нохчалла дуьйцуш, хӀинца бено ву ша бах. Эса, мила ву ахь вуьйцург, Деллахь, да? Мирзаев, Мирзаев. Мирзаев. Вай всю жизнь бено ву бохуш лелаш вацара иза. Ва. Вай бено ву, Дагестане кхаьчча, суьйли ву, да? И до насвай кхоьссина волу Белокуров санна дац, мила ву, хӀун ду ца хууш, да. Эсам, да, я скажу, сан ненахой, Бисмилла. Сан ненахой беной бу. А, бац, сан нен, сан ден ненахой беной бу. Сан ненахой-м гунной бу. А, иштта суна дукха бераш ду иза, беной долуш. Нормальные люди. Ну, единственное, я хочу сказать, цунна юкъахь процент суьйли дукха бу моьтту суна царна юкъахь. Они сами это говорят. Дукха заселять бина, заселять бина. ХӀокху нехан суьйли, я сам с этими беношца разговаривал, мы вместе сидели, мы с ними разговаривали. Вообще он был молодым пацаном, ну, вот эту историю он хорошо знал. ХӀокху некъа беш уьш бу, хӀокху некъа беш уьш бу бохуш, он мне объяснял это. Большой. Заселенцев. Иштта картина ду, Дала, да, я с ним разговаривал. И чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я там жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь И аса тӀаьхьара яйтина ши Ӏайо тӀаккха. СМ, хӀара шнайрг вай он, эца аш гайтина вай. Он же пожизненный муфти. Пожизненный муфти. ДӀахӀоттина вара иза. Ну, пожизненного, видимо, ничего нету. Пожизненный дӀадаьлла. И оьшучу хенахь хьо воккха кхара. ХӀинца волу муфти, мне он как-то, он суфизм юьйцуш, мне он нравился. Оказывается, он родственник. Ненахой хилла-кх иза, хӀун яра цуьнан тайпа, хӀун дара? Хьенан ненахой? Вайчун, сан цӀерхочун. А хӀун дуьйцу, а? Да. И вай чохь и цӀа, и молланаш бац, основном, уьш церан цига а воннаш ба, ма бац, бер. ЧӀентин ву, Тесла, хьан тайпана ву, я чё-то путаю. Цун нена, Рамзана нена тайпах ву иза. Просто опровергнуть это, я знаю. Мила ву и, бес, уьйчук? Салам. Муфти ву. Салам. А, чӀенхо ву. Да, чӀенхо, да. Цун нана ма яй чӀенхо. Вы в курсе этого? Бахам бо хаамца. Рамзана нана чӀенхо ю, Салам же ю тоже чӀенхо ву. О чём я ещё могу говорить? Дукха бара уьш, иштта нохчашна тӀе базбелла. ХӀинца ша бен ву бах цо, да. Нохчалла мел чӀогӀа юьйцу ала. Жимачу хенахь цхьа наггахь вахийтарх со. Отецо ша и хасп дича, цхьа базархо лелаш вацара, и кертахь дӀадалара, дисина жижиг хилча дац, вахийтарх со, и дисина жижиг эций базар водара со, Бикънекъ олуш меттиг ю-кх, аса мен дика везар ю иза. Иза Бикънекъ болччохь, иштта и баккхийнаш бара-кх ша берш цигахь, со жимма варий. ТӀаккха со царна мила ву хаьара, хьенан ву хаьара, шадерг хаьара царна. И шадолу хӀума довза а девзаш. И цхьана дийнахь иштта лаьтташ волуш, иштта цхьа стаг ван а веана, ну, короче, при деньгах ву иза, царна вовзаш ву-кх иза. Царна вовзаш а ву иза, хьан веаний, хьан дӀавеаний, там, маршал, мегушал, там, шадерг хатта а хаьттина. ТӀаккха иштта цхьа къовсам бели церан, къовсам баьллачу хенахь, и цигахь как раз и АрсаевгӀерниг вара-кх. Жи вара, хӀума дуьйцуш а вара иза, Дала гечдойла цунна, цӀерца вийцур вац аса. Дика стаг а вара, иштта цхьа гӀарчӀ аьлла кӀант вара-кх и, да, цхьа хӀуъа дӀа а волуш, да. Да иштта со хӀара хӀун яа динарг аьлла, яхаш дерг вац иза, цхьа волавелла-кх, да, со хӀокхарах Ӏехаш бац вай, хӀун яа дина хӀокхара, вала, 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 дац. ТӀаккха цо элира цуьнга, дац, дагара ца долу суна, дац. Ӏехаш бац вай дуй, цхьаьнатур вай буй бохуш, дац, а шела йизза аша, дац. Къордин хьех мерах чекхдевлла шу аьлла. Иштта, бесес мала букъу, иштта, тайпанаш хьа а эца дац, эца ву, хӀокха ву, массаьрга олу-кх вай, дац, вайна хаьа-кх. Маситтаза СМС аьлла иза. И тӀе а лаьцна лелаш буй нах дац, и цхьа разный агӀо. ХӀинца, кхоллало иштта цхьа хӀума дац иза, хӀуш, беной бу, Рамзанера беной бу. ТӀаккха иза уьш беной хилчи, шайн, Дукха ю-кх бенойн меттигаш, ворта яц церан, дера ю-кх шайн лам а бу церан, дац, нийсса тхуна дуьхьал бу, и тхан цкъонтойн лам бу, и дуьххьара дац, и бенойн лам бу, эш бетта юххехь бу-кх и, гена бац-кх и цунна. ТӀаккха и цуьнан деда тхо долчу цӀонтарехь хӀун деш Ӏийна, шен лам болуш Ӏийна нах бу уьш шен волу. Уьш, ну, цхьа мел йолу агӀо хаттарш кхоллало, эца вай Ӏар дахарца тайп-тайпана кхоллало-кх и хаттарш, дац уьш. ХӀун деш хилла, муха хилла, шайн лам болуш болу нах шайн ломахь Ӏан безаш бара, муха цигара хила безаш бара, хӀара хила дезаш дара бохуш, и цхьа хаттарш кхоллало-кх вай, дац. ТӀаккха и цхьа хьалхаваьлла и стаг валахь ваьш реза дацахь, цунна цхьа кхолла а лаьа вайна, цхьа ала а лаьа вайна. И царна шайна хьалха бевлла лелаш балахь дац, шайна ала хӀума цара дуьтуш дацахьара, специально тӀаьхьа а девлла, вай лелар дацара аьлла хета суна. Цаьргара хӀума даккха гӀерташ, шайн адамаллин тӀехь уьш чекхбовлуш хилчахьана, муьлхха тайпана уьш балахь, муьлххачу агӀор уьш балахь, адамалла шаьш лелош хилча, вай тӀаьхьа а девлла, цаьргара хӀумаш дохуш лелор дацара вай, дац уьш, муьлхха тайпана бу хьовса гӀерташ, дохкур дацара вай, кхин хӀумаш эгор дацара вай, вайгахь товш дац иза, хаза а дац иза. Ну, факт, вай лелар дацара. Вахархо, хьо сан ненахойх ву, если чё, учитывая это. Я вообще по логике вещей, я подчинённый, получается. А ненахойх ву, сан ненахой. ЦӀонтарой бу. Вахархо, тешаш цӀонтарой бевзар ю. Иза бевзар аьлча, бевзар. И цхьа юьртда хӀоттийна волуш цхьа зуда, да, и доккхуш стаг дара уьш, цхьа Гакаева дина бохура, и шолгӀа тӀом болуш. Цено дагош дийракх уьш. Уьш бевзар ю церан семья. Бовзар аьлча, муха эр ду, дуьйцуш бовзар-кх, да, цхьа дийцар царна, да. Муьлш бу, муьлш бу хууш. Ца бовзар суна уьш, муьлш бу хууш. Не, кхийти со аса, ну, муьлш буьйцу хаьа боху аса, кхийти, муьлш буьйцу хаьа. Дара, дер дарий, дац. И цхьа, муха эр ду, иза вай муьлхха тайпа хьаэцчи дац вайн, шорта карор ду цигахь хӀума. Ну, бакъду, иштта цхьа вай иштта цхьа ара а девлла, иштта цхьа шу адамаш даций, шу иштта дуй, шу хӀокху тайпана тӀедехкина дуй бохуш, вай лелар дацара цара шайн адамалла лелош хилча, вай цкъа а ца аьлла-кх цхьаьнгге хӀума бохуш, масала, вай лулахь бац уьш. И суьйли бу, тӀебаьхкина нах буй хаьа вайна. Цаьрга и тайпанаш къоьстуш лелла дац-кх вай, иштта цхьа адамалла а юьйцуш лелла дац вай, цхьа адамалла хилла-кх вайн юкъахь, яц иза, и шолгӀа тӀом болабелчи, первый тӀом дӀабоьдучу хенахь доладелира иза, мелхош, шайн жахар вуй, там хӀун яьхна цхьа князь хила безий, цхьа графаш хила безий, цхьа хӀун яьхнарг хила безий, цхьа тайпанаш декъадуьйладелира-кх вай. Цхьа хӀума вайн юкъахь цкъа а хилла долуш долу. Цхьа товш хӀумаш дацара-кх уьш, дац, цхьа вай нохчийша именно, вай нохчийша дац, и суьйли волахь, и гӀумкий волахь, разница яц вайн, дац, и хӀирий волахь, и адамалла хилчахьана дац, вайн мегаш а хилла иза, вайн юьхькӀам хилла иза. Тахана эс тӀедаьккхи хакхар дац, Дала ваш дац, иштта тайпанаш, тайпанаш аларе, цхьа ховший юкъаметтиг яц, галйоккхуш бу-кх нах, бац уьш. Мел галйоккху царна вай юкъаметтиг. Ши тайпа довзаре, хааре, это ничего страшного тут нету. Не, конечно, нету. Просто есть такое элементарная вещь. Вай тайпанаш дац, вай дайша дац, муьлш буй, хӀу дуй, мила дуй, хаара дац, и цхьа ларам болуш хилла, иза дац тахана цхьа оьгӀаз даьккхина, чам боцуш даьккхина иза. Хьо эс тайпана валахь да, жоп дала деза, хьаьнгара жоп деха деза а хууш хилла и хӀума дац иза. Ну, иштта дац кхин тахана, иштта ма дац и, цхьа тайпанаш тӀехӀиттина а дац, тӀаккха и бух болуш хилла и, ахьа ма бахара берсар дац, цхьа бух хилла и цу хӀуманна тӀехь дац, иза нахе жоп доьхур ду, харцлуш волахь, иза нахана тӀе а дахана, йист а йийр ю аьлла. дац. А тахана шуьга йиш ву и нах, тӀаккха уьш, церан бух а хьуна ца карабо, жоп деха а ца карабо хьуна. Иза и TikTok ю эццехь дӀайоьдуш, иза TikTok чохь хӀун дуьйцу цара? Иза TikTok чохь дац, вовшийн дена а деш, зударий цхьаьна дац, къемат де ма ду, со ма хьажа а ца ло цаьрга дац. И случайно латийча а дац, дане а уьш нохчий хуьлийла а дац, уьш муьлш бу а ца хаьа и нах. Царах жоп луш нах карор бац вайн. Церан бух болуш агӀо карор яц вайн. Но факт ю, иза изначально дац, и адамалли тӀехь чекхдовлуш дац вай. Иза адамалли тӀехь чекхдевлчахь довлуш дара-кх вай цхьа. Селхана ца къаьстинера вай бахара сан суьйли, гӀунки, муьжги бохуш дац иштта. Къаьстина хӀумаш дацара-кх вай, адамалла хилчахьана вайн тоьаш дара-кх. Дала мукъ лахь, адамаш ду-кх вай вахара. Дела да ду-кх. По отношению к тебе там. Да, я скажу, некоторые товарищи мне не нравятся. Адамаш ду, Дала мукъ лахь. Меттигехь Шелара велира яхь вахархо. Эццига военкомат йолчохь. Тхан гергара нах бу хьуна. Я очень давно их не видел и не знаю. Ну, уьш вай гергара бу. Эццахь болуш бу-кх уьш, если что. Шелахь бу-кх уьш. Единственный один раз я заходил туда, чай мала мегар дара аьлла. Кхин цул, короче, пятый наш отец их отправил в Шали. Цу хенахь дуьйна дӀа уьш цигахь болуш бу хӀинца. ХӀинца болуш бу уьш. Цкъа просто Ӏа ца лоӀнера со, сан гергара бу-кх аьлла. Чай мала мегар дара аьлла, чу вахана, чай меллера цхьа дика борша стаг вара цу чохь. Как раз. Вай гергара нах бу хьуна цигахь, вахархо. Конечно, со мел ву элира ас цаьрга, хьайна ву элира. Со-м цӀахь вац вахархо, метта Аргуне воьдахь ван сан йиш ю хьуна цигахь. Вайн реза воцург всех она накажет, ван Дела дӀа баьлла хала стаг ю хьайна. Просто она чӀогӀа хала стаг ю. Харцо ла ца ло цуьнга. По адреса и явки я всё выдал, да, получается? Сулкар. Я весь из себя. Да, и сай туда-сюда, обратно, ца гергал волуш, гергал волуш доцуш нах дац вайн. Я не знаю, почему мы так с друг другом спорим. Коьртаниг бусалба ду, гергаллий, ваший, йиший дан а дац. АллахӀан дин ду, цу тӀехь нисван шу цхьа нохчаллий, гергаллий, базарий, ши чекх зуда мегаш ду. Дайший, цунах стуннане мега бусалба динехь. Цхьа цунна дуьхьал дийла мегар дац, хаза гӀиллакх ду и пайхамарийн гӀиллакх. Дайший йохь цец йоккхуш. У нас тут бусалба дезой. Гергарлонаш. Сказать, ну, ала ца ло, Ӏад Ӏа со, Дела да, Ӏад Ӏа хӀара хьо. Ӏад педофил Ӏайта еза вай, со Ӏайта ца веза берза. Это педофил, педофил ю аьлла, шен ден шен ваӀ яц, и цунна и дагадогӀуш, я таг яц аьлла, педофил юьстах яккха еза вай. Со вац Ӏад Ӏа везаш верг. Педофил ю Ӏад Ӏайта езаш верг. Ладно, давай примем. Вай нохчашна хӀари, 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 хӀари мегаш дац аьлла, вай тӀелоцу кху. Хьо ца хезний, нохчочо дуьйцуш? Братан, ты меня извини, давай примем вот эти резолюции хотя бы. И мегаш дац вай нохчашна аьлла, цхьа хӀума тӀелаций вай? Я подписываю, сайн цӀе йоккхуш, я лично подпишусь под этим. Маьрша ма дойла, решить дийр ду вай, берса. ТӀе мостагӀа тӀе ялча коьрта тӀе маузер хӀоттийна ма ца дуьйцу. Бакъдерг лаьцна. Я такой-то, такой-то, аьлла, скриптахь ду-кх ник. И дошичи туда-сюда. Вот эти вопросы вообще я даже не обсуждаю. И вайн юкъера дӀадоккху вай. И дӀадаккха. Вай реза делахь, давайте примем такую резолюцию. Хьо и ву, со и ву. Пусть люди это подпишут. Версар, и дӀахӀотточун хаттаре нохчийн къоме, шун маьждигаш дан доккхал заводаш меттан, фабрикаш меттан, оцу чохь ракам лаьттар ду шу, Аллахо хьалур ду шуна шадерг бохуш. Теш туьццат Аллахе базеченахь нохчашка хаьттиний хӀума. Собар де, мы сейчас можем это подписать. Тхо нохчий ду, тхуна. А, иштта ца дало, иштта ца маьрша деза. Вообще, я тебя не пойму. Арсарин хьоьга Нохчийчохь хьаэр ду, ас подписать ду, со хӀокхунгара ву, хӀокхунгара ву аьлла. Бакъдерг хьадуьйцур ду Нохчийчохь, бакъдерг дийца йиш ю. Вай хӀокху меттехь ду, вай Нохчийчохь дац. Мы здесь есть люди, которые тут. А, вай решать дан ма ца деза нохчийн къоман, нохчийн къомо решать деш ма ду. А вай къотӀалгӀа дина ду дуй, вай, мы ничего не можем решать, да? А, дац де, дац де. Вай решать, вай дин къомо деш дуй. Аз референдум еш, кхаж товш, де, а маьрша хила деза просто. До цхьа юьстах даьлла цхьана дакъано решать деш дац. Ветеран Ганнибала го суна, СМ го суна, вахархо го суна, со го суна. Я, который назвал имена, согласятся с этим. Тхо иштта ду, тхо иштта ду аьлла. Ух тӀелуц-кх иза. Хьайна лаа а тӀелаца, тхо реза дац, шича яле тхо реза дац аьлла. А, хьоьга бусалба дино хетта ца хоьтту, хьо реза вуй, ваций. Аллахо магийначунна ца магадо, хьо мила ву? Хьо мила ву, Аллахо магийнарг ца магадо? Коча вохуш ву. Маршо, маршо. Со, ну, Дуки тоже подпишет, я надеюсь. Ну, что, нормально? Да, давай, я не ещё разбор, белый маршо, Дуки. И Аллахица нисди вайца. Аллахица йолу пайхамар ю бохуш, мел бала болуьйту чекх, Тхо реза дац, кху чохь дуккха нах бу-кх, я, на, А, хьо реза вац аьлла ца деза, Аллахо и магийнехь, Аллахана тӀе дӀаделла ву со, и лелийнехь, и пайхамарна тӀе дӀаделла ву со аьлла, реза вуй, ваций аьлла ца деза. Давай, ты сейчас мутишь, буту. Мутняк ты проводишь здесь. Берса, хьажа, берса, шен шича ялийна гина, нохча да, хьажа, стаг яций. Мне стыдно об этом говорить. Я тебе ещё раз говорю. Ас кхин цкъа боху, чохь шорта нах бу. Берса, шен дай, шен йоӀаге дӀахьа, шен дагадеанарг таг ма яц, яц нохчашна йоӀ. Яц дера, я согласен. ТӀаккха пайхамар. Хьуна и ца мега аьлла, вист хилла. Не, и пайхамар, и динехь, и пайхамар яц таг аьлла деш вац нохчий. Да похуй, кто он такой. Вопрос не в этом стоит. 9 шо долу берца йижнарг дӀаяьлла хӀума ю, 53 шо долу. Масса дала бахьана, 9 шо долу берца кхойдунарг дӀаяьлла хӀума ма ю. Ну, жуьгти хӀумаш деша цигахь, кхо шо кхаьчча. Берсара. Шайн тӀе диттелча, шайн тӀе диттелчун хӀума ала ма ца даьхьа, шуна хӀун хилла, хилла берса. Жуьгташ хьоьга хьа а баьхкина, хьан дайша голубой шал дӀайолу хӀума шу ма ца боху. Хьо жуьгти дин лелош ма вац. Это, хьайна тӀе диттелчаьрга ала берса, жуьгти бите цхьа. ХӀума ала ца диса чохь. Чо, дышка нету, не хватает. Жуьгташ, хьо таг вац баха, и чу, у тебя не хватает. Жуьгташ, и соьга ала, жуьгташна тӀера дӀалур долуш ву со, и соьга жуьгташ цхьа а ца баха. Это, жуьгташ, резолюци, ян со бен, со нохчи къам хӀаллакдечена. ХӀара бусалба вежарий ю боху, а проституткаш хьайохуш, сосаться а деш, церан президенташ Ӏачу, Путиница, Ельциница. Жуьгти боьрша хӀумаш ю, жуьгташ нир дӀатухуьйту, шайн хӀума галдац цхьаъ, хьаьжа вайна гуш ма дуй, АллахӀ реза хила церан, АллахӀ кадоккхийла церан. Жуьгти законна кӀентий бу-кх, нир дӀа ма яхуьйту цара шайн тӀекхойкхучу, любойчу. Ну. Жуьгти вуьйцу. Жуьгти атта митти жо къара болу, мел болу нохчий хӀуманна тӀе бехначарна аьлла, шаьш олуш жуьгти, жуьгти бийци вай. Ца буьйцу жуьгти. Жуьгти бац хьоьга ши чале нормально ду бохуш. Это иштта долу бер цуьш йолу педофил эцна хьо баьхкинарш жуьгти бац. ХӀо метта чохь со ву, хьо ву, сайн цӀе йоккху ас, никаких проблем. Мы с этим не согласны, олу, дӀа олу-кх вай иза. А, олу соьца. ХӀора дийнахь 24 на 7 дӀалуш ву-кх со, не то что не согласны. Чу-чуьра буьйхала Ӏа гуча йоккхуш, аса машалла, аяташ доьшуш, хьадисаш доьшуш. ХӀара молланаш ю боху, петухиш, буьйцу, буьйцу сайга далуш дерг деш ву-кх со, берза. Не, вот это, с этой хренью мы не согласны. Вай, хьой, сой, кхин цхьаъ присягаем. Нохчо кӀела волчу хьуна эр ма дац вер, нохчо бай, ма бой, бакъдерг аьлча. Ас эр ду, ас цӀе хӀара ю, вот так меня зовут, я согласен с этим, аьлла. Хьоьца кхечу. Пайхамар педофил эр ду, пророк Мухаммед был педофилом, насильником, маньяком, убийцей, аморальным ублюдком эр ду. И аьлча шадерг а нислуш дуй? Да, нисан, да, шорта къайи, мир байи, так хила веза. Хотя бы, хотя бы, признаться, так хила веза. Ша шен дина, ша шен хотя бы признаться, ваха веза. Так хила веза, ша шен хотя бы. Ма дӀаяьлла хӀума хилла, ма дӀа. Ас боху, га эр дуй, ас эр ду-кх. В чём у тебя проблема, я не пойму. И аьлча ша шен признаться, так хила веза, берза, хотя бы. В чём у тебя проблема? Я скажу вот так. Хьо ракам хӀотта, берза, и аьлча хьо ракам хӀоьттар вац, дийнахь вай ас. Голаш тӀера хьалаваттар ву-кх, лай ама дӀаер ю хьан дегӀ цица. И хир ду, и хир маьрша хир ву-кх хьо, хьайн ойланца, хьайн кхетамца хир ву-кх хьо. Хьайн боьршаш, хьайн хӀуманна ойла ян йиш хир ю-кх хьан. Педофил, педофил ю аьлла, аморальный ублюдок, ублюдок, таг йоцург, таг яц хӀума ю, и пайхамар ялахь таг яц аьлла. И дӀатеттачарна ойланца паргӀатвер ву хьо, маьрша вер ву хьо. Коьрта чохь маьрша вала веза дуьххьара. Коьрта чохь маьрша вала веза. Нохчийн къам ма коьрта чохь лайш а бина, ойланца лайш а бина, полностью ойланца лайш а бина нохчийн хӀокху аморальный ублюдока хьеха а бина. Вай, иза тӀелоцу вай, хорошо, так и напишем. Давай. Ты говоришь, кто ты? Давайте обсудим это дело. Обсуждать, хӀора дийнахь деш ду, берза, аьлча обсуждать, ой, хьадисаш, хӀокхара гудри насиловать ма дийца вай, но. Я тебе лично говорю, кто я такой, сан цӀе хӀун ю, мила ву. Берза, сан кӀезиг бала боху, мила ву, вообще это меня не колышет. Хьан кхетам буй, и бу вай бала дан. Хьо чохь личность, вообще цхьанна интересно яц, хьо мила ву, со мила ву, хӀун дина ву. Хьо чохь кхетам бу юкъа буьллуш. Идеологически тӀом бора. Идеологически тӀом бу, шен къоман полный кхетам буй, дӀабаьккхина бу, и юхабалош ду вай. Это, кхин хӀума дац. Буту, мы всё это вернём на место. Я говорю, кто я, ты говоришь, кто ты. Ас вай паспорт ксерокс дӀаяйту, берза. Вай реза дац, ас хӀокхуний, хӀокхуний, Ас хӀинца личку чу паспорт ксерокс дӀаяйту. Вай дӀагойту-кх, вай муьлш ду, давай. Ас хӀинца дӀаяйту паспорт ксерокс, обе ассоциация сурт доккху ас. Со, хьо, там, я не знаю, вахархо, СМ, мы не согласны. Да, да, сих ара а долу, мулш ду. Ганнибал, Дела да суна хьо гуш хьо. Аьлла, цӀернаш насилат бож, вай дай аддайтан, ват, бат, дала, дадах, сих. Ганнибал, вистхили, чуть рассуди. Дела да хьо вистхили, суна хаза ма хийтара. Сих хӀаллакдайта деза ва, мила. Сих. Ганнибал, если ты слушаешь, скажи пару слов, комментарий вот он. СМ, хьо и милукхи, кто у нас ещё? Луьйхуги. У меня вообще пару товарищей тут осталось. Может, три. Дара сарин цара иштта, ара хӀума дуьйцуш берш, соьцуш берш, беллачу иштта, ара Дела дуьйцуш, хьо велла дӀаваьлча. ЦӀанлур ду яра. Педофил волу лелийнарг. Хаза делла дӀахӀуттур ду иза, зезаг санна хаза хьожа. Буту, мне сейчас неинтересно с тобой разговаривать. Ну, интересно, хьо хир дац, берса. Хьан дийциш йо, цига дийциш ма йиса, тӀаккха вайшин къамел цхьаьна ца доху. Буту, я простой русский парень, ну, цуьнга ахь ца дуьйцу, как бы, любой дуьйцур долуш стаг ву со, но мне сейчас с тобой неинтересно. Ну, дера ца дуьйцу, дера ца дуьйцу. Иштта долу бер тӀе аьлларг педофил. Всё, прочитай, там, кхо шо кхаьччун тӀе биллинарш бу цигахь. Уьш юй педофилаш? Цара элира, ца кхета ламаз. Иштта долу бер царна вуьжуш хилларг педофил и. Кхо шо кхаьчча, у них всё прописано, жуьгти движение шу. А уьш юй педофилаш? Але, хабар де, жуьгти буьйцуш вац цхьа верг, берса, пайхамар ю бохуш, Мухьаммад боху, Мухьаммад боху, ма дахкий, и юьйцуш ву цхьа верг. Иштта долу бер ца йижани. Педофил, вукъа хӀума делош. И ала ца ло хьоьга. И мичара догӀуш ду ала ца ло хьоьга. Ала соьга, Къуръан чуьра, пайхамаран суннатера хьадогӀуш ду-кх Аллахо. Шолк дац, цу юкъахь гайтам цунна дӀанисъе аьлла, хьайн накъост Абу-Бакар Сиддикъ йоӀ йий, 6 шо долуш дӀанисво гӀерташ хилла, иза Абу-Бакар Сиддикъ. Хьакъ сацина. Это, чуьра хьадогӀуш ду-кх, Къуръан чуьра, Коран и суннатера хьадогӀуш ду-кх. Собар де, Тора и Талмуд эцира. Хьо Тора, хьо нохчи Торан тӀехь яхӀуди, якъуд бохуш, уьш лелаш бац, бусалба дин лелош бу нохчи. Это и дуьйцуш ду вай. Дац хьадогӀу и Тора хьакхаьчча, цуьнца дага листар ду вай. Ӏийса пайхамари, Муса пайхамари. Ӏийса пайхамари маьждигаш чу лелаш бац нохчи. Алло, 29-й. Берса, хьо тема отводить еш ву. Хьо проблема, ты дэх, как обычно, полскала, это жуьгти коча вуьйцуш ву. Жуьгташ дӀабош, берса, жуьгташ дӀабошар бу хьа са, жуьгташ дӀабошар бу хьа са. Кхетий хьо, хӀунда аьлча хьуна жуьгти бац проблема. Хьуна проблема гойтуш ма ю, хьан еш ю. Честно, братан, ты меня извини, са ца баьш хьабошур бу. Дела да бошар бу-кх, берса, хьайган бошитар бу цара. Это пиздец, братан. Шайн ла, бу цаьрга, берса, цаьрга цӀог ца до, а битиш жуьгти. Шайн мостагӀа вица, берса, вица. Доьналла ца карадо, цхьа воччуна, вастагӀа яц, вочча, шеташ йош вац. Шайн волчунца разборка шеш, воцу. Воччо, нохчо, къом, васт, гӀад амал дайан каш. ГӀад амал дайан каш. ГӀад амал. ГӀад амал дайан аш, берса, шайн кучаш царна, шайн нарративаш царна. Заколебать дина ашар къам. Заколебать дина ашар къам, кхетий шу? Нохча мотт буьйцуш, нохча мотт буьйцуш, Дела воккха, кхин цхьа хӀума дац шуьца нохчи. Цхьа хӀума дац шуьца кхин нохчи, нохча мотт бийцар бу, цхьа хӀума ца дисам шуьца. Рано или поздно мы с тобой встретимся, да. Нохчи мел хьожа. ДӀавала, Берса, Дела, встретиться дичи, ца дичи, хьоьга сан мнение дийцур яц, сан мнение бакъдолчун тӀехь. И мел гуян хьо терминатор вара, Арнольд вала, да хӀума да, Берса, бакъдерг дӀа а, дӀавуллуш со кху тӀера. Ас сайн решение йина, ас сайн решение йина, я это решение осознанно принял, осознанно ас принять решение юкъе. Хьамне бакъдерг ю аьлла меттиг яц нах. Хьаверза, хьаверза, жуьгташ нохчи къоман дин зе дийца, цхьа меттиг хьабаккха, хьо болтать деш, вороху чо иштта аьлча, вутар вац. Жуьгти къомо нохчан дин мет зе дина, цхьа меттиг истори хьайийца. Цхьа меттиг хьайийца, цхьа меттиг истори, пример яли, жуьгташ нохчи къоман зе дина. Цхьаъ яли. Да ёбаный в рот, бля, бадакъо, ад могу. О, хӀинца буса шахадат далде сразу, ёбаный в рот, ашхаду ан ла илаха иллаллах, аьлла, кхидӀа шахадат дал. Маршалла ду, массара. Берсер ду, хьо вроде бы цхьа нормально, хьан вогӀу ду, молханаш нийсанаш дац те, молуш дерш? Халиф. ТӀора хаьттинера ас хьоьга, ца байар мах хӀун бу те хьан? Эр дацара, амма дукха чӀогӀа байа. Байар хьаьжжина бу. ТӀора дуй? ТӀора дуй? ТӀора хьаде, нохчашна тӀе, собар де, ас олам. Понтифик, хьажал? Хьажал? Ваша, алло, хьажал? ТӀора хьадеана, тӀора хьадеана вай цӀа, тӀора хьадеана вай дайш нах яц бохуш, дӀабуьйлой, и тӀоран тӀера, и дохуш веанчун тӀера дӀалур долуш, хӀун бара? Дац, дӀаван, кху чу къамел дарбе, де, возло. Ва, кху чу хьо мичахь дале къамел, хьо иштта дӀасаваллуш ву, хьо вола къамел до вайша. Шу кхоьруш, шу кхоьруш мила ву моьттуш? ДӀавала, тӀа болтать хӀунда ду кху чу Ӏабо? Любой чохь деш ду-кх вай. Любой чохь дуьйцур ду-кх вай. Аша ма дийцитий шина тхойн? Шу нохчи хӀума ца дийцита гӀерташ ю. ХӀа, хӀара гой хьо хьажал? ХӀа, хӀара ду шуна. Аша кхин нохчи бат дӀакъовлур ю яц. ДӀаделари, дӀабохур. Шу Аллахьан тӀера, массарна тӀера дӀаделла ду-кх, цхьанна хӀуманах кхоьруш дац уже. Заколебать дина шайн пуьчаш юьтуш хьайогӀу. Дуьхьал хилчийца. Вообще дӀаделла ву-кх со шуна тӀера. Любойчун дуьхьал воху, хӀун дийр ду аша? Шайн пайхамар педофил ву санна, ямартло йир ю аша, я та ишиг йойтуш, я та шу дӀабошар бу. Это гниднаш шаьш ма яра. Дуьхьал хилчий, йоккха хилчий. Таг яц шу цхьаъ. Дела дуьхьа яц шу цхьаъ, литовый хӀуне жуьгти бийца. Жуьгти ма бийца де. Жуьгти бац сан къоман тӀе биттеллаш. Ублюдкаш шаьш ма яра. Суна гӀаре кху тӀе догӀур дуй. До американцы бехке буй, юха потом американский жуьгти бехке буй бохуш. Кутаевс дийцинарг дац, к этому подводка яри. Да, Кутаев, заместитель, вице-премьер Кутаев будет в Русне казачество возглавлять, а американцы будут ему государство восстанавливать, ему помогать бороться с Руснёй. И потом Кутаев идёт и говорит, что, который работал в казачестве всё в военное время, идёт и говорит, что Америка помогла Русне. Русский казачество, русский шнуха болбина во время войны, конечно. Просто, знаешь, шу дайш голубой шал дӀайолу хӀумаш, шу халахолаг таг вац, чечен мара эккхар цхьа буя осал Ӏадат ду, нохчий дӀадаккха деза бохуш. Хьан яьккхина бала, ублюдкаш, Ӏарбой хӀума йохуш, хьан яьккхина, гӀазкхий яр, Ӏарбой ю, короче, полный вай нохча. Вай жикти буй, не, жикти бийци вай. Ца буьйцу дера вай жуьгти, ца буьйцу. Жуьгташ нохчийн къоман зедина цхьа меттиг хьаялийша, ас жуьгти буьйцур бу шуна. Жуьгти бийци вай. Шайн волу мостагӀчун дуьхьал хӀума ала яхьаш йоцуш, шо жуьгти. Цара дӀабошар бу шу жуьгташ. Эташ шу миччахь хила хьала, цара дӀакъайш каройтур ю ахь жуьгти. Ца буьйцу дера, жуьгти законно кӀентий бу-кх шайн пачхьалкх дӀахӀотта, и мир дӀаоьхуьйтуш бу шу бусалба вежарий, долли папирьо. И дӀаеттича бу-кх уьш. Шу Аллахьа цицкаш. Это жуьгти бийци вай. Дера ца буьйцу? Вай ар боьрша йоцу хӀума шуьйтур ю. Халиф, цхьа ма литан соьга. Иштта хьалхо дац, до американец ву. Короче, бакъ ма догӀу, цо олуш хеза суна, дикка хан йогӀу, дикка шераш хьалха догӀу, в общем, хӀара эфир да цхьаллиг цхьаъ ван воцу хан. Пророк Мухаммед, как вы его называете, был педофилом, олий. Бакъ догӀу. Ой, а цец аса цо аьлча, представь, да я, хотя айса деш ас, бехк ма билла ас хьуна, цхьадолу хӀумаш суна, хӀинца тӀаьхьа бен хаа долу дела дац, цхьадолу хӀумаш дац. Педофилом аьлча, хӀунда цо, хӀунда аьлла те цуьнан аьлла. Хотя о армехь ву алар, хаам бераш а дукъул али ас. Эй, педик хьайвалал алар. ХӀун ду ца хаьара, просто педик хьайвалал цӀераш ца хаьа дера. ТӀаккха цо аьлча, хӀунда цо педофил, хӀунда аьлла, а уже Google ма яй. Google чу ваьлла хьаьжча со, человек, взрослый человек, который имеет страсти к детям, аьлла ду. Цундела аьлла цо, цуьнан дохуш аьлла-кх цо, цундела аьлла-кх цо аьлла. И тагга суна бехке ца хета, цо цуьнан штанга ойбучунах муха эр дара штангист аьлла, каратечунах каратист аьлла. Шен иштта цӀераш ю-кх церан. Иштта цундела аьлла цо аьлла. А после этого и сол хьалха Ӏарблошна массарна хаьаш догӀу. Оцу чохь гойтуш бу вай массарна. Юха тӀаккха ас ойла еш Ӏаш ву-кх со, делахь хӀинца Ӏарбо оьгӀаз бахана хир бу-кх хьуна цуьнан дӀаса аьлла. Иштта и стаг и аьлла аьлла дуй, и известный стаг вуй. А юха хӀинца тӀаьхьо ца гоӀу до, Трамп веанчунна дӀахӀиттийна йоӀарий хьалха меш лестош гойтуш. Кхетий хьо? ХӀара нохчи оьгӀаз воьдуш ву, а хӀинца педофил ю аьлча дац. А донаш цуьнан оьгӀаз бахар хьийгӀа ма ди хьайна, до Трампина цхьа дело возбудить дан гӀерташ цхьа хӀумаш лелош ду-кх цара, педофил ю бохуш. ХӀора шаьш хьалха цуьнан йоӀаре дӀахӀиттийна, вайн гина сурт ду иза, вайн ца гинарг вайн ца хаьа хӀун ду. Иштта царна хьалха меш лестош лелабойту цара. Со вайн нохчо ца кхета дац. ЙоӀарий барий те уьш, кӀентий бацара уьш? Дела, царна тӀехь кучамаш яра хила мега, суна ца хаьа уьш, бакъдерг аьлча, дика ца гира суна. Ас ца боху хьоьга, ас до доьшучунна, юные отроки аьлча, дӀавахана со дац, вахархо, цхьа малайкаш хир ду-кх ваша, юххана дан хьажа волавелча, кӀентий бу, церан йолу страстиш, церан менталитет, со тӀаьхьа ца кхуьу царна, кхетий аса нахана дуй, со кхиалур вац, ле со араб хила веза, иштта хӀумаш кхета, ле нохчи хила веза, кхетий хьо? Но ши а соьга дӀакхехьа ца лой, Да, со валахь, вайна цхьанне дена оьшуш дацара, царна тӀаьхьа кхиа, просто царна тӀаьхьа кхиа дийзи-кх вай, хӀунда аьлча вешан керта хьадеана цара иза, да хьадеана долу хӀума цунах юьхькӀам хуьлуш бац вай, тӀаккха тӀаьхьа кхиа лаьа-кх вайн дац. Вешан хӀинццалц адамаллица хьадогӀуш долу, вешан нохчаллий долуш хьадогӀуш долу юьхькӀам болуш, хӀокху дуьненна хьалха чекхдевллера, тӀаккха кхара вайна и хӀума да а деана, чу а деана, дац оьгӀазло ялийна, тӀаккха иштта тӀаьхьа кхиа лууш, церан хӀума кегадо-кх вай иза, дац, ца кегийча ца долу-кх и тахана, кего дезаш ду-кх иза. А вуьшта вайна оьшуш дацара церан хӀуманна тӀаьхьа кхиа, я цхьа нужда яцара-кх и, шайн гӀиллакхаш ду, шайн хӀума ду аьлла, Ӏад биччахь бовлуш бара уьш. Ну, тахана вай керта баьхкина, уьш вай керта баьхкина, вай дайш нах бац, шу нах дац, шаьш нах ду бохуш дац, тӀаккха сопротивление хила еза-кх цу хӀуманна тӀехь, цундела дуьйцу-кх вай, вуьшта вай дуьйцур дацара хьуна цара лаьцна хӀума, иштта дац хьара. Аса тӀаьхьа кхиа бара, церан дӀакхехьа ца ло соьга. Бара сан. Ду ца го нормально бехаш болу афганцаш. Цара динарг хьажа, бачи бази, мачи бази бохуш афганцаш хӀун дина хьажа цара нормально ша бехаш болу нахе. Аса-м американцаш аьлча, абсолютно арабаш оьгӀаз ца боьду, и пророк педофил яра дӀаса аьлча. Наоборот, на высшем уровне уьш приветствовать беш, цигахь цаьрца гергарло лелош, около триллиона ахча царна инвести еш дона, Ӏаш бу-кх уьш дона, шек да боцуш. Аса вайнах багӀе, хӀун ду, мила ду ца хууш берш, сразу дона, оьгӀаз боьди, дӀахуьтту дона, хьажа ца хьожуш, хӀунда аьлла и педофил ю, хӀунда аьлла? Бер далийна дера аьлла. Вот тӀаккха хӀинца цо далийна, хьоьга дӀа мо яккхур ю цуьнан цӀе, иштта цӀе хуьлуш хилча, иштта теги. Со валахь, вара да валахь, цуьнах эр ма ду иштта. Но вай ца леладо, вай лелийна а дац и тайпа хӀумаш. Цундела вай дац, вайна тӀеэцо ца деза вай. Вай доцург. Цо ялийний, Педофил юй, тӀаккха педофил ма хуьлу иза. Хьо вицпет хохкуш волчу нахьа, вицпечи шен название ю. Вистхила, вистхила. Шена ялийнарг цо, шена ялийна ма яй цо. Цхьанне ялийна, яц массарна тӀедилла ба. Цо шена ялийна. Вот. А кхорш и массарна и цо лелийна коча долла гӀерта. ХӀинца тег хӀун до? Хьуна цхьа ницкъаш коча хӀума долуш ву-кх. Гуш ду-кх вай ницкъаш коча, хӀунда аьлча байа а бойуш, вен веза а бохуш, миллионашкахь байа а байна кхаьра нах ницкъаш коча долуш ма ду. Ну, аккха хьайн ницкъ бала хӀун до? Дуьхьал волу, хӀунда аьлча хьо хьайн хӀума, хӀара хӀумаш жоьлгаш хьан яьккхий, хьайн Ӏийна ву-кх хьайн махкахь. Любой стаг шен къам сагатдар, шен гӀиллакхаш леладар, мотт сохранить бар, шен маьршо ваха бакъо ю-кх. Делера хьайогӀуш бакъо ю-кх, хӀунда аьлча и Дала и къам, гӀиллакх, гӀуллакх, хӀара Ӏарбой гучубовлий, Дала кхолла а кхоьллина, хӀара АллахӀ гучуваллий, бац хӀара цунна тӀехӀиттина жоьлгаш хьан яьккхий, Дала и къам кхолла а кхоьллина, шайн махкахь Ӏа а Ӏуьттуш, царна и махка дӀа а белла. Дала дуй? Но цхьа тӀулг тӀехӀиттина нах боху, тхан АллахӀа, хӀара баккха, аша лелорг цхьа а ма хӀитта, аса лелийнарг нийса дац, хӀинца оха бохург дийр ду аша. ТӀаккха ницкъ болчо-м и къамел шега да ца дойту. Вайн хаа ма хаьа, харц дуьйш волу стаг вац ницкъ болчо шега къамел ца дойту. Но хӀокхеран ницкъ совбаьлла меттехь, шен ницкъ совбаьллачехь дина кхаьра и турш даьхкара. Шен бетта хӀума тоьхча Ӏарбой бойда. Ӏарбой тахана хӀун нах бу хууш ма ду, цхьа Израиль ву. Бетта хӀума еча цхьа. И слабый ялахь, гонахьа мел йо пачхьалкх тӀелетар яра царна. ХӀунда аьлча вайна хаьа. Мо цуьттаза Сири, Алжир, Египет, Иордани, мел ерш тӀелетча Израиль ву. Эцу шина динах, кхаа динах бетта хӀума еча совцийна нах бу уьш. Ирак, юкъа ца йойтарас, вуно ялх-ворхӀ пачхьалкх тӀелетча хилла моменташ ю. Цо эцу бетта хӀума еча дуй, цундела тахана цхьа а хӀума ала ваьхьаш вац. ХӀунда аьлча шайна бетта хӀума тухур ю хууш. Шайн чекхдер далахьара, и джихад аьлла, и юханехь и знамя Коча дала гӀерташ ву-кх цхьаъ. Соьга хетта а ца гӀерташ. Лаъ а ца лаъ, хӀара-м хьаэца дезар ду ахь. Цабар дехьа бац. Со тӀехкхиа хьожур ву ахь суна коча дала гӀерташ. Ша хьо ойла ян йиш йолуш вац, хӀокху яздина сомненеш хила йиш йолуш, тӀехкхиа йиш йолуш вац. Мегаш дац ойла ян хьо, ойла ян волахь, ширк хуьлу, хӀара хуьлу, важа хуьлу. Сабар дел, хӀан-хӀа. Ахь до хӀара хуьлий, важа хуьлий бохуш, и хӀумаш дийцарх, аса сайн коьртанца ойла йийр ю. Хьо-м со эгӀо гӀерташ ву. Аьлла, ас ойла йо-кх. Ас олу-кх, сабар де. ХӀара хӀума суна ца догӀу. Суна ца деза хӀара. Хьо суна коча ду. ХӀан-хӀа, хьо вен вогӀуш ву ахь тӀе ца лаца. ТӀаккха тем более ца деза-кх суна. Хьо суна хӀара цхьа ницкъаш коча дола гӀерташ ву, цкъа эхийна коча дола гӀерта, хӀара хаза ду аьлла. Юха со тӀехкхиа волавелча, хӀара хаза доций хиъча, тӀаккха хӀинца со вен ву боху. Суна вообще ца деза, пошёл отсюда. Кхин хӀокху махка ма веллахь. Со волчу агӀор ма велла, ас хьо юхуш волу ваха. Нохчаш иштта хила хир ду-кх нохчийн хьалха цеца долу ма. Яхийталаш хӀокху кхера. Кхин соьца я дика а, вон а ма веллахь. Хьажа, афганшца тӀехь дина, налицо гуш бу-кх уьш. Ветеран, вайн налицо афганш бу гуш. Хьажа цара, уже зударий неӀ дӀакъевлина йолуш даже голос хазийта мегаш йоцуш. Ара яла, чу яла, тӀетта вогӀу хала бохкуш, бераш духкуш бу-кх уьш. Мича хьал тӀеделла церан гӀуллакх догӀу? Царна хӀун дина, а вуьйш шиковать деш бу, дац дов Саудиа беш. Цхьаболу нах буй уьш. ХӀун и навязать дина, и шен ваххабизм дуй? Нохча педофил ю ала йиш йоцуш делахь, кхетий шу? Кхетий? Значит, конечно, мел дерг хьалаца вахьтахь а везаш ву. Ала йиш, и бакъо хьоьгара дӀаяьккхича. И боьхалла ма гу. Хьайн лаахь, цо динарг дан, ца дан, йиш йолуш ма ву, хьайн лаахь, вай иштта мегаш ма ду, дац сабар деш, и динна шведский стол ма яц. Столовый чу хьайн еза блюдо хьаоьцуш, важа хьа ца оьцуш, цо и хьоьга иштта ца бах. Цо хӀара мел дерг хьалаца бах, эцу чохь барх полностью хьала винехь тӀе. Хьайн лаахь ца дан йиш йолуш ма ву хӀара ду. Цо лелийна кхин. Эцу динехь и ду-кх. Ас тӀе лаций, ца лаций ма дац. И динехь дош ма ду, цо лела ма дина. Эцу динехь дан ма ду. И динна ас тӀе лацар, ца лацар соьхьа тасадер хила дезаш ма дац. И дин иштта ду. А хьайн лаахь де ма дине, ас хӀумма а ца до кхин эцу юкъера. ХӀунда аьлча и дин боьха долу дела. Хьайн лаахь де ма де, и шок декхар дац. Цхьа лицемерие ю хӀара, цхьа нохчий ю боху хӀумаш. Аша хӀун дай цу ле, и Ӏарбой йолкхуш коьртилла иша. И коьртиллаш тхуна шу аьтта хир дара. И коьртилла иша, и йолкхуш, мажош, и мел йолкхуш дийла, хӀинца и церан йолкх коьртиллаш, аша тхуна шу аьтта хир дара. И дахьараш. Кхин тӀаьхьара дисниг и церан и коч ю, цхьа еха коч. Цхьаберш нохчий кучамаш юьйхьа лелаш. И цхьа газа яра-кх тӀом бечу, первый и коч юьйхьа. Вайна тӀедиллина ду пайхамар цара коч елий бохуш, цхьа еха зударий коч юьйхьа, лерг тӀе ара тоьхна ас цунна. Газа. ТӀе йохийша и коч йоха. Церан йолу коьртдина. ДӀаталлойш царах полностью. И шаьш дӀахьакхабелла пачхьалкх яц, и халкъ шуьйра хаьа суна цхьа. Ткъа Иракехь хьаста еш яра ас, 10 шо долуш бер дало мегаш, и цхьа хӀумаш ду цара лелош. Эхь ма ду, просто ду, доккха хӀума ду, ойла йиш дац. И нах до того хьерабаьхна, церан коьрташ галъяьхна. Шайн нормально цкъа мацца хилла болу нах хӀаллакбеш бу-кх цара. Шайн гондахь мела беш дуй. Кхин ма истала. Ве, Леон, со, ве. Ирак хьалаьцча, Ирак вуно дукха некъ доккхуш ю шуна. Вообще и пачхьалкх вуно чӀогӀа яхийша. Но и пачхьалкх хӀунда ехаш яц? Шииташ, сунниташ, хӀарий, важий аьлла. И тӀемаш беш. Цкъа барт хир бу. ХӀунда аьлча изначально и до, и Магомед бохучу хьайолаелла питана ду и. И хьадоладелла. И питана хьадохьуш бу уьш. И шайна и питана дӀа а даьккхи, и зулам ду эца, эца хенахь чу диллина долу царна. Эца хьадоладелла. Эттаг долийна ма ду и мел дерг. Питанаш хуьлийла дац. Делера хӀума дуй цӀена долу хӀума. Питанаш Дала шел дохьуш долу хӀуманна цунах питана дийр дац. Ша хӀума а дайтина, цунах питана дина къуьйсуьйтуш дуй цаьрга, хӀума лелор дац. Дац, Делера иштта дац. ХӀорш цхьа Делан секреташ раскрыть дина, цхьа къамелаш Дала хӀара бахий, Дала хӀун бах цхьанне а ца хаьа, вайна хууш ду. Вай нийсо хӀун ю, Дела вуй хаар, но цо хӀокхарна цхьа хьавеанерий, пещери чар даийтинерий, нун чӀара барий, хӀара туьйранаш дарий бохуш, и туьйранаш дуй цхьа элементарный цхьа бери хӀумаш дац уьш, Дала ца вайга ца аьллий хаьа-кх вайна уьш ца дийциний. Вот и тешам бу вай, хӀорш туьйранаш яхь тешам. И Ирак вуно ехаш, вуно дукха хӀинца добыча нефти хьаьжча, Россия чул сов юьйту аьлла, добыча нефти ю церан. Хеташ, представьте. Къе пачхьалкх. И къе хӀун ду, даиман тӀемаш беш. И тӀемаш церан совцур бош. Хотя вуно чӀогӀа ехаш хилла йиш йолуш пачхьалкх ю шуна. Вуно чӀогӀа цхьана хенахь цивилизаци йолуш хилла пачхьалкх ю шуна. И мел йолу цивилизаци Египет, Междуречье. 5000 цивилизаци дӀайолаелла ю цигахь. И Шумер, Аккад, Элам бохуш, и меттигаш ю цигара дӀайолаелла. Юха Вавилонский царство, Нововавилонский царство, мел хӀумаш хьайолаелла меттиг ю шуна. ХӀинца эццера хьабохуш болу церан цивилизаци, кхечанхьа акха лелачу хенахь дуй, нах эццахь цивилизаци хилла бу, тахана мел гена буйла хила безаш бара нах. Представьте, если уже 7000 лет эта цивилизация развивается, мел гена яьлла хила езаш яра. Ну, эца дино царна хӀун дина хьовсийша? Беа лацо и къам. Ӏарбой беа цо, шийтча, суннитча. Вовшийн лоьтуьйтуш къа ца хеташ. Цундела пачхьалкх цӀа ехар йолуш яц. Именно и дин бахьана долуш. Мел дукха нефть доккхуш бу. Представьте, ойла йо-кх вай. И нефть шайн къоман пайден хӀума а долуш, сабар дел, хӀара дуьтур ду вай, хӀара питана ду вайна юкъадоьллина. ХӀара Магомед боху цхьа къотӀалгӀайна хӀума юй, цо хӀара доьллина питана ду хӀара. Цунна тӀаьхьахӀиттинчара. Цо долийнай, но цунна тӀаьхьахӀиттина хӀумаш яц до, ю бохуш йолу, Ӏели, мели бохуш, хӀумаш яц, цара деа беа ма ю. Ӏелин тӀаьхьахӀиттинаш, иштта цара лелийна хӀума. Эй, окей, бу, бу. Цара дина зулам, дай, бахьа ясий дина ма дац. Дер дац. Эцу наха дина ма ду, уьш ма бу бекъабеллаш. Цундела и къаьмнаш даха ца дуьту-кх цара. А вайга хӀун бах? Царах тарло бах, хӀунда аьлча вай цкъа къам хир доцу. Иштта вай къийса а къуьйсуш, хӀара вайна юккъе чу йоху цхьацца, гезар чу йо, хӀарий важий бохуш, цхьа къамелаш ян гӀерта хӀорш. ХӀара хӀумаш ма ю вай, иштта къам юкъехь барт хуьлуьйтур боцург. ХӀара къотӀалгӀайна хӀумаш юй, хӀара къам юкъехь бекъа а бекъа, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Цундела цара и дин уггар пайденна хӀума дуй, инструмент дуй хууш, и къам управлять дан. Царна юкъахь барт ца хилийта цкъа а. ХӀунда аьлча ахь управлять деш хилчий, цхьа хьан контроль дӀайолуш ма метта хуьлу. Ну, ахь и царна и семена раздора эца дӀадийний ахь, хьо дӀавахчий церан цкъа барт хир болуш бац. Цундела и до, и КГБ чу чудаьхкина кехаташ юкъехь бара, вай царна юкъехь дуккха тобанаш йийр ю. ХӀора тобанаш перечислять деш яра. Цхьа бегла йийшара аса кехаташ дац. ХӀоккхул цхьана тобанехьа ХӀоккхул мухӀар бац, хир бац. Вай церан влияние лахъелчи цхьаберш вайна тӀебогӀур бу. ХӀунда аьлча шайн юкъа питанаш долу делча, гӀо оьшу. ХӀара оппозици муха яра гӀазкхашна тӀехьоьжуш, первый тӀом балале, цара сом луш, хӀума луш. Иштта цхьа нах бац царна юкъахь сочувствующий, царна бохк белла нах. Вот иштта цкъа барт хир боцуш, и Ирак хьалацийша. И Сири хьовсийша, Сирехь барт хир болуш бу. Уьш бехир болуш бу, хьанца барт хила гӀерташ. Цара мостагӀий бу-кх, дружаш хир бу церан, уьш алавиташ бу аьлла хир бу церан, уьш курдаш бу аьлла, вукху массаьрца иштта и бохкур бу. Цхьаьнца уьш вовшахкхетта барт хир болуш бац. Иза доькъур ду-кх цара нохчийн къам, декъа-кх цара. И лаьий вайна? Хьан велла ахь бара аьлла жоп хатта, царна юкъахь стаг карор вац шуна. Я цхьамма молла хӀара маж йолчу, я Турцехь йолчу цхьамма тӀелоцур дац. ТӀелоцуш хилча шаьш ду, и Сири хьовсийна болу нах барий зударий берашца. Царах жоп дала дезаш дара, шинций царах жоп делла а дац, шоьга тахана хатта нохчех цхьа а вац. Хьан велла, хьо эцу камера чу вахий, цхьа къамелаш дина, ахь хӀокхуьнца тхан Нохчийчуьра воккхал адам дӀа ма хьажа, зударий бераш дӀа ма хьовсий ахь. Хьо тӀаьхьа а ваьлла, и зударий бер арадаккха хӀума деш ву вац, хьо юха эцу телефон чу вахий, цхьа нах хьехамаш беш Ӏаш ву. Хьо телефон Ӏад даийтина, ара а ваьлла, ахь до дӀахьовсийна болу нах барий хьо бахьана долуш. Хьо ма вара царна тӀаьхьа ваьлла лелий везаш. Хьо юха кхидӀа телефон чу хьинца Палестине гӀо бохуш Ӏаш ву. Сириеш дӀа хӀинца Палестине гӀо. Хьо ву ахь, цигара хьан дехьа къамел. Цкъа цига хьовса бу кхишта, хӀара боьха хӀума, хӀунда аьлча кхеран Магомед ю иштта боьха хӀума хила. ХӀорш цунах тера ца хилча, ца йолуш. Со вели. Суьйре де хилла шу, кӀентий. Салам алейкум, бусалба нахага. Хезаш вуй шуна? Дала веза, марша вогӀу. Бусалба нах хьуна мичахь гина те, лехча карош ма бац уьш. Ду, хӀокху чохь хир болуш ма бу, бусалба нах хир бу. ХӀокху чу цхьа а бусалба стаг веана вац, бусалба дин тӀелаца ма дезий бусалба. Бусалба дин нах бу чохь, бусалба болуш. Вер бац кху чохь. Вер бац. ЛадугӀуш бу. Аш дийцахь ца дийца. ЛадугӀуш берш бусалба нах бац, шаьш бу моттуш, мискаш лелаш берш бу. Ну, ладно, хорошо, будет так будет. Бусалба нах всё равно балахь бу-кх цара, уьш бу-кх, цаьрга луш ду аса, шуьга луш ду аса, и салам маршалла. Ӏарбаш луш ву кхо, нисса церан приветствие ю кху царна, хазахь уьш ладугӀуш балахь, цаьрга нисса царна догӀуш ду кху. Ӏарбошна дӀагӀур хир ду, бусалбачарна хир ду, Ӏарбошна хир ду, кхечарна хир ду. ДӀакхочун хир дарий, хьанна хилла. Иштта хилчи, вуьшта хилчи. Здравствуй, здравствуй, салам алейкум аьлчи цхьаъ дарий иза, цхьа разговор дац. Здравствуйте, салам алейкум. Де дика хила вайга ма ала аьлла, добрый день. ХӀара мила вара аьлла? Патхис ма ала аьлла, и нохчий хӀума дац. Де дика хила, марша вогӀийла боху. И цхьа хьаэцна хӀума ду бара цо вай, цхьа хьангар. И хьангар эцна ду керста нахе. Керста нах шайн маттахь олуш хилла, нохчо шайн маттахь. Хьо нохчо кхин хӀун эр ду? Буьйса дика хуьлда. Цхьамма олуш ца хилла вай. Буьйса дика хуьлда, вон хӀума ду цигахь. Вон хӀума ду цигахь. Ас цундела хӀокху наха вай хӀара вай мел долу иштта бехк дан дезаш, представьте, мел хьекъал ца дӀадоккхуш ду, буьйса дика хуьлда. Марша вогӀийла боху, иза а ду, керста нахегара хьаэцна дуй, хӀара дуй. Са хьо хьаэцна, хьо хьаэцна. Хьо мичара хи, допустим, бай со кху. Хьо ван мукъане мила ву? Хьо хиццац мичахь вара хьо? Хьо хиц, хьо кхуза муха кхаьчча хьо? Хьо хиццац хӀун деш вара хьо аьлча, къанах дан волуьйту. Сабар де хьа аьлла. Хьо мукъане, нохчи мукъане вуй хьо? Ахь дуьйцург хӀун ду ала, эццахь дуьйла, хӀуьттан нах ца хилча, эцу стага къамел. Иштта хӀара яссо муьй хьаяьккхина, тахана къоман тиша хьал дуй хууш. Да, действительно, къоман тиша хьал дан ма ду вай. Вайн гуш ма ду. Цхьа дош бакъдерг ала йиш йолуш дац кхо. Хьаставала йиш йолуш. Хьаста ца луш верг балхара дӀавоккху. Вай цӀахь дата а ву хӀинца и сан балхах волчу хенахь. И мел верг кӀордийна и базарш, цара лелош. Иза цхьа а реза вац, вахьа таӀийна. Дато хӀара язъе, важа язъе. Хестош, Рамзан, 10 яздичи ца вича, 50 яздичи ца вича, бац. И нах вахьа теӀа бар ма ду. Ак нах, эц хьал тӀе боху Делан хьанзи, ак олуш ду, яц ца яхь, дӀавоккхур ву. Эц хьал тӀе ун тӀе, так и яц ца яхь, балхара дӀавоккхур ву. ХӀунда аьлча и балхара дӀавоккхур цара действительно, ну, и цуьнан доьзал мацбалийта реза бу кху шен цӀий Рамзани кхечарна хьеста ца лаьа, балхара дӀа а ваьккхина, болх боцуш, вита. Им шен къа а хьоьгуш, ахча доккхуш ма ву и. Хьуна хьеставала болх ма бац цуьниг. Цунна шен къа а хьоьгуш болх бара. ХӀан-хӀа, хӀокхунна хӀокху тагана хьо хьесталур вац, хьо балхара дӀавоккхур ву. И мичахь ду шу язйина? Цхьа хьан язйина ма дац. Бусулба нах ма бу и дуьйцуш. Цхьаммо молло ма ца бу, эй, накъост. ХӀара ахь нийса дац хьуна лелош. ХӀара халкъ охьа ма та, цхьаммо Но цо олийла дац цунна, Магомедс шена тӀаьхьа ца хӀоьттинарг ду, ша хьестош воцуш, и ма ду вай уьш хьестабар. И дин, и ма ду уьш хьестабар. Эца махка охьа а визина, голаш тӀе хьеставар ма дай. И дин кхин хӀун ду эца динехь? И Ӏарбийн маттахь, хӀунда аьлча нохчийн мотт бийцича, Ӏарбой кхетар бац, Ӏарбийн матта дийца дезаш ма хилий, со шуна вахьа а таьӀна, шуна хьесталуш ву хьуна бохуш, Ӏарбийн матта дуьйцуш ма дай. Нохчийн мотт бийцича, уьш кхетар бац. Иза ду, молло эр дац, эй, Рамзан. ХӀара халкъ охьа ма теӀа де. ХӀара цхьанне хьестадала дезаш дац. Маьрша къам охьа ма теӀа, пайда боцуш ма даккха, эр ма дац молла. ХӀунда аьлча и молла ша иза ма ву, и нах охьа теӀа бохуш, охьа теӀош ма ву и молла. Цо Рамзане охьа ма теӀа бе бохийла ма дац, эр ма дац. Ша ма ву и нах эгӀа а беш ду, Ӏаьрбаш голаш тӀе а хаийна. Эца Рамзан цундела сом луш, шена сом луш волу стаге хьо нийса вац, муфтис я кхечо эр дуй. ХӀокхо сом луш волу стаге, шена сом луш волу стаге нийса вац алах. До милери Мирзаев, Мирзавкин ву, цунна динарг эца мире а биттина, ластийна дӀавохуьйтур ву, кхунна хаа ма хаьий. Иштта ду-кх хӀара дин. И дине бирзина нах иштта бу-кх. Маьрша стаг мила ву шен кхетам, шен кхетамехь хӀума дан йиш йолуш? Шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш волу. ХӀокхара до динера дӀаваьлча пахьа гӀиллакх-гӀуллакх долуш волу нохчий пайда боцуш вер вац. Имаш ма дийцина, пайда боцуш вер вац. Цхьа доха а доьхна, гӀиллакх а дӀагӀур дуй, бусулба ца хила бохуш. Да, шу бусулба дино деш дерг гуш ду-кх вай. Вели сон. Там цхьа хӀума ала гӀерташ вара шуьца, интересно, сайн тахана хеза. Юкъара ваьккхина кӀентӀера вара. А? Сацавелира со. Сацавелира со, Барыс. А, хӀума дац, хӀума дац, цхьа хӀума ала гӀерташ вара. Тахана цхьа зуда ю WhatsApp чухула ду, чухула агӀор, массо а цхьа зуда ю хабар дуьйцуш. ХӀай, бусулба нах, шуьх хӀун хилла, хӀай нах, хӀай, бохуш, цхьа зуда ю хабар дуьйцуш. Шуьх хӀун хилла, хила мукъана, хьалха догӀа ца догӀу, хӀинца догӀа ца догӀуш, кху бутт баьлла бах вай цӀахь. Короче, ворхӀ хан яьлча тера ду. Ег аре екъа еалла, хьалхалера заман чохь. Иза вай баккхийчу наха ала а олий, иза, короче, са, или къошкъаре харано, долуна, дели бохуш, вай кегий долуш бераш арадохий, иштта цхьа бахьанаш саний, догӀанаш дахара, хӀинца, хӀара зама, и дац, важа дац, вай стенга гӀуш ду те, вай хӀун хилла те, вай мича кхочуш ду те, бохуш, цхьа зуда яра хабар дуьйцуш. И сайна хезна дела, и дуьйцуш вара со шуьга, интересно, цхьа жимма дастхос программа юха шуна. Цхьа интересно ду иза. Но хьалхалера наха как-то хууш хилла, и вроде бы, а щас этого нельзя, щас это всё харам. Раньше можно было, а щас нельзя. Ну, просто тема я скучен. Валича, дуккха къонахой зударий хилли вайна хууш, ган ду цара гайта а гайтина. Кхин къонахой дуккха зударий арабевр барий хаьа суна, хӀунда аьлча и боьрша нахана тӀедиллина хӀума дарий, и зударш дойла яцара. ТӀом балха, кхин хӀума далха, зударий арабовла хӀума дацара. Но цхьаберш и дош ара а болла лелла. Но шен берашка хьаьжча, чохь Ӏаййиш йолу зуда ара йолийла ма дац, и цуьнан могушаллаш яц. Лелор йолу, хаьа кхуьнан зударий. Но и дегнаш боьрша а долуш, кхетам а болуш, бала а болуш зударий. Тахана хӀара дукха боьрша нах шайна тӀедиллина хӀума ду, дӀа ца кхехьало хӀара нах. ХӀара пайда боцуш даьхкинаш, хӀара боьрша нах болуш. Боьрша бу бохуш болу нах буй. ХӀара иштта цхьа зударшка, хӀара цхьа нормально зударшка кхаьччи, даже гӀоле хила там болуш бара. Тахана хӀара цхьа боьрша боцуш нах галдаьккхина бехдина долу. Даже цхьа къонах кхетам болуш зударий буй, церан карах мукъане а дала хьан ду я цхьанхаш. Церан муш хӀинцачул мелла а гӀоле хир дара. ХӀунда аьлча хӀара санош йохка а елла. И тапчанаш а йохка, ловзаршка волу, цхьа боьрша йоцуш хала хуьйлуш, и мел ду боьрша доцу даржош. Церан и хӀума дийца хир дац, церан зуда хиларх, хӀара шен нохчийн гӀиллакх долуш, и зудчо кхиош дай и бераш. Зудчун дан хӀума дац, боьрша стаг боьрша ца хилча. Маьждиге а йохна, цхьа моллин ла а доьхна, цо дуьйцург дош ду моьттуш, чу а веана, шен чохь нохчийн кхетам, эца беран балиш йоцуш волуш, и хӀун боьрша стаг ву, хӀун сумдахир ву цунах? О, цхьа молле йоьдийла а ду, и цо шок доьккхи, цхьа йохкаелла йолу молле. Цунах хӀун стаг хир ву? Зудчо хӀун дийр ду? Иза ме де тӀеена, хӀара цхьа стаг ву аьлла. Бахьара, зударшкахь делара, хӀара цхьа къонахой зударий балахь. Цхьацца пачхьалкхашкахь зуда премьер-министр хоржу, нормально. Им шен законно болх беш, шу ма деш хуьлу. Бусулба пачхьалкхашкахь болу, и бу бохуш болу, и эмирш, хӀара халифаш ял гӀоле хуьлу керста пачхьалкхехь хаьржина. Премьер-министр. Иза-м йохкаелла а ца хуьлу, ахча дууш ца хуьлу, ма деш со. Им шен болх беш. А бусулба пачхьалкхашкахь беш, хӀун деш бу хьовсийша хьалхалаш? Боьрша нах. Ас бай, цхьаболу зударий къонахой буй, и борш кхоьллина белара хӀара цхьа йолу гезарий, борш ю бохуш иш. Цхьа зударий кхоьллина аьлча, и кхолла нийса хир дацара, хӀунда оскорбление. Цхьа акхарой юй, цхьа хьакхарчий юй, цхьа гӀазкхи, цхьа ферме хьакхарчий кхоьллинехь, уьш нормально хир яра, хӀунда нохчий пайденна ца хилча. Цхьа нохчий юкъехь къонах болу зударий, уьш тегрий болуш, уьш вайна мелла а пайденна хир бара. ХӀара юкъера цхьа яс йоьллу хӀумаш яц, уьш цхьа гӀазкхи фермехь цара хьакхарчех шенехь нохчийча. Цхьа хӀума оьшуш яц, чтоб они вообще нохчий къоман цара биццате. Суна тӀом йоцчу хенахь хи вара юрс, алай, хӀоккхул гӀазкхи бу чохь. ХӀора дийнахь и боьхалш етташ, махка бех беш бу цара. Олий дац. Этиш. ХӀара нах вай цӀа, хӀара махка цӀанбала буьтур бац. И зудчо, сан кхетамехь эр ду ас, бохург дара, нах, метта дуьйла шайн Ӏовдална, вай шайн вара дайша дагабахкийта, хӀара хӀинца долу хӀумма доцург ду шуна. Шайн вара дайша лелош лелае боху. Цунна кхоьссина шуна, таржама, ойла йича, дӀасакхоьссича. Ца суна, короче, может, я не прав, может, прав. Эр эш. 53-й марша вогӀу, действительно, иштта, ма бохура иштта. Цунна, зудчунна гина хӀума дац, шен дайшкара хӀума гина цунна, тӀаккха цунна гинарг шен нохчалла ю, адамалла ю цунна гинарг. ТӀаккха и шена герга террор дуьйцуш ю иза, шайн дайшка хӀума дӀа ма кхосса бах, нийса бах. Цхьа зазорный хӀума дац цигахь. Хьан дӀа ойла йичи, юха-юха дийцам буьйцу йохуш ван. Дийца дезаш ду аьлла хета суна иза. И Делах тешар вайгахь гуттар а хилла а ду вай, и Делах тешар иштта цхьа аяташ тӀехь хилла а дац вай, тептарш тӀехь хилла а дац вай иза. Вай иза адамийн хьокъехь лелийна нахаца вуьшта. И Делах тешар вайгахь хилла а ду, чӀогӀа а хилла, тахана а дан а ду вайгахь иза. ТӀаккха и вай Делах тешар долуш а дац, и вайн нехан хӀумаш тӀе а тоьтту вайна, тӀаккха и нехан хӀумаш хьалоьцуш ду вай, и вайна оьшуш доццушехь, вайгахь товш доццушехь. И вешан хӀумаш тӀехь хӀинццалц а вай дайша хьабаьхкина уьш, юьхьӀаьржа ца хӀиттина уьш. Ткъа вай хӀуьттур дацара и юьхьӀаьржа вешан хӀуманна тӀехь далахьара дац. Нагахь санна догӀа деза хьан и ойла ю иза. Хьан ойла, хьайн догӀа дезар, хьайн доӀа дар, и хьан ойла царна дац, доьхуш ву хьо дац, хьо муьлххачу агӀор хьо доьхуш валахь а, цуьнга дӀакхачийта агӀор доьхуш ву хьо иза. И хьан ойла ю-кх и, хьан кхоллуш ойла ю и, хьан кхоллуш йолу ойле ца хьожуш хир вац иза. ТӀаккха хӀинца бусалба динехь муха ду? Цхьа шадерг и Дела цхьа адамийн хьесапехь представлять веш ву-кх иза. И шайн АллахӀ вац цара. И цхьа адамийн хьесапехь, цхьа адамийн санна, цхьа нужда йолуш санна, адамийн санна, иштта цхьа хӀумаш дезаш санна. Вай нохчий дац иза. Вай нохчий, наоборот, вайна и мила ву а ца хаьа, и муха ву а ца хаьа аьлла хадийна ду вай оцу хӀуманна тӀехь. Ну, бакъ ду, цо диканиг бен кхуллур доций, цӀеначу хӀуманна бен и реза хир воций, иштта цхьа мелла а адамалла ца хилча, юьхькӀам хир боций, иштта хьадеана ду-кх вай хӀара. ТӀаккха и эцу адамаллин тӀехь вайна юьхькӀам а хилла, и Делах тешар вайгахь дан а ду, тахана долуш ду вайгахь иза, моттаргӀаш яц вайгахь. Вай нохчашкахь цкъа товш хилла а яц, но бакъ ду, тахана-м и моттаргӀаш чӀогӀа лелайо, и дин дийца а буьйлалой, молланаша, хӀокху чу богӀуш болу наха, разный тайп-тайпана бес-бесара дац, моттаргӀаш лелайо. Бусалба динехь хӀара мегаш дуй, хӀара мегаш даций бохуш, аяташ а далош а, и Мухьаммадина тӀе а тоьттуш, АллахӀина тӀе а тоьттуш, и моттаргӀаш вайгахь цкъа товш хилла а дацара, и моттаргӀаш лело дезаш а дацара, цхьанне тӀехьа лаьтташ вай лелла а дацара, вайгахь товш хӀума а дацара, и вайна оьшуш а дацара. Вай цкъа цхьанне дена хьалха юьхьӀаьржа хӀиттина а дац вай. ТӀаккха и тахана зудчо дуьйцург иштта, вешан дайша хӀуманна тӀе даьхкича дика дарий те бохуш, иштта цхьана агӀор дийцина хир ду-кх цо, зудчо. Хьала, нийса, хьала, бакъ хета суна, цӀена бакъ ду, примерно, сайн жизнехь ца моьттина суна, Дела иштта хир ву аьлла, цхьа даг хьалаьцна, и раб хьалаьцна, цунах раб ве аьлла. Иза Дала и лойла а дац, вай воьдуш волу дела, вай дагадишкахь волу. Иза Дала и лур вац иштта. ХӀара стаг хьалаьций, и хьаяккхий, уьш и ве, цунна доьзал дӀабига боху. И вообще, короче, сопротивление вац иштта дела. Я вообще не признаю. И хӀун дела ву, и тӀаккха? И какой дела ву? Просто представление яц цунна. Просто ушимле, короче, гӀийланиг вахьа вай, хьай ницкъ болчо рамгаш долу, это не представляю ни в какую. Цхьанне рамгаш йохуш яц, и даккха кхо цечи, любой хьекъал долуш стагана. Ас дуьйцу стеги, вай дуьйцу стеги, хӀун ду хаа дийшан ду и стагана. Ша адам далахь, адам дацахь, тӀаккха дан хӀумма дац. Это животное, значит. Дала вай мел дерг кхоьллина, дукха къаьмнаш кхоьллина. Ӏарбошна цхьа маса къам ду хиъна а дац. Цаьрга хаьттича хуур ду, я Магомедна хуур дац. Цара кхара Магомед, цхьа Магомед Китай вай Ӏилма Ӏамаде аьлла. Ӏилма Ӏамаде, цо хӀун олу, Ӏилма хӀун ю хууш стаг ца хилла. Ӏилма хӀун ю хаьа, шена цхьа дойуш хила везаш, Ӏилма хӀун ю. Цхьа наукаш, знанеш, хӀун Ӏилма аьлла цо Ӏамаде? Я астрономи аьлла, я географи аьлла, я медицина аьлла, хӀун аьлла, хӀумма а ца аьлла. ХӀинца со Делах тешаш волчу сайн маттахь, Деле деха йиш йолуш ву со. Ӏарби матта деха дезаш ду. Вай сайн маттах деха йиш йолуш вац со. Вай сайн маттах аьлча, Дала тергал дийр дац ас дехар. Дала баккха хӀинца сабар делла. Ӏарби маттахь дехал шига. Ша нохчийн матта деза принимать ца до. Ӏарби матта. Делахь, цу мотт-м цӀахь хӀун де, иштта Ӏамабе ду. Иштта молланаш бу шун юьртахь, хьуьжар ю йиллина, цига Ӏамабе. Иштта Ӏарби маттахь дечу де. Ахь голаш тӀе а хаьа, иштта цхьа ракаӀаташ де, Ӏуьйранна ши ракаӀат деш доьхур ду ахь шега, юха делкъана диъ деш, иштта де, ша иштта бе принимать ца до. ТӀаккха хӀара дешнаш дона ахь ала дезаш, и последователь. Иштта, хӀара аьлча иштта. ХӀунда аьлча яздина долу иштта дина, хӀокху хӀара аьлла, важа аьлла, юха эцу Мухьаммад вохуьйтур ву ахь, эцу юкъа иза вон хьасто веш, ас ваийтина ву шуна. Иза хьаста ца вахь, ас ма гуьйцуш дац. И баккха вай, и дукха хьажа хӀокхуьнга ладоьгӀуш дац. Иштта эццал пайда боцуш, Делан юкъаметтиг и цхьа, хӀинца, эцу хӀуманна тӀевеача хьо, и цӀа, оцун ойла волавелча хьо дац, и цӀа, и ша долу хӀума кхоьллина а ву баха, масала, Къуръан тӀехь яздина ду, хӀа, ша долу хӀума кхоьллина ву. АллахӀ ву. ТӀаккха эцу АллахӀ ву вай, и цхьа, и Ӏарбой хӀума чӀогӀа а хилча, эцу Ӏарбой хӀума, термин чӀогӀа а ца хилча, вай тӀаккха нохчий ца кхуллуш, сразу Ӏарбой кхолла йиш йолуш вацара иза. Оццул цхьа иштта ойла йо-кх эцу хӀуманна, да, оццул денал доцуш хилла те, да, ша долу хӀума кхоьллина а ву иза, сразу вай Ӏарбой кхолла мегаш дацара цо, да, вай Ӏарбой мотт бийца а ца бохуш, Ӏарбой хӀумаш дийца а ца бохуш. ХӀунаха хӀун леладо? Гай, цхьа нохчи ю, хьуна суна дийца. Ца хаьа царна Ӏарбочу, нохчийн мотт ма ца, Ӏарбаш бийца а бийцина, тӀехь кхуьуш ма. ХӀара язъеш берш, нохчий хӀара езаре, цара хӀун до? Хаза мотт бу и. Хаза мотт. Ӏарбо ма хаза иштта, хаза ладугӀуш бу, ма хаза. До бутт тӀе вахча цигахь хезаш. Космонавтана хезаш. Ялсамане мотт бу бохуш. Юмаш дац иштта цхьа вайна хьуна цхьа потихоньку закрадывать деш. ТӀаккха тӀе ялсаманехь буьйцур болу мотт бу бохуш, хьоьга и Ӏамабе бохуш, иштта хьо, эца кӀел валло, потихоньку дац иштта эца. Иштта хьо пайда боцуш воккхуш. ТӀаккха, ну, ахь тӀелеци-кх, хьан беран хьуьжре дӀаделли-кх ахь. Ахь эхь хьайн берехь лай деш ду ахь. Цунах хьо уже таг веш вац. ХӀунда аьлча ахь хьайн бер ду, эца нахе дола дан дӀаделла, ахь хьуьжрехь беш, Ӏедало зарплата а луш, специально и къам пайда боцуш тӀаккха хӀиттий нах бан бай. Ахь эца нахе хьайн бер дӀалу-кх. Ӏеда хьан махка къам доьхкина болу нах бац. Цаьрга бер дӀаделча, эца хьан берехь нормально адам кхиор ду. Хьан дийца хӀума ма дац. Ахь хӀун дуьйцур ду? Цо хьуна чу веача, юмаш дуьйцур ду-кх. И туьйранаш дуьйцур. Цо хьо Ӏамор ву-кх. Цо хьоьга ладогӀур дац. ХӀунда аьлча хьан хьоьга ла ца доьхча хӀума дац. ХӀунда аьлча ахь эхь хьайн бер дӀа а делла, гӀиллакх-гӀуллакх даьккхина церан хӀуманна тӀе лаьцна, цо хьоьга ладогӀур ца доьхча а дац хӀума. ХӀунда аьлча ахь хьайн беран дола ца дан, хьуьжре дӀалой, цаьрга кхиор ду олий. ДӀалу-кх. Цундела цаьрга кхиадо-кх хьан бер. Иштта борш доцуш пайда боцуш долуш ду-кх вай. Цара и туьйранаш дуьйцуш. ГӀуьйра тахана цхьа, гӀуьйра и TikTok чохь гинера суна. Бусулба стаг ламаз деш ву Ӏункуртехь. Цунна букъ тӀе ваьлла христианин ву, шайн молитва еш. Вукхун коштал тӀе а ваьлла, иудей ву. Ну, ламаз деш. ХӀоттийна иштта, юха корректа олу, хӀу олу ца хаьа суна цунах, муха олу, короче. Сурт ду хӀоттийна. Цуьнга хьовса бохуш, жук, бусалба нах, короче, комментировать деш ду. Эх, цхьана бусалба стаго, или, короче. Бусалба стаго, да, керст, и жук е вац, цо боху, аьлла бах, ван веанча, дӀабаха уьш букъ тӀера. Вай хӀунда боху тхо дас и хаза сурт ма ду аьлла. И бусалба стаг хьалагӀоттахь вуьйш вахьа ма бу, типа, короче. Иштта, на концерт юккъера, короче, доцца дийцича. Кхийтира ас хӀун бохуш? Или ца кхийтира сан ас хӀун? Иштта концерт юккъера, короче. И селам хьажира сан цуьнга, да? Селам хьажира. Вот со хьажира цуьнга. И шаьш, и бусалба наха шаьш шайн агӀор ю цара лелош дац. Ну, факт ю иза дац, хӀинца иштта хир дуй, иштта хир дуй бохуша, хӀара уже 1400 лет ма ду хӀара хьадогӀуш долу дац, и бусалба нах чӀогӀа бу бохуш. ТӀаккха хӀинца хьоьга а хаттар ду, хӀокху чохь болчаьрга а хаттар ду. Иза бусалба наха хьалха, муьлхха адамна хьалха хӀун юьхькӀам бина эцу наха? Цара бина юьхькӀам мичахь бу, я цхьана базбина бу иза, я дуьйцуш ду иза? ХӀун юьхькӀам бина эцу наха? 1400 лет ду цара, шаьш ирхӀоттахь, шаьш къемат де дийр ду шуна бохуш дац. Цара динарг массарна а хаьа, Европина хаьа, Западина хаьа, цара тешнабехке буй хаьа, иштта буй хаьа, цундела царна чу са а ца доуьйту. Уьш нах хилла дӀабоьлхуш бац, я баха дагахь бац уьш, дац. Ну, факт, конечно, итог и адамалла шадерг дан а долуш, и адамаллий царний Делан агӀо муха лело еза а хууш болу хӀара нохчий бац, цаьрга чӀогӀа а баьхкина уьш, дац, хӀокху 30 шарахь и бусалба хӀума дуьйцуш дац, и ваххабисташий, жамаӀаташий, вайна юкъахь ца хуьлучу стага а ца висина, Сирехь вай дойуш ду, Украинехь дойуш ду, массанхьа дойуш ду-кх вай, дац, и цхьа призываш хуьлуш. Эцу 30 шарахь вай нохчий бу бохуш болу, и молланаш, цара массара, эцу шариӀат дезаш болу эцу наха хӀун юьхькӀам бина вайна, вай къоман? Цхьа простой хӀума дац и. Биний эцу 30 шарахь вайна. А вешан нохчаллий тӀехь долуш, вешан адамаллий царний вай лелаш долуш хенахь, муьлхачу хенахь юьхькӀам хуьлуш лелла дац вай. ГӀазкхий валахь, муьжгий валахь, жуьгтий валахь, ду. Ну, факт ма ю иза. ТӀаккха хӀокхеран хӀуманна тӀеваьлча дац, цхьанне агӀо беш юьхькӀам бац хьуна, и тӀелаца дезаш ду хьан, и дӀадахьа дезаш ду хьан, цунах хуьлуш юьхькӀам бац, цунах хьо воккха веш вац, хьо воккха вайта. ХӀокхара лелош хӀумма а дац, я молланаш а ца леладо, я вукхара а шаьш бусалба ду бохучара а ца леладо, иза дац. И хӀун лело деза а ца хаьа царна. ТӀаккха и хьуна навязывать деш хезаш, хӀун юьхькӀам бу теша эццахь хуьлуш берг дац. Вайна именно нохчашна хӀун юьхькӀам хуьлу? Вай ду-кх цара хьалха а кхуьйсуш дац, духкуш а ду цара, оьцуш а ду цара, вай бераш дойуш а ду цара, вай шичой мехчой чубохкуьйтуш бу, дан деш лелаш бу уьш, тӀаккха вай вешан Дела вахьа а кхоьссина дац, эцу АллахӀана тӀе а хӀоьттина лелаш хилча, вайна хӀунда ца хаьа, вайна юьхькӀам хир боций, эцу АллахӀана вай оьшур доций? Вешан Дела вахьа а кхоьссина арадевлла хилча вай. Мила вешар ву вай? Цхьа а стагана вешар вац вай. Да, цхьа хӀума эр ду аса, Нохчийчохь и бусалба дин ду бохуш, бусалба нах бу бохуш, бусалба дин ду, хӀара ду, важа ду бохуш, дуккха адамаш дай а дай, и вай хӀаллакди, цхьаммо даса гӀо ца ди, таханлерчу дийнахь нисса ах Нохчийчоь Европе яхна, Ӏарбой махка бахана бац, цигахь тӀелоцуш бац, тӀаккха кхин дийца дезаш хӀума дац кхин, Ӏарбошна тӀе а ца лоцуш, ну, и баккъала дукхаберш, если так много сказать. Дукхаберш, цхьаберш каро, жа ду, айхьа де ду бохуш, арабовлуш нах бар, шайн даймохк ларбеш нах, арабовлуш нах бар дуккха къамел доцуш. Ну, факт, короче, всё равно, короче, ялсамане гӀур ду шаьш бохуш, ша вегге, короче, ша велча иштта арабовлуш бар, основной араволуш верг, дукха верг. Шайн мохк ларбеш бара, ну, вайна бина пайда бац цигахь абсолютно. Хуьлуш пайда бац, вайна а ца бина, я цхьанне метта а ца, таханлерчу дийнахь, гуш ду-кх вайн догахь. Сирехь дерг, вукхахь дерг, вукхахь дерг гуш ду вайна. Цхьа вай, цхьа пекъарш, цхьа бусалба Делах тийша болу, цхьа гӀо дан бохуш, цхьа хӀуманаш леладеш, иштта бохкуш уьш бу. Короче, хаза нехан санна, короче, дурман йоккху, дурман, гужбан йоккху, короче, доцца дийцича, Ӏехош ду-кх вай, хӀарра тӀетаьӀа, короче. Цхьа жимма адам метта, меттам догӀур ду, метта догӀур ду дац цкъа, метта даккха. Мел генахь болчу, генахь болу нах. Ну, шайна хьекъал долуш балахь, жимма тӀаьхьакхий меттиг бу кху, жимма ладоьгӀчарна, ладогӀа баьхчарна, ладогӀа баьхьаш болчу нах бу, ла ма догӀа бохуш, юххехь берш бу дӀасабевлла хьийзаш, цара ладоьгӀуш, хьо галвер, вай галвала лаьа стагана, галвала меттиг бу бохуш, вай до такой степени, да, хӀара грамм шай хӀара, шуьга ладогӀахь, шу чудухкур ду, и цхьа жимма хӀума хаалахь чудухкур ду, опасно долуш, массо а ма долуш. Тамашийна боьха зама ю хӀара, короче, не знаю, куда идти, кому идти, короче. Хьо заманахь хӀун ду дезаш ду, хьайна ойла а еш, хаза гӀерта аьлла ду, хаза кхера а ца кхоьруш, ладогӀучуьнга ла а дугӀуш, ойла а ца еш, дуй кхечара дуьйцург, ла а ца дугӀуш, массо а хӀуманна тӀаьхьакхиа везаш зама ю хӀара. Хьо тӀаьхьа ца кхиахь, конечно, Дала хьуна интернет еллера, телефонаш еллера, цхьаболу нах беллера. Ахь хӀунда ца догӀу? Хьо тӀаьхьа хӀунда ца кхоьру, ша берриг китайцаш, ялсамани жоьжахати кхочуш, хьо бусалба бохуш, хьо ялсамани гӀур ву бохуш, и цунна ойла еш Ӏеш вара хьо, примерно бахара аса, и хир дац, вообще бахара аса, сайн коьртачуьра программа, цара ма дийцара аса, дийцара. Факт иштта хила тарло, и цара ма дийцара хила. Тарло, 53-й, геч дела. Да, да, хьуна массо а ма елла, хьан хьекъал делла, хьуна интернет делла, хьуна нах белла шуна, цхьа жимма ладогӀа каро, хьекъал долуш стаг велла, кхин делла, самадовла, хӀуъу, ала йиш йолуш бу-кх и. Цара санна, цара дуьйцуш ма ду иштта. Вай а дийца мегаш ма ду иштта. Цара и дийцаш хилча, вай а дийца мегаш дац иштта. Массо а ма ду цуьнан ден делла, оцу им развернутый видео вахдила ногӀуш. Хьоьга хаттар дийр дара ас иза, сайна, хьо иштта, муха эр ду иза, дика вовзуш волахьара, хьан хӀуманна тӀехь валахьара, со хьалха дуьйна хьо вовзуш, иштта цхьа, хьо муьлхачу агӀо ву, хӀун ду, мила ду сайна хиъча, хьоьга хаттар дийр дара ас иза тахана, и хаттар тӀаккха вай ветераниг дала ара сон, ветераниг дала лууш вара со. ХӀунда аьлча ветеран суна вовза а вевза, чохь болчарна а вевза иза, хӀуманна тӀехь кхуьуш ву, шен хӀума девзаш ву, тӀаккха муха лела веза, мичахь лела, муха леллехь, иштта лелла ву е гуш ду, цо дуьйцуш долу хӀуманца, да, вай нохчийн хӀуманна тӀехь лаьтташ ву е гуш ду и. ТӀаккха цуьнга дара сан хаттар, и хаттар сан муха ду цуьнга? ХӀинца иза иштта цӀахь а лелла, иза дас первый тӀом гина, шолгӀа тӀом гина, цӀахь долу хӀума гина. Ша лелаш волу, я Европе кхаьчча, тӀаккха турецкий хӀума а девза цунна, египетский хӀума а девза цунна, тӀаккха Европехь долу хӀума а ги цунна, гуш а ву иза, тӀаккха чохь дуьйцуш а хаьа цунна. ТӀаккха, ветеран, хьуна муха ги хьуна иза, дац иштта, кхин жима а ма вац, я воккха а, воккха дуккха а хӀума хьуна гинчу хир а ду. Хьуна хӀун ги цигахь, дац, хьайн нохчаллий тӀехь, дац, хьо Европе кхаьччи, Западе кхаьччи, Азе кхаьччи, и адамаллий бохуш долу хӀума айхьа дӀагойтуш хилча, цунах нах баккхий бой, хьайна юьхькӀам хуьлий, иштта гина хьуна? Муха ги хьуна? Хьуна дац, хьайн. ХӀинца вукху лагерехь 29 бутт баьккхина-кх ас, вукху лагерехь 29 бутт баьккхина аса. Но суна цхьа хӀума хаьа. Эцу лагерехь мел волчарна со нохчи вуй хаьара, эцу балхах болчарна а хаьара, соьца шаьш муха бист хила беза, лара мел долу ма, иштта цхьа хӀума аьлча, иштта, эцу масийтта мел, иштта движение хилчи, хьо, всё равно хьо сиха хӀума дала, ахь, но царна цхьа хӀума хаьа, ахь хьайгара цхьа а ву хӀума дийр доций. Ва раздразиться да хӀара яссумаш юй, цига балха болчара, хӀокху нахаца, хьо Хьан цхьа сацийна я цхьа хӀума дина, ахь хӀума ца дичара, хӀара хӀума шу виза. Йойсу-кх царна массарна гуш ма. Ас сайн нохчалла дӀакхехьа деза-кх сан. Делахь, сайга ледарло ма ялахьара, суна цхьа а ма хаьа, со нохчи волчуьра дӀавалахь, со пайда боцуш кхин хӀун хьалоцур ду? А цигахь бусулба нах бара-кх, уьш мел берш бусулба нах бара-кх. Уьш гуш бу кхунна, церниг хьаоьцу-кх аса, бусулба, уьш бу-кх схьаоьцур, сайн нохчалла дита а дита. Ну, царах сам яц тарвалиш. Сайн нохчалла дӀакхехьалахьара аьлла, иштта хьавеана-кх со. Со юьхьӀаьржа хӀуттур воций хаьа, я шу хӀуьттур дац, вай нохчалла ду, ца хьан нохчий, шен нохчий къам, нохчалла дӀакхоьхьуш волу стаг юьхьӀаьржа хӀоьттина вац. Имма хаьа суна. Эрмехьа валха, миччанхьа валха, юьхьӀаьржа ца хӀоьттина. Халил, иштта, нийса ца делла хила там бу аса ответ вахархо. Но ас боху ду. Ну, хьай, нохчи, шен дойш хила везаш ву нохчи, шен хӀума дойш. А хьуна и довзийла яц хьай цу хӀуманна бала ца хилча. ХӀунда аьлча вайн до тӀекхуьуш йолу молодёжь ю, цаьрга цхьацца хӀума хаьттича хаьа а ца хаьа, элементарный хӀумаш. Дера хаьа хьуна цара Мухьаммадехь лаьцна, Къуддусехь лаьцна, Валидехь лаьцна, Абу-Бакрехь лаьцна. И мел долу хӀумаш хаьа царна. Бухари хаьа царна. Нохчийн хӀума ца хаьа царна. 30 шо хьалхалера, 20 шо хьалхалера хилла хӀумаш ца хаьа царна. Цо юьхь кӀам хӀун бийр? Но царна хӀунда ца хаьа? Церан бала ца хилла, церан дайша Ӏама ца дина. ТӀаккха ас сайн бала хилча сайн хӀума Ӏамадо ас. ТӀаккха суна сайн хӀума тӀехкхиъча, хӀара-м сан хӀума ма ду, хӀара ма ду ас лело дезарг, олий. Хьан цхьа патриотизм хила езаш ма ю хьо, патриот. А патриот ву и гражданин хила везаш верг. Гражданин. Гражданин ву бакъонаш йолуш, маьрша шен Ӏаш, эцу пачхьалкхан бала а болуш, шен обязанносташ йолуш, праваш йолуш, хӀума а долуш. Халифатехь дац, халифатехь рабство хилла. Цхьа нах бацо, рабство, там система, рабский система. Цхьа нах важа нах бацош, иштта лаьтта система, именно маьрша пачхьалкх хилла ма яц. Цхьа нах важа нах баца а беш. А демократи йолчехь, демократи бохург ду массеран цхьатера бакъонаш. Халифатехь, бусулба нахехь цхьатера бакъонаш хилла массеран. Цхьа нах важа нах баца а беш вайна хууш дац. Османский империяхь и хилла дац. Цхьа бусулба пачхьалкх хийцийча, демократи боху дош диц, мел долу адам цхьатера долуш, бакъонаш ца хилла дера. Вай боху демократехь, и массеран гӀиллачунна, зуда, массеран къеста ца деш. Представьте, халифат, истори Ӏамаеш. Цига маьрша хилла нах, цхьаьна хилла-кх маьрша. Вуьш ца хилла, вуьш бацош яха система ю халифат. Он как существовал? На эксплуатации вот покорённых народов. Церан бахам, мел ю хьа а йоккхуш, шайна дӀахьакхоьхьуш, уьш вахьа а текхаш. ХӀокхарна демократи хӀун ю ма ца хаьа, хӀун ю ца хууш, хӀокхара езар ма яц. ХӀокхарна хьуьжехь демократи ма яц. Я кхечанхьа динехь демократи Ӏамош ма яц. ХӀокхарна и Ӏам дийца цхьана ду меттан даьлча, хьуна лай амалш заложить дина. Но цхьанне ша лай хила ца лаьа, кхиниг вацо лаьа. Кхиниг вахьтеа лаьа. Ша вахьтеаниг волуш, важа вахьтеа лаьа. ХӀунда аьлча хьала а велларг ца веза цунна. ХӀунда аьлча важа шен маьрша волуш ву, тӀехьайчи нохчийн бос бу цунна, нохчийн юьхь ю цунна, нохчийн духар ду цунна, нохчийн гӀиллакх ду. ХӀара до лайш Ӏарбош кӀел а вахана волуш гуш ву кхунна ша, хьалагӀатта йиш йоцуш до ведда маьждиге ваха везаш вара. Аккха тем более вай цӀахь балха беш маьждиге тӀедиллина ду-кх, со цӀахь волчийн дара-кх. Ламаз деш боцуш беш Ӏуьйранна маьждиге боьлхуш, хӀунда даьсса ду аьлла дагадогӀу суна. Оьхуш нах дагадогӀу суна балха беш. ТӀаккха со маьрша ву, со маьждиге воьдуш вац, соьга хӀумма а ма ца олу цхьаммо. Соьга ван веана, хьо маьждиге хӀунда ца вогӀу эр дац, хӀунда аьлча сан кийрах дерг цӀахь хууш ма ду. Со вогӀур воций хаьа, соьга аьлча эрна дуй хаьа, аса и къобал ца дой ца. Но хьо до цхьаьна гӀоьртий, маьждигехь хила веза хьуна. Вукху хӀара дан деза, хӀокху ма вацара, эцу ма вацара. Ца олу, хьо маьрша стаг валахь. Цо эр ма дац, цунна ша вевза, хьо вевза. Хьан до цхьа маьрша стаг, тӀаьхьачарна шума. Со Ӏарбойн тӀе лаьцна царна вахьа а таьӀа, хьалагӀатта а ца ваьхьаш, гола тӀера Ӏаш ву. Суна хьо везар ву. ХӀара уже хӀокхунгара дӀадолуш ду хӀара голаш нохчалла. Цунна до цӀена нохчий веза ма ца веза. ХӀунда аьлча ша цо цӀа лелор долуш дац. Лелор делла голаш тӀера хьалагӀатта везар ву нохчий. Суна сан нохчалла ас тӀевирна, со-м ца во цо подвести. Дала мукъ лахь, кхин дӀа а вийр вац со тӀера, ца вогӀу хьожур ву со, сайн нохчалла дӀакхехьа хьожур ву со, Дала мукъ лахь. Но суна тӀера со дӀа ца волий, ас цхьа юьхьӀаьржа, но со тӀера дӀаволий, аккха, конечно, ас юьхьӀаьржа хӀиттор бу, со хӀоттор ву, сайн къам хӀоттор ду. Суна бусулба ву эр дац, хьо нохчи ма ву эр ду соьга. Ас бахьа сайн хӀуманна тӀера дӀаволий, конечно, аккха со юьхьӀаьржа хӀиттор ву шуна. Ас къам хӀоттор ду шуна. Ас къам духкур ду шуна, теш бехк бу, хӀунда аьлча сайн нохчалла суна куьйгалла дан цхьа Ӏарбо, цхьа молла хӀуттур ву. Суна куьйгалла дан, со муха лела веза. Аккха, конечно, со юьхьӀаьржа хӀуттур. Цо хӀокху ваха веза, хӀара дан деза. Хьадисехь хӀара даздина, Бухарис хӀара аьлла, важа аьлла бохуш со лелор ву. Сайн, вайнан, сайн хӀуманна со да ца хуьлий, аккха, Молланаш бош бу шуна вай. Ӏедало зарплата а луш, латта а луш. Со вели. Баркалла, ветеран. Ма кхочуш жоп дара иза. Хила ма дезара. Кхета а вар, дала ма варти со. Вайна массарна а, вайга ладугӀучарна а дац, кхочуш жоп ду-кх иза, хила ма дезара жоп ду-кх иза. И сайна а кхечу агӀо гинехьара, кхечу агӀо далахьара дац. Со, может быть, тӀегӀертар вара со, суна ца гина, со лелаш йолу меттехь суна гина дац иза. И адамалла доцург, и нохчалла доцург дац, юьхькӀам хуьлуш гина дац тӀаккха. ДӀаойла хьо, я хьо волавелча, иза вай дайша хьадеанарг, хьагайтинарг, нехан нахана, вай лулахошна дӀагайтинарг и адамалла ю, и человечность ю, цундела вай вешан юккъехь даша а дешаш, хьадаьхкина а дара вай, хӀинца тахана и къаьстамаш бан болабелча, тахана вайна юккъехь ца хуьлуш бу и ца дашар. ХӀокху чохь гуш ду-кх и вай. Дац, и цхьа дин чу деа вай, и мел волу Ӏарбо вийца а хаьа вайна, церан цӀераш а хаьа вайна, уьш муьлш хилла а хаьа вайна, а вешан вара дас лелийнарг цхьа а хӀума ца хаьа вайна, тӀаккха ваьш мича лелха деза а ца хаьа, хӀун дийца деза а ца хаьа, факт тахана хуьлуш бац-кх и юьхькӀам, хӀунда хуьлуш бац? Эцу зудчо ма-аллара, и вешан кхошкаре, ярагӀе догӀло хьан Деле бохуш дац, вешан и хӀума дӀалелийнехьара, юьхьӀаьржа хӀуьттург хир дацара-кх вай цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и тахана юьхькӀам боций гуш ду иза, чӀогӀа лаарх, адам шайн дайх, ненах, шайн шичойх, маьхчойх, шайн лулахойх, ненах, нахах шаьш Дала маьрша кхоьллина дуй хууш дац, и шайн хьалхалера и нохчалла, и адамалла бохуш долу хӀума хьо нахана юха шаьш юьхьӀаьржа хӀуьттур доций хаийта лаар, юьхьӀаьржа а хӀуьттур дац, уккулш дехьор яц, Ӏункар а хӀуьттур дац, цхьа а хӀума лелор дац, гӀарчӀ аьлла, хӀинццалц ма-леллара, вай вара да, вара нана, уьш ма-леллара дац, оьзда а долуш, хаза а долуш, муьлххачу къоман хьалха юьхькӀам а болуш лелар дара-кх вай. Ткъа иштта хаийта луун дела, иштта дуьйцуш ду-кх хӀара, юха-юха дийца дезаш ду-кх хӀара. ЧӀогӀа лаарх, вешан нохчий, вешан хӀуманна тӀе а баьхкина дац, вовшийн йиша-ваша а лара а лоруш, шича-маьхча а лара а лоруш, нехан нах а лоруш, лулахой а лоруш, Дала кхоьллина долу хӀума ша дерг ларам а болуш дац, иштта лела лаарх селхана санна, чӀогӀа лаарх тахана иштта. ЮьхькӀам болуш, хӀокху дуьненна хьалха вай лела. Цундела дуьйцуш ду иза. Дийца деза. Малар вахархо, вай ца ала хӀара кхин цхьаммо дуьйцур долуш дац. ХӀунда аьлча аккхар цхьаболу нах вай хӀара хӀунда дуьйцу бохуш бу. ХӀунда аьлча шаьш кхиниг дуьйцу дела, вай дуьйцург вай нохчалла ю-кх. Вай-м ца боху цхьанне къоман. Суьйлашка вай хӀума лелийта ца, навязывать деш дац. Вай хӀума Ӏаддита боху, тхан чу ма яр, тхан махка тхан бу. Тхуна тхо муха даха деза а ма боху, хӀунда аьлча аша кхобур долуш дац тхо. Ӏаьрбаша вай кхобур долуш дац, цара вай муха даха. Я понимаю, хьуна аса хьуна цхьа чу йохьуш, цхьа хьуна корзина йохьуш, цхьа яма йохьуш, иштта хӀара йи хьайна лаьа, хӀара, я понимаю. Ӏаьрбаша вай кхаьбба дац. Цхьа хӀума, цара вай хӀума баха, цара вай цхьа дина хӀума дац. Хеташ. Цхьа участие вай зулам дан. Это вай кӀелаьцна дац цара, вай кӀел ца лаьцна, дегги Европе. Вайна хьехам бан йиш йолуш нах бац уьш, муха даха деза. Сабар де аша. Аша, о, тӀом болчу хенахь тхуна гӀо дина, хӀума дина дакъа лаьцна нах дуй шу дац. Аша баха. Оха аша дуьйцуш долу джихад долчу хенахь, аша тхуна джихад, тхуна тӀедиллина ду бара иша бахар. Оха и долчу хенахь аша тхуна гӀо а ца дина. Аккха шу хӀун бакъо ю, оха дан дезий, ца дезий? Оха тхайн нохчалла ларйийр ю-кх, шуна хьалхара тхан гӀуллакх ду. Шу хӀумаш дӀакхехьа аьлла дуй. И ма дийца боху кхара. ХӀунда боху? ХӀара цхьа нохчи ю боху гезарш шаьш и дуьйцуш доцу дела, шаьш и Ӏарбойн нарративаш проталкивать йо дела. Аккха вай ца дийцичара хьан дуьйцур ду? Аккха цхьаммо ца дийцичара дӀадер долуш ма ду хӀара. Эцу гуш ма ву нохчи мила ву, нохчичо шен хӀума дуьйцу, шен нохчи хӀума, шен нохчи бала буьйцу, шен нохчи сингаттам, шен хӀума хьалха доккху цо. А соь баха, ахьа хӀун де, шу хӀумаш до фатхи кхиниг ва, во шайн хӀумаш Ӏаддита, хӀара до хӀокхаьрца дохуш дац, уьш Ӏаддита. ХӀара хӀумаш леладе. Бах. Нет, сабар де, со нохчи ма ву. Ас сайн хӀума Ӏаддитина, шу хӀума фатхи хьо хьан веанера аьлла, ахьа до вахи цхьа балтат динера аьлла, аса тӀелоцур ма дац. Тхан дайша ма ца лаьцна. Аша тӀелаьцча, аккха тхо нохчий долчуьра дӀа ма довла. И лаца дезаш делахь, тхан дайша тӀелаьцна хир ма дара, аша цхьа хӀума ду моьттуш, и ламаз, марха лелийна цара, и дин довса ца довла. Шаьш и еш йолу Ӏамал Далла йо моьттуш. И Далла и оьшуш йоций хиъна вайна, И Далла еш йоций хи, Ӏарбийн махкахь тӀулган еш юй хи, хӀунда аьлча иза тӀулган тӀе а дирзина еш йолу дела и Ӏамал. И Далла еш йоций хи а вай. И нохчийн маттахь еш яц. Нохчий мотт бийцича Дела кхеташ ву. Но хьадийцарехь АллахӀ нохчийн мотт бийца кхеташ ву. Ӏарбийн къамел йича бен иза къобал деш дац кхаьчна. Это не наше, вай дац кхаьчна, го-кх вай. Вай доцу вай хӀун ду цу тӀехь чӀагӀделла? Лела. Хьайн хӀуманна тӀехь чӀагӀло, хьайниг кӀел а дитина, нехачу хӀуманна тӀехь и лардан гӀерташ чӀагӀвала а ца гӀерташ. Иштта го-кх суна хӀума. Аллахь нийса бахьа, Ӏали, просто хьайн точка нийса бахьа, хьайн массо а ма, на самом деле, иштта да ма дай, короче, хьайниг вахьа а дилли, сайниг вахьа диллийта бах цо, вукхара, хьадийцара хьайн. Стопроцентно иштта ду-кх, короче. Сан кхетам, хаттам, нехан кхетам, муха кхетам, муха кхетта, со и давно кхетта вара со цунах. И деана коьрта чохь дара сан, и сан коьрта чохь дерг дуьйцу во, олуш, муха дара со. Суна иштта деана мотт дара, хаар-кх примерно. Всю жизнь, короче, вай тахана цхьа бусулба нах ду бохуш, цхьа Делан цхьа представление лелда вай, хӀара нах баьхкина вана, хӀакъ де, хӀара ду деза, и хьарам дай, важа хьарам дай. В общем, масийтта течение хӀоьтти хӀокхунах, масийтта адам хӀоьтти. Дела, вон цхьа хьаша вара со, ойла луьйш нах бу аьлча. Ус хьогӀур ду иза нахана боху, нах бара-кх и цхьа хенахь. Уьш ваххабисташ ма бара и цхьа хенахь. Иштта цхьа тамашийна зама, цхьа резко. Юха-юха догӀуш, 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 хӀокху гӀуллакхана тӀе а деа. Цхьа иштта цхьа боьха зама ю-кх, цхьа боьха зама ю хӀара, цхьа тӀаьхьакхиа лаьачунна, тӀаьхьакхиа меттиг бу. Цхьа жимма ойла йича. Ну, и тӀаьхьакхуьур долуш, эцка тӀаьхьакхиа гӀерташ нах бу даже, ладогӀа баьӀаш ба, ладогӀа баьхьаш ба, ладогӀа бахьа ала, хабариг ладогӀа баьхьаш нах боций хаьий шуна? В общем, мегаш дац бохуш. Уже дуьйцу шуна. Иза хабариг аш ладогӀаш галдер ду шуна. Иза нахе ладогӀа мегаш дац шуна бохуш. Нах ма бу дуьйцуш. Да, и через себя провести деш, цхьа а ваза, баьхьаш бац, иза тӀехь хьабохуш, дукха адам ду, короче, иштта хьал ду шуна оцу. Оцу, короче. 53-й, 53-й, ши дош хир дара ас. Бакъа, тӀом баьлла, лата а летта, дайа а дайина, халкдина, чудоьхкина, дагийна, лаьттах дийна болуш боьхкина, вертолёте чукхуьйсуш, ца хуьлуш хӀумаш дац-кх, берий, зуда, воккхий, жимий, уццал къизаллах чекхдевлла, Ельцинца даже, и всё признать динчу наха, цхьаьллиг цхьа вай бусулба бу бохуш болу нах признать ца дина-кх вай. Ца дина, ца дина. Признать ца дина-кх. И тоьар дара-кх ша адам долчун дуй, со адам ду, со адам ду аьллачун, и тоьар дара-кх догӀуна, а цара шайниг тӀелаца боху, ду, Они, хьалха хила долу, ву ду ца хаьа, дац ца хаьа, хьан гучудолу, цӀений дац, ладогӀалахь цӀений дац, хӀокху явна шина хьалха хила долу, дац вайн тӀехь лела долу. ГӀазкхичо, ша тӀом баьккхинчо дика ду, ша саца бохар, 400 шарахь бина болу тӀом, дуккха гӀомаш хилла, всё, дӀаделира аьллачу тӀехь. Цу тӀехь дош ала стаг хила вац, и цхьа афганаш боцург, уьш ша бу уже эцу хенахь, галабаьхна, хьерабаьхна, ша шайна хӀун дийр ду, хӀун лело ца хууш, шайн бераш духкуш Ӏаш болу. Цхьамма бусулба ву бохуш йолу, хечам ца лела, цо коч лелочо ца элира-кх. Всё. Ца элира. Афганашка вайна коч боху, адете дуй гӀазкхаш дац, тӀе а дац, боьха хӀума йолуш. Кхин тӀе ма ца лаьцна цхьаммо дац, кхин тӀе ма ца лаьцна цхьа Европе йоцучу, хӀара бусулба нохчий бегги бу Европехь бу, цхьа а Ӏарбой махкахь вуй? Вац. Цхьамма дац тӀе ма ца лаьцна. Кхин цхьамма шайга гӀо де аьлча нах хӀун боху хаьий цара? Шайга гӀо де аьлча нах хӀун боху хаьий цара? Ӏарбоша олуш догӀуна. Оха шуна гӀо дийр дара боху, хьажахьа церан лицемерие. Шу ши отдельно шайн пачхьалкх йолуш, независимость йолуш дохьара, шаьш гӀо дийр дара шуна боху. Ахча ма дезарий вайна? ГӀазкхашкара бай, гӀазкхашкара бай, ахча хуьлуш ма дацарий вайна? ТӀаккха цуьнан и аьлча нах, цара еш йолу лицемерие хьажахьа, шаьш признать деш дац ца гӀора, После всего шу независимый далахьара, тӀаккха гӀо дийр дара оха шуна. Боккха, доккха хӀума дац. Просто вай, хьада, короче, кхин хӀума ца хилча, хӀара берриге бусулба кӀентий барх, короче, вай тӀом бина, ара, дӀабоьлхуш берш, хотя бы, хӀара боху бусулба кӀентий тӀелоцуш ца хилча цара, шайн гражданство луш ца хилча, тӀелоцуш ца хилча, бусулба пачхьалкхехь тӀелаца бийш ма бай уьш, хӀара кӀентий бусулба дин доккхуш, джихад доккхуш, белла бара, джихадехь бара, хӀорш эшша, их надо вытягивать. Ну, нету. Нет, к нам не надо. О, езжайте в Европу, Европу. Идите, вы рабы. Боху, ма дай, короче, шу раб, шу, короче, хӀума яц, шу просто, короче, пал бу, короче, вара ден нах, короче. Джихад ду бохуш, тӀом беш ма дарий вай цхьа хенахь, джихад дай, хӀунда динарг дай, цӀахь тӀом бича джихад хуьлий, важа хуьлий, хӀара хуьлий бохуш. Нохчий тӀом. ГӀазот ду бахара вай, джихад ду ца бахара вай, гӀазот ду бахара. Ну, гӀазот, джихад цхьаъ дош ма дай, гӀазот хилар, и джихад хилар цхьаъ дош дац и? Дера дац. ХӀун дош ду и тӀаккха? Джихад, гӀазот, хӀун дош ду и? Джихад — это война, гӀазот, гӀазот, марха боху, са дӀадалар ду, джихад да, АллахӀан дин дӀахӀоттар ду. Джихад да, дог зах. Шариат дӀахӀоттош бу джихад, АллахӀан закон дуй, и дӀахӀоттош. Нохчашца АллахӀан закон дӀахӀоттош бац, нохчий шайн маршо дуьхьа летташ бара. Джихад — это наступательный хуьлу, ты распространяешь его. Джихад — это распространение. ГӀазот вай кхетанехь, хьайн махка ларба. ГӀазоте аравала, хьайн махка ларба. А джихад токхера, Дагестан чу леттар. Ну, гӀазоте велла волу стаг мила хуьлу тӀаккха? Аха, иштта хетар вац, собар де, молла гайта. Молла гайта. Не, не, подожди, гӀазоте велларг мила хуьлу тӀаккха? Хабар де, хӀинца хьуна цкъа джихадехь берш гойту ас, муьлш бу джихадехь. Хьо юххула хьайга хаттахь, тхьом дацара цхьа джихадехь, аьлла, мега, ну, хьажал ву. ГӀазот, цуьнан алара просто хӀун ду хууш дац, и вай къоман дуьхьа, и просто цӀе и дӀааьлча, Далла дуьхьа, цхьа джихад яц, цхьа хӀума яц, дац. Ну, гӀазот, джихад, дика бара. Собар де, хьал молланашка ладогӀа. Богобоязненные проповедники будут призывать, учёные, это нужно просто свобода, чтобы они призывали. Джихад и для этого и есть, чтобы он освобождал новые территории от тагутской системы, чтобы мусульмане, учёные, даи призывали к исламу и к таухиду и сунне. И потом, чтобы они сохраняли. У них задача есть освободить и сохранить. Но джихад не для джихада, а ради того, чтобы там слово Аллаха распространялось и по закону Аллаха судились, и это сохранить. Народ, который задержится за религию Аллаха, не искажая её, не предавая мусульман, тогда это наши братья, и мы с ним договоримся. А если есть разногласия в убеждениях, поклонении, есть книги, которые авторитетных учёных открываем и по нему всё исправляем, и всё. Просто. Ну, цу дуьйцург, и ду, суна имаш хеза ма дацари до этого. Ну, короче, факт, гӀазот, джихад ду, хӀара ду, важа ду бохуш, там, бит буьйцуш ма бари вай цхьа хьайна, тӀом болчу хенахь. Да, арабевллаш, вот, кӀентий, гӀазот, да, джихад. 53-й. 53-й. Цундела ду вай хьерадаха, массо а хӀума шийцина. Просто мысль хьалаца. Мысль хьалаца, мысль яц. Ну, хӀинца цо хьадуьйцург, да. 53-й. Жихар вахана циге, кхин верг вахана, шу независимость елхьара боху цара, иштта схьадуьйцуш ма ду цара. Оха шуна гӀо дийр дара, тӀаккха вай независимость муха хуьлу, хӀокхара тӀелоцуш ца хилча, кхетий хьо? Цара тӀелоцуш ма яц вай независимость. Признать деш яц цара. После всего. Оццул лицемериш ю-кх уьш тӀаккха. Ну, понятно, им, конечно, да, со, боху, вай со просто. Уьш кхиамма ца хилчи, иза некъахь ара а бевлла, вроде бы, короче, как бы воевали, там и эти были, другие были. Ну, да, чубаьхкина вайн танканаш тӀехь, 53-й, хьуна дицделла, хьуна дицделла. Танканаш царний чубаьхкина, кеманаш царний чубаьхкина, шайн пушканаш царний вай дойуш ду, вай дӀакъаста гӀерташ ду просто. Кхин хӀума дан гӀерташ дац вай. Оцу тӀехула боху ас. Независимо дагӀалара тхуна аьлла дуй. Ну, цара признать ца до вай. Независимость там им обязательно йолуш яра, и это однозначно, независимость яккха гӀерташ дара, это я знаю. Юха потом начался джихад дуй, аравала везий, куз бохкий, автомат йохкий, ненан юбка дӀахийций, хьайн зудчун юбка дӀахийца арадовла кӀентий. Тракторш дӀа а буьйлуш, конкретно вайга дуьйцуш ма дарий, арадовла, короче, дӀа тӀом бен борж далаш, ара дац а бала, Ӏийр ду шу, заб хир ду шу бохуш. Дуьйцуш хабарш ма дарий. Со дин дойуш вац, но и са кхетам буй, суна муха гора. ГӀазот обязательно бар ду. ГӀазот яхьа шен махкахь, шен махка ларбеш. Нах ара а бевлла, дуккха нах гӀазот ди шен махка ларбеш. Дуккха бала а белли, биса а биси. ТӀаккха юха уьш бахкий, цхьа хьехам бан оьшуш бацара нохчичун шен махка ларбан безий. Цхьа Ӏарбо ван везаш вац, фатхи ван везаш вац, джихад хьеха оьшуш дац. Уьш ца баьхкичи нохчаш шен махка ларбан безий хууш ду. ТӀаккха нохчаша шайн махка лар бу-кх гӀазот дой ара а бовлий. Юха цхьа нах боху, джихад ду тӀедиллина. Джихад. ХӀунда аьлча дан суд ду, де бусулба нахана джихад тӀедиллина. Сабар де аьлча, нохчашна диллина дац, хӀинца оха дӀадерзийна-кх тхайн гӀазот. Тхайн декхар оха, тхайн махка хӀинца, шуна джихад ду тӀехь. Дан суд ду, де тӀедиллина. ХӀинца хӀун дан деза? ХӀинца до да а дахана, тӀе а хӀиттина, дагестанцаша джихад дан деза-кх. Сабар де аьлча, оха хӀинца тӀом бинера, тхо хӀинца меттадаккхар дара. Аша тхоьга цхьаммо дош ца аьлла, гӀо ца дина. ХӀа, вайга боху Ӏарбаша хьехам, шуна тӀехь хӀинца джихад ду. А шу хӀун деш ду? Аша Ӏад Ӏаш бу. Аша я признать ца нийса бу, аша шайн махка ларбеш бина аьлла. Аша и ца аьлла тхуна дош. Шуна тӀехь джихад ду, а джихад хӀун ду? Лулахара чу эккхар ду-кх. Нохчаша шайн декхар гӀазот кхочушдинера, а вайна тӀе джихад доьлли цхьа наха кхочуш. ТӀаккха цунах вайна хилларг хууш ду. Джихад цхьа нехан махка а иккхина, АллахӀан закон даржа, нохчаша АллахӀан закон даржо оьшуш дац цхьа а баба. Джихад АллахӀан закон даржар ду. Вай гӀазот, вай махка ларбар дара. Вай и декхар ду. АллахӀан закон даржадо бохуш, нохчаша цхьанне пачхьалкхашкахула къаьмнаш тӀе а леташ, лулахошна буьйлабелла лела безаш бац, я Турци, я Иран тӀе леташ, я кхечанна, я кабарнаш тӀе леташ, АллахӀан закон. Цхьа уьш шайн махка Ӏаш нах бу. Вайн цхьа а декхар дац, цхьа а джихад тӀехь декхар дац. Вайн декхар вай хӀун ду хиъчарна, вайна хаа дезаш ду, вайна цхьамма хьехам бан оьшуш бац. Но вайна цхьамма хьехам болчу аьлла, доьхча вай суьйлийн махка а кхуссий, шайн ден мерх догӀу. И ду-кх вайн. Ткъа ветеранна лела ца хиъча, лела ца хиъча, ва Хархо, со волу. Лела ца хиъча, вайна хилларг и ду шуна. Вай махка ларбина, гӀазот дина, эцу совца хиъча, цхьа нах чу ма тоьхна вай совций, кхетий шу? Вай лела ца, цхьа нахана тӀе а хӀиттина, вай доцу хӀума тӀе а лаьцна джихад ду аьлла арадолуш ду. Вай цхьа а лулахошна тӀе а лаьцна джихадаш ду бохуш, вай декхар дац. Вай декхар вай махка ларбар ду. ТӀаккха иштта, хӀокху чохь массарна а дац, аса шу цӀераш ца яхча а дац, шуна массарна а гина ду иза дац, и первый тӀом болуш хенахь вай лозунг хӀун яра вай? Маршо Ӏожалла аьлла дара вай. Массанхьа яздина а дара вай, хьалха даьккхина а дара и, дуьйцуш дара иза. И первый тӀом дӀа ма баьллинехь, сразу эццехь дӀадоладелира иза, и ца хаьа суна, и хьенан хӀума дара а ца хаьа суна. И Яндарбиев агӀо далахь, муха далахь. Ну, и первый тӀом дӀа ма баьллинехь, Аллаху акбар, Аллаху акбар, иншааллах бохуш, дӀадоладелира-кх и хӀумаш. Тхан дешичо, иштта, вай кӀетахула дац, и праздновать деш, дӀасавоьхуш, хӀун яра, газикаш, маршруткаш, Аллаху акбар бохуш, мохь бетташ дац, и тӀом ца дина, тхан дешичо дац, иштта вон дац, вистхилар дац, дена а тухура цо цара дац. Кхахьпанаш олий. ТӀаккха сайн цец волий аса ара, хӀунда олу ахь иштта? Ма, иштта шайн мохк иштта марш баьхна. ХӀан, уьш шайн марш баьккхина, уьш давно цхьана дӀаӀиттина хир бара уьш, уццул борш балхара. А хӀинца Аллаху акбар бохуш лелаш бу уьш, шайн дац, эцу маршо ваккхаваьссина цара, хӀумма доцург дина, хӀорш хӀинца цкъа а тӀом ца бина долу хӀара кхахьпанаш ду арадевлларш, цара вай мохк а паргӀат, маьрша а буьтур бац олий. Шуна дагадогӀу хир ду иза. И вай дуьххьара дац, и лозунг шайга, маршо, Ӏожалла бохуш дара иза. ТӀаккха и первый тӀом дӀа ма баьллинехь доладелира вай иза, Аллаху акбар бахарий, хӀинца хӀокху 53-йна суна санна ца хаьа иза дац, и жихӀад хӀун дуй, гӀазот хӀун дуй, и хӀумаш суна а ца хаьа кхин до сих пор, хӀинца аша дуьйцучу хенахь, тӀаьхьа кхуьу, хӀа, олий, тӀаьхьа кхуьу, хӀокхунна а ца хиъна иза, вукхунна а ца хиъна, вай вешан государство тӀехь вешан ма маьрша ву аьлла дац, кхин цхьа и гӀазоташ хӀун дуй, там жамаӀат вуй уьш, иза хӀун дуй, тӀаккха и жамаӀаташ хӀун, цхьа вообще тӀаьхьа кхуьуш дацара, до сих пор тӀаьхьа ца кхуьу со, меца Ӏаьрбой хӀумаш дац, и хӀара аьлларг хӀун дуй, важа аьлларг хӀун дуй, суна сайн нохчийн хӀума деза, и нохчийн хӀума суна нийса а хетта, и сайн нохчийн хӀуманна тӀехь сан дайша дӀабахана, тӀаккха со иштта сан накъостий иштта хилла бу, сан гергара нах иштта хилла бу, суна гина болу нах иштта хилла, уьш боцуш дуккха а бу, кӀезиг биса а бисина. Суна иштта гина ду и, суна ца гина и бусулба дин, оцо дац, юьхькӀам бина дац, оцо цхьа агӀо гайтина дац, суна ца гина и, сайн нохчаллий тӀехь суна сайн турпал кӀентий гина, турпал зударий гина дац, и шина тӀам юккъехь, Сибрех цӀа баьхкича а гина, аренца лелаш хенахь а гина, Европе вахча а гина, сайн и нохчаллий тӀехь буй, товш буй, хаза буй, вистхилла хууш буй, шайн бух болуш нах буй, ответственность юй цаьргахь, гина-кх суна иштта дац, суна кхечу агӀор ца гина, суна кхин, хӀинца тахана хӀара и хӀумаш хьа а лаьцна вай кегий нах бу, тӀаккха вай хенара баккхийнаш бу дац царна тӀе а тевжина Ӏаш, цундела церан ларам бац эцу хӀуманна тӀехь. Шайн кегийчара, шайн бераша я берийн бераша церан ларам ца бо, хӀунда аьлча шайн нохчий дуьйцуш бац уьш, нохчалла лелош бац уьш, адамалла лелош бац уьш. И примерно дукха нах хир бу бохург дара сан иза дац, и церан и хӀума довза а ца девза, хӀинца тахана суна а ца девза, тӀаккха хӀара гуш ву-кх 53-й, иза вац, и девзаш дац, хӀун ду, мила ду ца хаьа цунна иза. Суна а ца хаьара-кх иза. Суна гинарг иштта дара-кх и дац. Ӏожалла, маршо бохуш дац, арабевлла бара-кх вай нах. Лозунг ийза яра вай, тӀаккха и первый тӀом дӀа ма баьллинехь, и Аллаху акбар, иншаллах баха а дилла лира вай, тӀаккха почти дӀа а дели, хилла юьхькӀам бац-кх. 53-й. Ас хьо цӀахь хир ву, ас цхьамма дийцар, коротко дуьйцу хьуна ас. ХӀокхахь лелаш цхьа нах бу, цхьа миссионерский цхьаьнгара хуьлу адрес карадой хьан, хьо волчу боху-кх уьш, иштта хьошалгӀа даьхкина шаьш, чай хӀума мел яа-маьа бохуш бац уьш, просто иштта маьждиге вола, хӀара, важа бохуш. Баа ма догӀу, Дела чӀагӀо ма йо ас хьоьга. Ас уьш цхьаъ ма ца вайтина, шозза-кхузза нисделла суна, ас сан юьхь дуьхьал ца тухуш и дац. Хьовсалалин шоккхаш лелаш ду, соьца цхьа бала а кхаьчча. А тхуна цӀахь хало йолчу хенахь, аша тхуна гӀо ца дира бохург са, ахчанца дара хьуна суна хаьара, царна тӀе а баханий, гӀазкхашкара бан вай ахча хуьлуш дацарий, гӀазкхи ахча бан вай цӀахь да дацарий, вай ахча да дацара. ТӀаккха аша тхо признать ца дира бохуш, ас юьхь дуьхьал дӀааьлла дацахь, суна сой хетар вац, суна сой хӀума йоцу хетар ю-кх ас и ца динехь. Со ас дукха хенахь дуьйна царна юьхь дуьхьал дитина, и хӀума дуй, ца дуьхьа ма дацара оццул харцо цара вайна тӀехь йина йолу. Суна кхин цхьа дешнаш ма хезира. Вай дуьххьара тӀом дӀа а баьлла, вай выиграть йинчу хенахь, церан муфтино аьлларг суна хӀинца а ца дицло: «О, чечены, вы поправили наши согнутые спины», бохуш дац мусульманашна. И хӀума шийцина, юха шайна тӀе вай нах бахча дац, иштта накъосталла эшар аьлча, гӀо ца дира хьуна цара вайна, ле признать ца дира хьуна царна вайна. Цундела ду хьуна сан цара царна йолу оьгӀазло юй и. После всего вай дайина адамаш дуй, йина къизал. Ца баьхьара хьуна уьш гӀазкхех. Даже гӀазкхи Ельцинца признать дичи, даже ала ца баьхьара хьуна уьш дуй. И нах ю-кх уьш. Суна ца хаьа цернаг хӀун ас признать дан деза дуй. Вела шина со. Да, ас-м признать нийса ца дора, ма хӀунда деш ду и признать? Иштта дуьйцуш ду хьал. Кхин хӀума ца хилча, иза 300 тысяч ю, цхьа а Ӏарбой махкара хабар дуьйцуш стаг ца хуьлу, цхьа а хьан дуьйцуш вац. Берш а, тӀа Турци вахийти, Цара дуьйцу цхьа кхерамаш дуьйцуш бу, уьш, короче, болх беш бу дальше, это я знаю, и болх бийр бу. Ну, хьалха тӀом болучу хенахь, и цхьанахь со жима ма вац, со жима ма вац, воккха а ву со. Суна массо а гина, муха гина, цхьа хенахь чувелла Ӏийна волуш, сайн цӀа вогӀуш хенахь, вай тӀом болуш, вай чохь, 99-й дара, 91-й, иза моментехь цӀа веана со, короче. Ткъа чувоьллинчуьра цӀа вогӀуш лаьтташ гинера суна и хьал. И суна и цхьа хенахь телевизор чохь гинера, чувоьллинчохь. Дудаев ву типа, короче, нахана дуьхьал ваьлла бохуш, ца хуьлу цхьа пропаганда яра телевизор чохь бен, да ма дацара, кхин хӀума да, цӀа кхаьчча, цӀа веана со, чуьра ара а ваьлла, чу цӀа а веана. Юха цул тӀаьхьа, короче, хӀун яра, тхо долчу кхаьчча а бац тӀом, гӀалахь бу тӀом. Я ещё приехал, цӀахь болчара сабар де, сиха ма ло, хӀара хӀун ду дац ца хаьа, муха ду дац ца хаьа, бохуш, цӀахь болчара сийсаз а веш, короче, цӀахь Ӏийна ву со, основной тӀом йина вац со, доцца дийцича, короче. Там сайн доьзал веца, дӀавоьдуш, схьавогӀуш, ну, короче, ведда лелла ву-кх со, короче, тӀом бина вац, тӀемало вац со, тӀом бина вац, ма-дарра дийцича. ТӀемало вац. Ну, иза тӀем юккъехь лелла ву со, короче, до последнего Ӏийна, там, котамаш ларъеш, эр ду-кх вай, короче, цхьа даьхни хьайчуьра, даьхни лардеш цӀа хьайгӀо иштта. Цхьа цӀа волуш, юха тӀемалош ара волуш, и дуккха хӀумаш гина суна. Да, короче, и егга хӀума, егга хьаьвсало картина, и болх беш лаьтташ, ой, цхьа ойла еш болуш, цхьа Дела, цхьа хьалха лер хӀума кхин а буьллий, гуш, на глазах, короче, цхьана чохь гуллуш, иза, ваххабиш, вукху чохь гуллуш, уьш гулбелли, вуьш гулбелли, церах кхечу нах гулло, вукхерах гулло. Короче, кардианна, короче, да, адамаш хьесаделлех, короче, однозначно, шина экъа сразу декъаделли, ваххабиш бекъабелли, вуьш бекъабелли, шай-шай полкаш нисъелли, шай-шай командираш нисъелли, та иза хьайн герз царна хьо ца лелчи, хьо ца волу, иштта дӀалелла, иштта шин тӀемна, мо эр дан, ведда лелаш сай. Дуьнен чекх-м даьлли са, ну, политик, кхечу хӀуманашна юкъа хилийтина вац со, хиъ а дац суна, эш вуьйцуш вари, важа вари, важа вари. Факт, короче, выживание хилла сан, допустим. Выживание хилла сан, ну, со цхьа а, хӀинца хӀара жиха, хӀара хӀинца ларвеш, ларвеш Ӏаш ву всю жизнь, короче. ТӀаккха юха каждый раз, короче, шуьга мелла догӀу цецвуьйлуш, ладугӀуш, интересно а хуьлуш, юха-юха группи чу дӀа а ца валалуш, короче, ойла а еш, да, мо эр ду шуьга, короче. Иштта цхьа некъа тӀе волуш ваьлла со, цхьа некъа тӀе ваьлла. Шо чохь ца хиллехьара, иза некъа тӀе ваьлла хир вацара, допустим. Кхетий шу аса бах? Со санна нах дуккха хила тарло, дуккха хила тарло, дуккха хила там бу уьш. Ну, они не могут сказать. Иштта, короче, эш деш долу хӀумаш, эрна доций, ну, короче, хаийта. Дуьйцуш дукха хир ду-кх аса дуьйцуш долу хабар. 53-й, выживать деш дерриге дара вайн. Со, например, первый тӀом дӀабаьлча дуй, Масхадов, эца гӀали тӀехь, и вара муфти, муфти вара. Эца после первой войны араваьлла со иштта. Цхьа бахьана царна дац. Аса ма, и дац дуьйцуш дерг. Массара а дина выжить, массо а бер а лардан гӀиртина, зударий ларбан гӀиртина вай, вовшах а лардан гӀиртина вай, велларг дӀа а волуш иштта Ӏаш дара вай. Аса ма тахана вайна и эхь ца хеташ, шайн дуьйцуш долу хӀуманаш тӀехь болу нах бац, эца ахчанна шукъа букъ белла, чемоданами, вовшах зударий шайна тӀе а лестош, ворхӀ машен а оьций, кермер машенаш яц уьш, хӀора дийнахь понедельник, вторник, среда бохуш, иштта ворхӀ машен ю, уьш хоьхкуш, номершех миллионами долларш луш чисто номерех. Уьш цхьаъ бац уьш, эзаршкахь бу уьш, эзаршкахь, эзаршкахь, суна точно цифра ала ца хаьа, дукха эзаршкахь бу уьш. Никогда дон цӀанций бал кхаьчча бац, уьш саудиш буй, шайн цӀарах кхоьллина ю цара. Уьш бу и нахана навязать деш, кхин пачхьалкхаш къе хуьлий, ца мегча хуьлий, охьаховш, а ваша массо а хӀуманна тӀехь баха ховш, хӀунда хьалха цхьа нах бала беза, белчи даже бехк ма била ца олу, ле оьшучарна гӀо а ца до. Так зачем они нужны? Единственное, царна доход дӀахьош деза хой, со хьаьжий цӀа а воьдуш, ас ахча дахьа деза, вукхара а дахьа деза, цара тӀаккха иштта зудариш сайн по 30, по 50 хьабалош, ловза а беш, уьш лела беза. И бай дац цигахь, церан смысл и ю. Они живут, а мы ради них живём. Иштта ца лаьа суна, в одни ворота царна агӀор дуй. Иштта бара сан. Со-м кхета хьо баха, со-м ас дуьйцург, да, дукха йоккха клад яцахь, цхьа жима клад хилла юкъахь хир ю-кх аьлла, сайн дагахь, короче, дуьйцуш ву, хӀара ца дийцчи, Ӏалур долуш ма ду хӀара. Ну, цхьа жима хилла, короче, цхьа жима хезчун хезар ду, дуьйцучун, цхьа жима хьекъал долчун ладогӀа йиш йолчун хабар ладогӀар ду. Цхьа жима, короче, со стороны ма вай, со шуьца цкъа а связехь хилла вац, со хӀинца шуьца связь, ну, цкъа а ваьлла со шозза-кхузза. Ну, со ву-кх, короче, со стороны ву-кх со, короче, одним словом. И кхечу волу стаг, цхьа жима хӀара хабаре ладоьгӀу, хӀо наха хӀун дуьйцу те, хӀо наха дуьйцург ладогӀа йиш ю те, яц те аьлла. Цхьа жима, короче, баш, ала дашан, короче, Россияра хьаетташ ву со, значит, короче, да. Цхьа жимма ладогӀа йиш йолуш ву-кх, короче, цхьа жимма, короче, цхьа хир долуш хӀума дац адаман. Хулла, суна-м ца хилла, и цхьанна агӀор пока хир ду аьлла ца хета. Хиллехь, хилчий дац хӀума, цхьа жима кхетачо кхета а кхетта, цхьа жима хӀара хабар юкъахь хилчий, цхьа жима адаман пайдехь хир дара аьлла волуш вара со, кхин ма дац. Дукха биг буьйцу меца суна, дукха хабар дуьйцу меца суна, короче, иштта хьал ду-кх, короче. Со иштта тахана дуьйцуш ду иза. 53-й схьахийра иза. Иштта ма хьовсалаш цаьрга. ЮьхькӀам хир бац шуна, иблисаш ду, хӀун аьллинарш бу, ма хьовсалаш цаьрга бохуш, берашна цхьана дуьйцуш Ӏаш бу уьш. Всё равно и бераш, баккхийнаш, кегийнаш, ца хьовсуш хир бац, ца хууш хир бац, и хӀума ца девзаш хир бац, тахана сийсалур бац цаьрга уьш, оцу кепара. ТӀаккха тӀехула тӀе вай дуьйцуш дерг вешан хӀума ду. Цхьанний хӀуманна тӀегӀерташ дац, цхьанний сий тӀегӀерташ дац. Вай вара дац лел цхьанний тӀегӀерташ, цхьанний керта гӀерташ, Дела тӀелаца бохуш, вай лела дац. ТӀаккха и вай берашна, берийн берашна хуур ду иза. ХӀинца цу хӀуманна тӀехь муха го суна иза? Ма хета, ма дийца бохуш дац. Шаьш, иза берашка а ца олуш, вукхаьрга а ца олуш, ма хьовсалаш, уьш иштта бу шуна ца бохуш а дац. Чу а баьхкина а дац, эцу нахана, эцу берашна дӀа хӀунда ца хоуьйту цара? Шаьш арабаьккхина некъ нийса буй, товш буй, юьхькӀам болуш буй, АллахӀан некъ санна нийса некъ хир боций, хьагайтчхьана, хӀу цаьрца оьзда лелар долуш дара вай. И гайта йиш йолуш бац уьш. Эцу берашка дийца а ца дуьйцуш, эцу берашка и хӀумаш а ца юьйцуш, нахе, кхечаьрге, массаьрге и хӀумаш а ца юьйцуш, хӀокху чу а баьхкина, хьажал аьлла дац. Вай на месте ховшийчхьана ца бовлий нах. ТӀаккха шайх богуш бу уьш, да бераш циге юкъатоьттуш ду цара, тӀаккха хӀумма доцург дац цара лелош дерг. Вайгахь маца хилла дара иза. Хьо, со, милла валахь хӀокху чуьра, кӀентий, вайша нохчийн хӀума деза а дезаш берш. ТӀаккха баха а бахана бераш, иштта цхьа чам болчу хӀумаш дуьйцуш, товш долуш хӀумаш дуьйцуш лелар дара вай, я леллера, я вай дайша лелла шайн берашка и хӀумаш юьйцуш. Мичахь леллера вай? ТӀаккха юьхькӀам буй вайн хӀинца цхьанне а агӀо? Бац. ТӀаккха эс тӀехь юьхькӀам буй а царна, хӀинца шайн бусулба дин эцна арабевлла болу. И шайн АллахӀ бакъвина чекх муха ца бовлуш эс тӀехь? Чекхбовла безаш бац уьш. Дера бу-кх. Шаьш хьалаьцна болу некъ гӀарчӀ аьлла чекхбаккха ца беза цаьрга, гайта ца деза цаьрга, цуьнан хазал, цуьнан дикал, и мел юьхькӀам болуш, цхьа отмазкаш ца етташ, отмазкаш ца етташ, цхьа а хӀума а кхарна девзаш а ца хуьлу, гуттара а цхьа отмазкаш етташ, цхьа Иштта цундела ма дарий, цундела иштта ма дарий, хӀара незаконный дай, хӀара хӀун динарг дай бохуш. ХӀа, хӀинца аса а эр ду, вай массара дог-ойла, нохчий дог-ойла муха ю, хӀа, и дера ву вай, аса Дала вайн тептарш а ца даийтина, кхин хӀума а ца даийтина, но вайна массарна а хаьа, и нийса вуй, цо шена хета агӀо дийр дуй, иза мелла а адамийн хьесапехь воцуш, развитый вуй хаьа вайна, дац, хӀунда аьлча и ша долу хӀума кхоьллина волу, цунна тӀе а ца тоьтту вай хӀумаш. ТӀаккха цо бахкийтина пайхамарш бац вайна нохчий, я эвлаяаш бац вайна бахкийтина. Иштта Делера бу бохуш. Ша верг а цхьатерра а волуш дац, иза Делах тешар хила ма-дезара а долуш, хьадеана къам ду вай, тӀаккха вай хӀун дешар дара иштта берашка, кхечаьрга дац иштта, ма гӀолаш, иштта ма дийца, цаьрга ла ма долаш бохуш, вай хьаьнга хӀун бохур дара вай, жизни бохур дацара вай, дешар дацара вай, хӀунда дешар дацара вай? Вийш хӀумах вай догуш доцундела. ТӀаккха иза берашка уьш дуьйцуш балахь, иза нахе дуьйцуш балахь, шайн хӀумах богуш бу-кх уьш, хьагайта бакъо яц-кх церан. Цхьа а агӀо юьхькӀам болуш дац-кх церан, цара хьадуьйцур дерг я гойтур дерг. ТӀаккха бац-кх цаьргахь, бух бац-кх цаьргахь юьхькӀам хила. ХӀинца цхьа профессорш дац вай, академикаш дац вай, цхьа дешна нах дац вай, ну, вешан нохчаллий тӀехь ду вай, вешан Дела а вуй хаьа вайна, тӀаккха вешан гӀиллакхаш девза вайна, тӀаккха вешан юьхькӀам хир буй хаьа вай, догуш дац-кх вай цхьана хӀуманна тӀехь. ТӀаккха иштта уьш хӀунда богу те и нах? Юха-юха шайна ца го хир ду-кх царна и хӀума. Ца хаьа хир ду-кх царна. Я нахана ца хаьа моьтту хир ду церан. Ну, богуш бу уьш, богуш бацахь, хьагайта нахана, хьадийца шайн юьхькӀам. Тахана юьхькӀам хуьлуш дац, вешан вара дех юьхькӀам хила хьа а даьхкина, вешан нохчалла дуьйцуш хӀокху чохь Ӏаш ду-кх вай. Вайна-м хилла и юьхькӀам. Вайна хаа а хаьа иза, вай догуш дац цхьана хӀумах. Уьш бу шайн хӀума дийца а богуш. Я дуьйцуш а бац уьш, я волуш а бац. Вели со, баркалла. Селлиг цӀа нохчичун тӀе хьалха-хьалха юха хьовзийча, куьг хьур ду моттар дацара суна. Дагадеана а дацара суна, и мегий ца хаьара дуй, и мегаш да дацара и. Кхано тӀаьхьа вай чу догӀуна, сасанний сан нах баьхкина, вай буха беш, хьере баьхна, Ӏовдала баьхна дац коьрташ царний. Вай чохь анархи яржийра цара хаза нехан санна чӀогӀа. Вай нохчий цӀа пожизненно хьаьжча хьалхо дӀа, ваха биза, маха биза, эца монархи йолу меттиг и Сауди цигара хьаеанера вайна, церан ахчанаш царний, церан доллараш царний чу баккхийтина, вай оццул чӀогӀа догӀун, нормально догӀун, гӀиллакх-гӀуллакхца Ӏаш болу нах, вай чу анархи еара цара дуй, цара дира вайна эцу чохь хӀума, вай цӀа нохчийн ваха бизча лекхинаш хилла бацара. Нохчичо цӀеллиг цӀа нохчо вадор ву, мича дагадагӀара, беспредело нохчичо нохчо вуьйр ву аьлла, мотташ дацара и тайпа дан, фантазия хила йиш яцара и. Оццул чӀогӀа галдаьккхара цара. ХӀун пайда бели вайна цаьргара? Бац уьш монархиш, саудиш, шайн Сауди цӀарах ерзийна шайн пачхьалкх Ӏаш бу-кх уьш догӀун. А вай чу хӀун еара цара? Анархи еара цара, беспредел догӀун. Адамаш хьере дина, халкдина, лечкъош, дӀаийдош, ваха биза, мичара яьлла вайна, хӀун ю ца хаьа и. Цара чу еанера-кх вайна. И пайда-м бели вайна цаьргара, вай цара тӀе ца лаьцнехь. Вели шун со. ТӀем лаьцна вай Ӏаш доцу долуш хӀумаш, тӀе лаьцна дуккха нах бу-кх доьбар дийриг, хабарш дуьйцуш. ТӀаккха цхьаболу наха, хӀинца хӀара баккхий нах дӀабевр бу, тӀаккха вай зама хир ю бохуш лелаш нах бу. В общем, боьхачу даьлла, в общем, на самом деле. ХӀинца хӀорш дӀабевр бу бохуш, хӀинца уьш лийр бу, тӀаккха вайниг дуьйцур ду вай бохуш. Иштта нах бу. Юкъабер дагахь бац абсолютно. Цхьа Делан къинхетам бу, цхьаболу нах юкъабовлар, хӀинца ала дашна цхьаболу нах юкъабовлар, и цӀа дика боху бу. ХӀинца ала дашна, шу хьестош ца боху аса, хӀинца шу юкъа а доьлла, гӀеххьачул нах дуккха нах кхийча тахана цхьа да, цхьа хӀума дийцира шуьга цхьа зудчо. Тенга дан къошкъарий дара, важа дара, важа зуда яра-кх хабар дуьйцуш. Цхьа жима болу адамаш кхетийтархьама. И зудчо муха ладоьгӀа, ладоьгӀа хир долуш ду хӀокху положение. Ну, и ма-дарра хьадуьйцуш дара-кх, короче, дийца йиш йоцуш хилар тайпа, ма-дарра дийца йиш йоцуш хилар тайпа, дуьйцуш дара-кх тенга бахана. Хьалхалера Къошхалле доьхуш болу нах, кхин, важа. ТӀаккха цхьаьнга ладоьгӀа дуьйцуш ца хилча, дуьйцур ма дацара. Иштта тӀаккха цхьамма хабар ца дийцича, цхьамма ца дийцича, нах кхетар бац, тӀаккха цхьа группа хотя бы хила езаш ю, маленький группа создаёт большую группу, иштта цхьа хила безаш нах бу-кх, короче, всё равно иштта ца хилча ца боху, короче. Адам ша кхета лаьачунна, ладогӀа лаьачунна, юхаверза лаьачунна меттиг бу. Ша дурак хила Ӏа лаьачунна дурак хила Ӏан ладогӀуш. Сан Делан Ӏедал мукъа, шу хилар ду, кхин хилар ду, важа вуьйш хилар бу, адамаш мел хуьлу, иштта хабар дуьйцуш мел хуьлу, дика ду-кх, со жо реза волуш ма ду-кх, короче. Ваша, муха эр ду хьуна, бийца дукха даккхий хабарш дац ас иштта, муха эр ду шуьга. Йиш йолуш вацахь дуьйцуш ву со шуьга, делахь, дика хир ду хьуна, ша ду делчохь хен дӀагӀур дара и дийцинарг, амма делахь, аьлларг аьлла ду, да, кхетар кхетар ву, кхеччунна меттиг бу-кх ладогӀа. Маршалла ду шуьга. И шолгӀа тӀом дӀа ма болабелира. И бахьана царна делларг мила вара, оцунах лаьцна дийци вай. Хаза далахь, ирча далахь, къаьхьа далахь, мерза далахь, ма-дарра шадерг хетарг, хуург хетарг. Зелимхан, хӀинца хьо нохчийн мотт буьйцуш ву, со нохчийн мотт буьйцуш ву. Ас цхьа хӀума эр дара хьоьга, хьуна просто для себя боху айса динарг. Но вся правда о чеченской войне, что скрывают русские, аьлла. Со стороны ца хьажа кхечу бӀаьрга украинецо и дуьйцуш, и массо а ма хьалаца ца делла цуьнга, но основном иза хьалоцу цо аьлларг, иштта хьалаьцна, хьажа хьуна вай шозлагӀа болу тӀом чу муха беана. ТӀаккха нагахь санна вай вовшах ца кхеташ делахь, хьо чохь вовшах дага а долуша, дополнить дан дезаш дерг дополнить деш, нийса доцург нийса дац а олуш, вай и бахьана карор ду вайна. Цхьа бахьана массарна дуьйцуш ду, Шамил чу вахари аьлла, всё, эстехь дӀадели аьлла дац и. Цо дуьйцучунах ладоьгӀча, гӀазкхи чохь долу хьал хаьа цуьнан. Вайна Шамилех дерг хаьа, Шамил чу ваханий, но гӀазкхиш хӀун ситуаци яра, и вайна ца хаьа, а цуьнан хаьа и. Эца украинцара, эца хенахьа, церан тӀом бац, эца юкъахь бу уьш, цхьаьна Ӏаш бу уьш, царна герзаш деш бу уьш, мотораш, кеманашна деш, дукха хӀума деш бу уьш, цхьаъ бу уьш цу хенахь. Ну, цо юха ма-дарра хьадуьйцу ша олий, хьадуьйцуш догӀун и цхьа ТВ-шоу олуш йогӀун. Ну, цуьнан заглавина со реза вац хьуна, хӀунда вац хаьий хьуна? Цо боху: «Вся правда о чеченской войне, что скрывают русские». Ас муха хуьлуьйтур яра? «Вся правда, как Россия напала на Чечню», аьлла хуьлуьйтур дара ас и. Ну, цо ша украинец хиларх терра, «Вся правда о Чечне, которую скрывают русские», аьлла. Цигахь йогӀун цуьнан, цхьа, цуьнан название муха яра, юххьаргина ма хаьара, цхьа ТВ-шоу, мега ТВ-шоу йогӀун, мега ТВ-шоу. Чохь ладоьгӀча цуьнах пайда оьцур бу хьуна, хьайна просто хаа багӀа сан. Суна хаьаш дерг Шамил чу вахара, чу веана дерг белара аьлла ду-кх и дуй, а цуьнан суна ца хаьа хаьа, но цигахь хӀун дара церан, церан положение муха яра гӀазкхашна дуй, цара бахка безаш бара и бацара, и дерг дуьйцу-кх цо дуй. Вела йогӀун сан. Эцу украинецийн чул а дика вайна ма хаьий, вай ма дуй чу чохь хилларш. Чу чохь Москва хилла ма дац вай, Москва хилла ма дац вай. Кремлехь долу хьал ма ца довзара вайна. Нохчийчохь дерг довзара, цундела ма боху ас хьоьга. Цуьнан Кремлехь дерг ма хаьа. Кремле юкъа йолу меттигаш яц американций, французашций, иза хаьа цунна, вайл дика. И багӀа сан. Декада. Собар дайша, юкъ ма гӀертийша, уьш Цуьлимох чу баханчу хенахь цигахь яьхна йолу, эцу хенахь со жима вара, ну, и кассеташ гина суна, цигахь яьхна йолу съёмкаш. Уьш гиний шуна шаьш ма яра. Ну, шаьш аьлча-м, шаьш-м суна гина хир яц уьш. Ну, Басаеви уьш цхьана лаьмнашкахь майданахь Ӏаш а болуш, и цхьа акула олуш долу вертолёташ Басаевн тӀехула хьовзий, цхьа дичча хьакхалуш, ну, гуш ду-кх уьш. И лётчик бӀаьрзе хир вац иза, оццул Ӏаш болу Басаев ца гал. Басаеви, цунна юххехь беш баш дукха бацара уьш, хьуьйла дийа, цхьа тӀулг лам болуш цу агӀор беш хатабинаш бу бара. Хьо Басаевн и вертолёт тӀехула хьовза-хьовзи, дӀа а доьлхий, хьуьйла дийа чу еттара цара уьш, Басаевн чу а ца тухура цара. А важа хорбаш юуш, и съёмка суна дагайогӀу, сел сан со цуьнга хьоьжура, иза кассеточка хьалха. Хорбаш юуш, хьала хьоьжуш, уьш бела буьйлуш Ӏаш бара, Басаевний, цунна юххехь болчарний тӀехула хьовза-хьовзи, и акула олуш долу вертолёт дӀа а доьдий, хьуьйла дийа дӀа чу еттара цо. ТӀаккха Басаевна хӀунда ца тухура цара, тӀаккха Басаевна Березовскис ахча делла, Басаев цига чу вахийтина бохуш хӀунда дуьйцура нохчаша? Эцу хенахь суна дагадогӀу иза. И шадерг ма-дарра дуьйцуш ца хилча, муха хир ду те? Хьан дуьйцуш ма ду, хьан дуьйцуш ма ду, и цу метте чохь гойтуш ма ду иза, хьан дийцина ца Ӏаш. ДӀа а хӀоьттина, мы впервые, чтоб не строить комбайны, заводы нам предлагают, мы впервые нападём бохуш. Хьуна ган ца гина и кассета? И кассета яккха, потом 2,5 единицы Казбек приехал, расстроены бохуш. Ца хезна хьуна? Озвучик Басаев, ну, озвучик. Собар де, со вуьйцу ца гина, удуга вуьйцу. Потом, да, цхьаммо лохуш вуй, цхьаммо луьйчуш вуй, 2,5 единицы, хьан ца кхаьчна бохуш. Березовский цхьа разговор хезий хьуна? Хезна де. Вот цу метте а ца ваха. Видео гайта. ХӀун видео и? Хорбуш ю, что вертолёт хьийза, видео гайтий я? Ас мичара гойтур ю, хьалха кассеташ тӀехь хилла ю-кх и видео. Ца гайта тӀаккха, ас сказкаш ма дийца тӀаккха, тӀехула вертолёт хьийза боху. Хьо цигахь хилла ву, кхуза волавелла. Хьо цигахь хилла ма вуй, гинехь хьуна. Не, суна, шуна гина хир ю ма аттара. Ю бахи, къамел дац вай, осудить ю-кх, хьагайта. Шуна ца гина уьш, ца гини? Ца гина. Хьагайта боху вега, хьагайта. Ас мичара гойту шуна, лент долу кассеташ тӀехь гина уьш хьалха. Цара цигахь снимать йина. ТӀаккха туьйранаш ца дуьйцу, а тӀе а даккха, туьйранаш ца дуьйцу, а тӀе а даккха. Туьйранаш дуьйцу. Гини хьуна цигахь, мила вара цигахь? Но, мила вара, Степашин гини хьуна, ва, Степан Махи, Чебан Махи, ва, ва. О, дика ду кхузахь. Суна ца гина кхин видео, цхьанне гини шуна? Не, не. Гини, Степашин. Я кхин ю кхо, шен кассеташ перебрать дина, хьан я кхин ю Зелимханс. Степашин ма вахана, цхьа ши бутт до этого времени. Цига ваха вахана, Чабан Махи, Кара Махи. О, чӀогӀа дика ду, чӀогӀа хаза ду, суна хазахетта кхузахь, къаркъа ца ду, кхин по всей России распространить еза бохуш, гирий хьуна иза? Гирий хьуна иза, телевизор чохь гойтуш яра хьуна иза. Далла, суна даг ца йогӀу иза, гина баккхар ю суна. Даг яйтала, йолуш ю хьуна цига хьан, поищи там, Степашин аьлла чу къоси, Кара Маха, Чабан Маха бохуш. Лева, доккхун хӀун ду, хӀинца хӀинца аз вуьйцург. Ну, вай вуьйцург Степашин ву. Не, вай вуьйцург Степашин ву. Аз вуьйцург видео. ЧубагӀанаш бу иза, алам, оцу чубагӀанаш, иш Ӏама а беш, оцу Сиржа ойла, оцу Ведана хьалха Ӏама а беш, ша берш Дагестанера суьйли, лакхаш, ша берш шаьш вайнех ду бохуш болу суьйли, ша йолу и шайта яра хьуна оцу чуяханаш. Хьайн цӀа а чубагӀанаш мирш бу. Хьуна иш мирш бу ца хаьа. Ша берш суьйли боху чубагӀанаш. Сан чубагӀанаш бац, церан цӀераш санна суна уьш бовза интерес яц, просто цара тӀом дӀаболабан. Цара тӀом дӀаболабан. Яра мила ву хаьий шуна? По голосу, по голосу яра мила ву хаьий шуна? Вай корча баа беза бохуш берг ву шуна яра, до, хӀу иза, последние 13 апостолов вовшахкхетта меттехь хилларг ву яра. Со и? Метте Германера, да, да, хьо цара волчун тера хецун по голосу. Со дуккха шуьга ладоьгӀуш, со шуьга ладоьгӀуш Ӏаш волу. Иштта кхетта, Да, корча ба беза бохуш. Кхечарна, корча ба беза бохуш, Ӏаш верг ву хьо цхьа. Кхечарна иштта и тӀекхуьйсу хир ду-кх аша, хӀара вуй, важа вуй бохуш. Со чохь шозза-кхузза хилла, кхин вист хилла вац. Придумать деш, со-м хӀуй, я просто шуна гина хир ю моьтту, массарна гина дера шуьца и гӀазкхаша дайна обсудить дан интерес кхетта гӀерташ вара, ну, короче, ас кхин хӀума дуьйцур дац шуна, бехк, со галваьлла шуна, бехк ма билла шу. Там Муслим, Австрия, там кхин мила вара цигахь? Главный редактор интернет-ресурса Имарат Кавказ, Кавказ Центр. Со цкъа Европехь хилла вац шуна, со севере. Я боху, шу дац, Швеция, севере, там Швеция, Швеция. Со севере ву, со Швеция, за граница, со цкъа хилла вац. Уггар гена Грузия бен. Гуш ду, мичахь ву, цӀахь вуй хууш дара. ЦӀахь вац, со севере ву. Зелим, делла долу хаттар дац, цунна дукха чохь дац, жоп делла, дукха наха а делла. Цхьа, муха эр ду иза, бух болуш а делла. Мел йолу агӀо довзийтина а ду, хьо чохь хиллехьара хаа дезара. Уьш цига бахар оправдывать дина дац кхузахь хьуна. Делла дац, цхьанна агӀо дац. Оправдывать деш, шайга вац. Де дуьйцур долуш дац, хӀинца ахь делла долу хаттар дац, сайна, сай хьекъал кхочуш кепара жоп лур дара ас хьуна. Суна муха гина иза, и первый тӀом тхай Ӏожалла маршо, Ӏожалла маршо бохуш дӀадоьлхуш ду тхо, юха эццахь пятый на шестой год дац, яц иза, дӀо Зелим дӀа ма хӀоьттинехь дац, Аллаху акбар алар, иншаллах алар. ТӀаккха и первый тӀом дӀаболу, и первый тӀом дӀа ма баьллинехь, тхан политический бу бохуш болу деятельш, тӀаккха тхан турпал бу бохуш болу кӀентий, цу юккъехь Шемал вон, цу юккъехь Шавиг вон, цу юккъехь дац. Уьш ша берш а шайн жамаӀат шина, шайн движени шина дац, шайн точкани шина, шайн хӀунех динарг дина, ваххуьйшира уьш. ТӀаккха оха, тхо нах, цара и тӀом бина, и тӀом выиграть дина болу, тхо царна юххе хӀитта а накъостий дацара, хир дацара, тхо тиша дара, тхо дӀо кибичкалахь яй, политический цара эчкалахь дай аьлла, вахкхоьссина дара адам. И жамаӀат ший, и бусулба дин аьлла, дӀабуьйлабелира уьш, эцу тӀехь галдаьлла дац, кхин уьш царах нах ца хуьлуш, хӀокху хене даьлла-кх иза дац. Уьш муьлла валахь царах дац, эцу шайн къоман тӀе а хӀоьттина уьш, тахана беллаш балахь, кхиберш балахь дац, суна разница яц. Ну, факт. Шайн къоман тӀе а хӀоьттина дац, церан мах хила беза цхьана хӀуманна тӀехь. Ну, факт, иза дино дина дара-кх вайна, ша дерг а дац, вай декъара, вай и жамаӀат шера, и нах лаьтташ бара, иза дино дира-кх иза дац, хӀара мегар дуй, дӀониг мегар дуй бохуш дац, суна иштта дира-кх иза. Я так видел это. Зелим, хьо марша волу, Зелим. Вахархо, суна харбуш юуш гина видео, харбуш юуш гина суна, но Зелим суьйчу йолу дац, тӀехула вертолёт хьийзаш ца гина суна оцу меттехь. Ну, хӀокхо бохуш долу хӀума, ну, доказать дой вай, осудить дийр ду, ну, хӀокхо дуьйцуш долу цхьа сказканех хьалаьцна, и де доцург дийца йиш яц, хьагайта. Зелим, обсудить де бар, вай обсудить де йиш йоцуш ду, хӀунда аьлча со сказка дуьйцуш вац шуна, кӀентий. Сказка шийца со шуна и гина моьттуш дийца гӀерташ вара. Ну, хӀинца ас кхин дуьйцур дац шуна. Дальше шайн сказка дуьйцуш. Ала йиш йоцуш хӀума дац, Зелим, сих ма ло, ала йиш йоцуш, хӀунда аьлча ахь кхин ву аьлла хӀума дац, обсудить де, хӀунда аьлча нахана хазийта дуй, дан дезаш дуй, хӀунда аьлча возвращаться деш, тахана аьлла, кхана аьлла йиш йоцуш, ала йиш йоцуш шена. Хетарг ала а волуш, ала дезаш ду-кх. ХӀинца ас сайна хетарг эр дара. Шемалш цкъа хьахийна дагадогӀу суна, цига дахар нийса ца хилла аьлла. Цо цхьа между словами, между прочим ца олуш аьллехь, цхьа явно заявить дина эцу къоман, хӀунда аьлча тӀаьхьенна, хӀара тахана цхьа арабовла лелаш болу нах буй, царна дуьхьал отта хир дара хӀара, эй, вай динарг а, вай къоман тешнабехк бу, ямартло йина вай аьлла. Вай даха дезаш дацара цига. Цхьа ма-дарра дуй, цхьа просто нийса ца хилира ца олуш, а иштта аьлча по-разному цхьа даха дезаш. Ма-дарра, вай динарг дика хӀума дац. Вай ду, кхин Дагестан хӀун элха Россия территори яра. Уьш дӀакъаста гӀерташ уьш бац, суьйли дӀакъаста гӀерташ боций гуш тахана Дагестанехь тӀе таьӀа шайн тӀемаш беш. Цхьамма барх шайн юьртара 400 ву шайн тӀом беш барх цхьа лохчуш латта. Вай гӀуллакх дацара цига, вай динарг нийса дац. Я вай пачхьалкхо а ца аьлла, хӀунда аьлча Басаев эцу хенахь пачхьалкхе къам представлять деш ма вац. Я Хаттаб ма вац цига хилла волу. Багаудин суьйле хьалаваьлла, уьш нохчийн къам представлять. Я Бараев нохчийн къам представлять деш дерг ма вацара. Пачхьалкх представлять деш. ХӀунда аьлча, Ахмат, уьш жуьлгийн бригадаш. Нохчийн къоман цӀарах схьа, дин даржа до шаьш, джихад до бохуш дац. Вай бинарг кхин дац, Шамилс хьо варий хьалхаваьлла ваьлла. Хаттаб шен эмир ву алара кхара. Шен командир. Так, сабар делла, вай хӀара динарг нийса дац. Вай халкъана юьхьӀаьржа ду вай. Вай сингаттам бина халкъана. Вай бахьана долуш хӀара тӀедеана вайна аьлла. Цхьаммо царах аьлла дац, эр дац. Я Джамбулат Сулейманов, Шамилна дийна вац, я кхиниг вац. Джамбулат Сулейманов ма ву дийна. Цо ца боху. Цо боху, шаьш хӀара дира, шайн закон чекхдаьккхира. Схьа аш чекхдаьккхина долу закон дуй до шайн чуьра ара? Цунах мичахь ду шу закон? Хьо мичахь ву? Цунах хӀун хилла? Аша и лелийча хӀума дӀа ма ца доьду шу? Мича моццалц дахана, ахьа дина до, цхьанах цхьа хӀума дина хир ду аша, цхьаъ охьатаӀийна, кхерийна. Шайн нах бу-кх аша охьатаӀийнарш, кхерийнарш. ГӀазкхашна хӀума ца дина ахь, Джамбулат Сулейманов? ХӀун дина ахь гӀазкхашна? Хьайн нахана дина, хӀинца хьо мичахь ву? Шу закон мичахь ду? До шин динах хӀоттош долу закон ма ца оьшу нохчашна. Юха цунах сингаттам а хуьлуш. Вот и вайн хӀокху наха цхьана стаг тӀе а лаьцна, ша нохчи ву хӀара, сан хӀара беана, сан хӀара тӀом сан нохчи къоман беана бара, бусулба нахана и хӀумаш дӀа а ца лоьцуш, и тӀулг тӀе а ца лоьцуш, хӀокху и тӀулг дика хӀума ю, хӀунда аьлча тӀулго ша хӀума а ца олу, цо и тӀулг цӀарах хабарш дуьйцу кхара, хьадисаш ду яздина, мел долуш ду, и тӀулг бу эца Ӏуьллуш, Ӏарби махка тӀулган гонахьа ма бе, эцунга хьажа гӀерташ хьоьжуш бу церан нах. И тӀулган го туьйсуш хьоьжуш бу цара бойуш болу нах. Цунна тӀекхача гӀерташ вайн гина-кх, эцунна тӀекхача гӀерташ нах хьоьжуш цара, тӀулган куьг отта гӀерташ, хьажа гӀерташ. Эцунна куьг эцча баккхий беш. Вот вай къоман сингаттам бина аьлла, эца наха заявить дина яра, хӀара тахана йолу хӀара хӀума шен хӀара гезарий. Сабар делла гой шуна аша хӀара бена хӀара ву гой шуна. Аша Шамил шайн ву бахий, бах, хӀокхо бах динарг. Вайн тешнабехк бина вай къоман. Вай до Березовский ахчан, кхечеран ахчан, вай нах и дош ма лелийна вай къоман, сингаттам бай вай, олуш хилча, хӀокху хӀара шов сов цу аьтта. Цхьаммо ца аьлла цара. Кхетий? Маршалла ду массаьрга, и чохь, и чубовлар хьокъехь дерг, хӀара Закаев боху ублюдок яц, Лондоне хиъна шариӀат дуьйцуш Ӏаш стаг йолу цунна. И цо Масхадов вига вообще нохчийн къомиг ца гӀоттуш, яхӀа а яхана, хӀиттуху ша ма яра йолу гӀазкхаша шега дийццаг, дийца аьллаг дийцина. Аслан Масхадов вообще нохчийн къоман руководство, хьаькамаш, цхьа а хаьржина болу нах курсе боцуш, хӀиттуху яхӀа а яхана, телевиденехь цига уьш бахар чӀогӀа вай гордиться дан дезаш ду аьлла-кх. ХӀара тӀом балале, тӀом балале. Значит, это же Закаев, когда Басаев был в Бетлихе, значит, сделал открытое выступление, Сунат Сухаевич, Кавказ телевидение чу. Он дословно сказал, дословно сказал: «Мы должны гордиться, что наши муджахиды оказались в Бетлихе. Мы должны гордиться», бахар цо. А тахана Грузия вахана, он говорит, что они изменники, значит, идут в рупор Кремля, значит, вай дегӀана там чудонаш вайду и так далее и тому подобное. То есть вчера, когда нужно было говорить, что вы, негодяи, делаете, какой Бетлих делал? Вай вешан низам дац. Вай хьан дин эцна делахь ду? Мила имане вала даккхаш, хуьлу ду, хьарбил нах баха дезаш ма вара, суна юхе хӀоьттина. Нет, и суна дуьхьал а ваьлла, царна юхе хӀоьттина, значит, цо кхайкхадора, уьш бакъ бу бохуш. Нохчийн къоман мостагӀчо эр ду-кх цара динарг нийса ду, АллахӀан лоьмаш ду, АллахӀан дин тӀехь бу бохуш, и цӀога а дойуш. Нохчийн къоман нийса дуьхьал дерг дуьйцуш мостагӀа вуй, цо дуьйцур ду-кх и оправдывать деш верг вуй. ХӀумаш цаьрга дийлина долу фатальный ошибкаш дуй нохчийн къомагара пачхьалкх тӀехь. ХӀара дин, хӀара ма ду хӀара шуьга дуьйцуш дерг. ХӀара боьрша йоцу идеологи яц, динна мара яа яцара. ХӀара уггар меттаза хӀума дац хӀокху дуьнен тӀехь. ХӀара Ӏарбой суьйлий, хӀара гӀазкхий, хӀара цхьа тӀелетарш, нахана ямартло, нах байарий. ХӀара боьрша доцу хӀума дуй, дин ду аьлла, аша коча тесна долу. ХӀокхо дина нохчийн къоман. ХӀокхара хьалха яьлла гатта дин дохча пайхамар ю бохуш, Дела педофил. Цо дӀадолийна питана ма ду, бийшам болу нах байа магош буй хьакъ хилла хӀокхара хьалха яьлла. Это зударий бераш делча къа дийшина, ча даьтта тӀебохуьйту эшкала, они из их числа бохуш. Йо, цигахь карабаьхкина зударий дӀа а буьгуш, насиловать беш, бохка а бухкуш, кар-кар кхуьйсуш, гӀовше дарить беш, подаркаш санна нах буьйхуш, лайш лелош лелла ю хӀара ублюдок. Это хӀара хӀинца соьга чӀогӀа цӀена стаг вара ала боху. Лайш дӀахоьцуш, мацалла гай тӀулг бихкина лелла ала боху соьга. Ой, хӀокху яздина охьадиллина ду. Это шо? Полный дӀаяьлла хӀума хилла шу пайхамар, и нохчашна юкъахь йийца стаг а яц. Нохчийн къоман кхин ца дала зулам дина-кх иза боьрша йоцу хӀуманан идеологино. Нохчашка ма яра юьйцуш а яц аша петух. Это шо? Иза маьждигаш чохь дӀайийцийша, цо мел лелийна буйхал. Иза ша долу шен накъоста йоӀ йий, шен накъост волччохь цунна тӀе хьалавалар дӀадийца. Шен дайша йоӀ йий, шен приёмный кӀантана яьлла, и ерзангина, и хазъелла, шен кӀантигара хьа а яьккхина, и дӀанисъяр дӀадийца. Карабаьхкина болу нехан зударий дӀанисбар дӀадийца хаза аят, хьадис далош. Уьш бохкара а церан прямо Ӏуьргаш дуьйцуш хьадисаш ду шуна кху чохь, пайхамар чӀогӀа хаза хӀумаш дуьйцуш ма лелий шу хӀара. Ша ерг дӀайийцийша и ублюдок, ша ма яра. ТӀаккха нохчаша эр ду шуьга. Ала дезарг. Пайхамаран сий тӀе кхийдаш ду хӀинца дин, АллахӀан сий тӀе. Ва хӀун дац, шу АллахӀ я шу пайхамар яц цхьа а сий долуш. Сий хила ца деза тӀекховда. Карабаьхкина нехан зударий дӀанисбан магош волу Далла тӀера а дӀаделла ву-кх со цигахь бакъалла валахь. Это сий тӀе кхийдаш бу. Сий хила деза ца тӀекховда. Сий долу меттиг гайтийша цо деана динний, цу пайхамарий. Нохчийн къоман туьйранаш а дуьйцуш Ӏаш бу аша. Но дагахь чу а ваьлла, эхь еш, вообще къаьда ду-кх, короче. ГӀазкхи ублюдкашал дӀаевлла хӀумаш ю-кх. Это вообще гӀазкхи ублюдкаш яц, вайн тӀехь хӀара боьхалла, хӀара ямартлонаш, къизаллаш, царал дӀаевлла хӀумаш хилла-кх, представь де, пайхамар кхунна гона дӀаеш. Оцу гӀазкхаша ма тюрьма чохь дӀанисво и хӀума лелийнарг, дац оццул боьха йолу гӀазкхаш, дац? О, и ду-кх вай, и ма ду кхузахь. И тахана кхин пайхамар Россия веанехь, просто упараши лаьттар яра-кх, отпетушить дина. Это, отпетушить йийр йолуш пайхамар ю-кх кхеран, любое время, тахана еачи отпетушить йийр йолуш ю-кх цигахь. А соьга ма ала боху, представь де, нормально ду ала. Дела воккхалора дац, вайна-м и нормально. Я ши олитар ма дац. Шайн чохь шайн доьзалш, шайн дега-ненга дийца нормально далахь, нах йоцу хӀумаш. Мел хаза хӀумаш лелийна хаьа шуна вай пайхамаро. Шайн чохь дийцийша, иза маьждигехь цхьа молло дийцийша цо лелийна, шаьш боьрша стаг волчо цхьамма дийцийша, дин ма дара. Шу яхьаш ма яц, иццал нохчийн къоман халчохь долуш а ма ца яхь шу тахана а и дийца. Ан кеда чохь хьаер бохуш, да? Халиф до, цхьа Ӏарбо ву гойтуш, цо бах: «Мы не должны стесняться, бах, да, он женился на девятилетней». Вай тӀе иштта хила дезий? Цо хьаьнга бахи? Цо вайга бахи? Кхетий хьо, шайн иштта хьекъалш ду церан. Царна хаьа, царна бен дӀа яц и, 6 шо хилли, 9 шо хилли, бен йолуш бац уьш. Вайга еш посыл ю цо, дац, мы не должны стесняться бохуша, вай хьекъалш иза тӀедалош ду. Нет, уже извини, нам не по пути ду цигахь дерг дуй. Со хила ма ца ло автоматом Ӏарбо, ца хилла-кх со. Хила гӀирчий хила ца вели, иштта ситуаци вайцерг дуй. Сайн луучо тӀелоцур дуй, аса-м лоцур дац церан хӀума. Цара дина долу хӀума тӀе а лаьцна, например, масала, хӀинца накъосто хотту соьга, хьо араб вуй олий, ас олу вац олий. Цо олу соьга, хьо мусульманин вуй олий. Ас олу цуьнга, ву, хьо стенгара ву олу цо, Нохчийчуьра ву со олу ас. ТӀаккха цо боху, хьо мусульманин хилча, цо ялийна хаьий хьуна олий. ТӀаккха реза вуй хьо олий, ас олу вац, хӀунда вац хьо, мусульманин вац хьо, цо динарг тӀелаца ца деза аьлла, со нохчи ма ву олу, ткъа и ца кхета, хьо царах вац хьо олий. ТӀаккха со дӀавала веза, ас олу, забарийн яра верг со вац бусалба, со хьо олу Ӏаш вара, со Нохчийчуьра ву аьлла, хӀуъа дина ас тӀера выкрутиться дан дезаш ву-кх со, по-любому тӀелаца вариант ма яц вай и. ХӀинца Ӏарблочо боху, мы не должны стесняться боху. Стеснение хилла ца Ӏаш, адам хила дезаш ма дай первоначально цигахь. Цул тӀаьхьа вайн массарна а хаа ма хаьий, воккха стаг жима бере далийна, кхин бер ма ца хилла цуьнан. 18 шо кхаччалц цуьнца ваьххай эца Ӏайша, но цхьа а бер доцуш висна-кх и. Нагахь санна и жима волуш, цхьа жима волуш, дуккха жима волуш ялийна Ӏарах хила тарлора хьуна церан бер дуй. Иштта ситуация ма ю цигахь, ег тӀе муха лоцур ду тӀе? Сай доцуш долу хӀума ас тӀе а лаьцна, сай тӀехь дӀа муха хьур ду соьга, дӀахьа ма ца ло. И вариант ю вай церг. Эца Ӏарблочо йинарг юха бахьанас, вайна еш пасал яра шуна цо, мы не должны стесняться аьлла. Шайла шаьш ма деза, но со вац шу юкъахь дой, аьлча, надели сайниг ду иштта. Вела шуьца. Маршалла ду шуьга, Басаев. Да, хьакхал 18 шо кхаччалц. Кхетарон, соьга хоьттуш вуй хьо? Маршо. 18 кхаччалц кхин доьзал ца хилла, эр. А гучудаллам дац цара яздинарг, нагахь вайна хаа ца хаьа, цара яздинарг дац цхьана меттехь доьзал хилла аьлла цара. АхӀа, хӀунда зес тӀехь, цундела хӀетта ас. Со тӀаьхьа вац цара уже. Ӏайша доьзал хилла вац аьлла яздина ду-кх цара, вообще хилла вац. И 18 шо кхаччалц велла и поэма. Цара шома хӀума ма дара, цара дуьйцур дац, цара тӀаьхьакхуьуьйтур вац. ТӀаьхьакхиъча вайн, вай тӀаьхьакхиа долу хӀумаш дуй, вай цу хӀуманна тӀаьхьакхиъча вай уже дӀадевлла-кх тӀаьхьара. Цара тӀаьхьакхуьуьйтур ма вац. Доккхина гучу ма долий, цара шайн ма дарра дийцина. ХӀинца тем более, хӀинца цара Нохчийчу баьхкича ларбала яц, иштта дарий, дацарий. Вистхилийта. Вистхила, вистхила, чейз. Цара ма яздира, ма дарра яздира хи, цара яздира. Вай да тӀаьхьа ца кхаьуьйту бац. Воккха стаг хила дера чейз, вайн тахана долу хьекъалшца, медициница, воккха стаг хила бахьана долуша, цо кийра бохийна-кх цуьнан, иштта дер ду. Цундела ца хилла-кх цуьнан. Жима кӀант хиллехьара хир дара цуьнан. Иштта ду и таханлера медициница дуьстича. Йо, зуна хӀокху чохь бен хеза дац. Ваьра, шахӀидо ваьра ца дуьйцу, дин даржош, дин дуьйцуш берш, хьехам беш берш, уьш ма бара, дин довзуьйтуш, вайн ма цара дийца дезаш хӀумаш дара, и ма дара. ХӀунда аьлча вайн марздан гӀерташ хилча, и ма дара, дийца дезара-кх цара. ХӀинца ца дийцина цара, дийцина сайн лазар ваха. Вай тӀехь долу куьг дац, шиъ агӀо ю-кх вай куьйгийн. Ахча дац, цуьнан ю-кх шиъ агӀо. Иштта хьадийца дезаш дара цара, иза важа. Цара и хӀунда дуьйцур дац хьуна аьлча, вайгахь ца товш, вай къомехь ца товш долу хӀума дуй, и вайна коча долла гӀерташ бу уьш. Цара дуьйцур дац, хӀинца хьо цхьа базар вахча хийла хаар, хьо цхьа хӀума эца гӀерташ валахь эца. Вроде хьо и езаш вац, но йохка гӀерташ ву, хьуна мел йолу агӀор хазйина, хьоьга эцийта гӀерташ, а, суна хӀара ца езара. Йо, хӀара хӀокхунга хьажахь, де, ас сайна еза, ас айса хоржур яра ас. Цхьа ма иштта аьлла-кх аш цхьа сайна. ХӀорш хӀара нах бац цара, меже вер, хӀара дин де, дабар де, тов хӀара тхоьца ца догӀу. ХӀара гучу ма долий хьуна, хьайн ца догӀий. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 хӀума дуй хьуна, ца догӀуш ди, хьуна и тоьаш дуй, уже кхидӀа хьежа оьшуш дац. ХӀинца ахь цхьа костюм хӀума оьцуш елахь, я размер хьан яц, я бос хьуна ца беза, я кхин хӀума ахь ца оьцу-кх. Но суна эс дин юкъехь 10 хӀума карадо-кх, допустим. Кхин хӀума ца хилча нах хьийзабар дуй. Зударий бераш хьийзадари къобалдеш. Лайш бохуш, цхьа леха маршонна тӀе гӀертар. Цунна лаахь ца лаахь, те лаамехь воцуш стаг хьийзор, кхин хӀумма дийца оьшуш дац-кх. ХӀара шуна хаза ду шуна бохуш, хьуна хӀара хьуна мегаш йо, товш йо, не, сабар де, хӀара суна ца йо, хӀара са бос бац, я са фасон яц. Суна и Ӏарби коч ца тов суна тӀехь, со нохчи ву, суна Ӏарби коч товр яц. Ас ца, хӀан-хӀа, товр ю хьуна хӀара до, вай Магомедс ма лелийна хӀара коч. Ах, ма лело, са еш, Магомедс гӀамаршкахь волу дела, шен лелийна. Цига я ша, я хи ца хилла, хӀума ца хилла, кхо тӀулг, тӀехьа кхо тӀулг хьоькхуш волу стаг, мажа еш аьтто ца хилли вайна хууш ду. Любой стагана тӀехьа кхо тӀулг хьоькхуш волу стаг вац, значит, цунна хи дац, удобствош яц. Мажа йошийла дац. Цунна эцу тӀехьа кхо тӀулг хьаькхна цо мажа йошийла дац, эцу боьха куьйгашца цо мажа муха йошур, цунна заражение хир ю, цунна лезвий дац. А цо лелийна, а хӀун де? Цо лелийна, ахь лелийна, со Ӏад витахь, хӀара боьхалла къоман юкъа ма яржае. Вот иштта и вайх ца догӀуш долумаш дуй до, цхьа боьха хӀумаш гучу а даьхна, цхьа деш дийца а дуьйцуш, хӀара къам эгӀош, и вай боьхалла тӀе а лаьтташ, вай къоман хир дерг хууш ду, вай цхьаммо лорур дац, вай нах ца хета. Вай бина болу тӀом, дуьххьара национал-освободительный бу бохуш болу шолгӀа тӀом, джихад ду баьхна вай уже хьадийцарехь, вай уже махкана хӀокхаьрга гучудаьлла, вай махкана дуьхьа беш ца хили. Цундела цхьанне гӀоцалла Шемал ша бара, когда мы сказали исламское, все от нас отвернулись. Цо эццахь признать ю исламский юкъуьйтуш. Шаьш нах далахь, шаьш къоман бала бош бала и дӀа а даьккхи, эцу борш шаьш ала йиш йолуш далахь тхо нормально демократический, светский ца Ӏиччи да, демократический пачхьалкх, массеран нехан цхьатерра бакъо йолуш, кхолла гӀерташ ду аьлла нах дуй шу, и исламский бохуш, эцу юкъа ца Ӏуьттуш. Цхьа, хьуна ца товш йолу, хьуна ца йогӀуш йолу хӀума хьуна коча йолла гӀерташ. Хьоьх ца товш дерг коча доллуш, нохчех ца тов и ледар хӀумаш, и Ӏарбойн хӀумаш ца тов, церан хӀумаш ду, и дин церан ду, и гӀиллакхаш церан ду. Ма гӀертийша къоман хӀара юкъа гӀерта, тхоьх ца тов, ца догӀу и тхуна. И ма-дарра ца олу-кх, ну хӀара цхьа нах гуш бу-кх вай, гӀазкхаш тӀе таьӀа болх беш. Цара зарплаташ, машенаш, цӀенош, цара делла долу ахчанах и вунан, и нан даккхий цӀенош дина. Делла долу дӀани, аш эцу наха бакъдерг эр ма дац, бакъдерг алахь, уьш мича хир бу? Мерзавкинца тӀехьа мери биттина лаллур вуно дика Ӏаш ву. Эр дац цара бакъ. Турцехь болчара эр дац. Уьш ша иза цхьа тӀулган вахтеаш нах бу уьш. Куьма хаьа цара, вот ихних леп и дин дуьйцуш, и боьхалла нохча коча йолла гӀерташ. Делахь бац уьш кхечарна цхьаьна йолла гӀерташ коча. Именно нохча коча йолла. И задача ю-кх церан. Вели со. Ва, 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 ва. Ва, ва. Шеко йолуш, къаралла вай дайша ву. Делла. Хьо чуьра араваьллера, со башха хеш ца хезира суна, шу дуьйцу ца хезира суна, бакъдерг дийцича, юха чу веана со. Сих-сих аравуьйлуш, хьо чу ца вуьту, и чохь жим, чохь Ӏай дуьйцу, цхьа жим Ӏай чохь я сих-сих араволуш верг аьтта чу ца вуьту. Ва, ца вета, араваьлла Ӏийр ву-кх, чу дийр ду, даха ма дац чу, араваккха, чу ваккха, шу бакъо йолуш ду. Шен ара ваккха шен лахь дац, хаза. Да, особенно нах ма дац шу. Шу простой нохчий дац шу. Шаьш ма-хиллара, тӀаккха ара ваккха, чу ваккха, эш дуьйцур дац. Шу нохчий лахь, нохчий хилла, чу вогӀуш верг чу воуьйтур ву аша, дуьйцург дуьйцург ладугӀур ду аша. Вай хьалха муха хилла, хьалхалера абургаш ду, тӀем дӀагелбелла ду, шаьш болу-болчохь. ГӀалгӀазкхий валахь, и донской казак валахь, кхин верг, кхин верг, кхин верг, берг хьан вай нохчий чу бохуш, вай нохчаш тӀелоцуш хилла уьш. Иштта тӀаьхьа йисина поколенеш царна, иштта Ӏаш ду вай даханлерчу дийнахь. ТӀелоцуш хилла-кх нохчаш обязательно цхьа ду, гӀаддайна веанарг тӀелоцуш хилла-кх, короче, цхьа гӀаддайна, цхьа бакъонца царна лелла хиллехь нагахь санна, вуьшта мела-мела тӀелоцуш хилла бу. Да, чу лаьттина, цхьа дов ма доцуш, вайна тӀе вогӀуш хилла, вай тӀелоцуш хилла. И истехь и дерриге хӀу галдалар нисделла вай дерриге нохчий хӀу дац, ну, нохчий хилар. А нохчий къинхетам хилар бахьана долуш, цара тӀелоцуш хилла вай. ТӀаккха эшинца ХӀинца, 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 араваьлча чулоцур вац, и вуш ван иза со ца тийш, бакъдерг дийцича, я не верю. Эш араваьлларг тӀелоцур ву, юха чу вогӀург тӀелоцур ву, вай цхьа тера хабар дуьйцуш ду вай, цхьаъ ду вай, Ӏазапаш еш, хьай просто хьай коьрта деанарг элла хаьа суна. Иштта хета суна, хаьа суна. Барт ца йича. Согласен, а вара украинец. Ну, цул а воккхий ши ваша вара цуьнан, ши йиша яра цуьнан. И ши ваша велира цуьнан, вай нохчий, вай кешнаш дуй, цига дӀа а боьхкира уьш. Те да-нана доьллина хир ду, уьш суна дага ца богӀу, да-нана, а ваша дага богӀу. Те йиша вай кешнашка дӀабоьхкира уьш, нохчийн Ӏедалехь дуй. Иштта нохчийн Ӏедалехь тезет-хӀума а долуш, нохчийн мотт буьйцуш бара уьш, дац уже цкъа мацца а до, Голодомор йолчунна хьабаьхкина хила тарлуш бу уьш, хӀунда аьлча дуьххьара школе воьдучу дуьйна соьца школе веана, а вайшиъ уже воккха ву, значит, эцу хенахь хьабаьхкина нах хир бу уьш. Иштта тӀелацара-кх вай, иштта вай царна дӀа а бохкура вай уьш, иштта чекхдевлла-кх вай. Да, вай обязательно цхьа гӀаддайнарг тӀелоцуш хилла, иза ца хилла мила-мила а лоцуш, хаза борша а волуш, шен гӀиллакх долуш, яхь йолуш волу стаг, и тӀе иштта тӀелоцуш хилла хаьа суна, цхьа милла а педофил тӀелоцур ма вац и вай, догу хьаве цхьа педофил. Вай цхьа борша а волуш, цхьа гӀадчӀел верг вац цхьа, вуй хаьа, короче. ХӀинца ахь аьллачун тӀера дара аса, вайна юкъера цхьаболу нах дӀабаха безаш хилла вайна юкъера. Вайна юкъера дӀабаха безаш хилла цхьацца хӀума даьлла долу нах. ТӀаккха вай а цхьацца юкъа нах дӀабохуьйтуш хилча, вай тӀелоцур болу нах бац. Цаьрга а ма дай вай хьовсуш. Цхьаболу нах юкъера дӀабохуш хилла вай, хӀунда аьлча цхьа хӀума даьлла кхиниг. Соответственно, иштта болу нах вай тӀелоцур бара аьлла а ца хета суна. ХӀунда аьлча цундела ас вай тӀелоцуш волу стаг хьажа а хьажий, цуьнга хӀун даьлла, хӀун ду, мила ду, да, да, цуьнга хӀун даьлла, и муха хӀун ду хьовсий аьлла, иштта хьан деш цхьаболу нахана цхьа башхалла йоцуш лоьцуш хила ца хила дера. Им хьалаьцна, цуьнца гергарло, эцу стаге, цуьнан йоьлха йоӀ яло, ягӀийта, цхьа гергарло лела ма деш хилий цхьа нах, хӀун ду, цуьнан латта луш хилла, меттиг луш хилла, цхьана юьрта чу вити Ну, психотип тӀелоцур ма вацара вай. Ахь бара, ца бац, иштта цхьаболу нахана, цхьа хьекъал доцуш болу нах бу хӀинца, вайн цхьа тӀаьхьатогӀа а олу-кх, эр ду-кх цхьаболчаьрга, да, ца лаьцна, нохча башхалла йоцуш ца лаьцна, хьовса а хьовсуш лаьцна. Вот иштта. Хьовса а хьовсий, мила ву хьожий, мила ву хьожий, зу хӀун ду, муха ду хьожий бен. Атта тӀелоцуш ма вац, вай тӀелоцуш хилла, баккъала цӀена шен честь ларъеш, ша ларвеш, шен честь ларъеш волу стаг вац. Иштаниг тӀелоцуш хилла вай, ца хилла де, мила-мила тӀелаьцча, вай вообще сброд хир яра, вай вара дайшка дуьйна да, и хаа хааш, и мила ву хааш, и хӀун ю хааш. Цо хӀун дина хааш, иштта бен тӀелоцуш ма ца хилла, тӀеман лийцина вай. И нах обаргаш хилла, обаргаш шайн бевдда лелаш шайн дуьхьал. Ну, Ӏедало бита а ца буьтуш, короче, хӀара стаг вина, важа стаг вина, короче, стаг вина, гай, кхин истори хаа а хиъна бен вай лоцуш ма ца хилла и стаг тӀе. Вай иштта бен стаг тӀелоцуш ца хилла, ну, и нах бу-кх вайна юкъахь хӀинца до сих пор Ӏаш бу, вай цундела ду оккхахь, короче, хьо мича тайпана ву, хьо тенгара ву, хьо муха тайпара ву, вайна ваьшший ма ца хаьа, вай дуккха тайпанаш цул тӀаьхьа хьа ма деана, и хьа а дохуш, дӀа а дохуш, вай цундела ма диагностика яц, и уьйр, и аш муха алара. Короче, я дим со цӀий мила ду, хаьаш ма дац. Ну, цӀийш, короче, в любом случае, иза нахала дуьйна дан хьадеана хир долуш ду. Массарна иштта хьадеана хир долуш ду. Хаа дезаш хӀумнаш ду, короче. Нохчий, нохчий ву. То, что, короче, до нах какое-то время тӀе а лаьцна, цул тӀаьхьа масийтта поколение дӀа а яьлла, масийтта хӀума тӀе а даьлла, уже иза нохчий хуьлуш ма вай, ша нохчо бохуш ма. Ну, у него вот такой, короче, уклонность, короче, он, иза вай дан дерзина, короче, ву дан тӀебетта луш долу нахана, короче, етташ, короче, хьуна, валла-билла, иштта дахьаш, валла-билла, бац, уьш нохчий аьлла хета кху. Гъаб, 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 хьалха лелаш дац, цхьа мийраш бетташ, чу бага мийра бетташ, картинаш гина-кх вайна. Цхьаболчу наха лелош. Ӏедал ду бохучара, гӀар, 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 тӀе бетташ, тӀе бетташ, тӀе бетташ. Хьан коьрта чохь уже хьайна, короче, картина гӀуллакх хӀун Делан дӀа бац, уьш нохчий бац, уьш цхьа кхечу махкара хьа а балийна нах буй те олий, оццул страшно нах хета хьуна уьш. Цаьрга хьаьжча, короче, страшный ца хета хьуна, ну, уьш нохчий боций, явно гуш хуьлу хьуна, короче, оццул, короче, выслуживать деш, да, Выслуживать бу уьш. Выслуживать нахана мегаш ду. Пайхамарца конечность чу бӀаьргаш выжигать деш, охьахуьйсуш хилла, шен хӀуманна дуьхьал беш, кортош бохуш хилла, буьйсанна йижина Ӏаш йолу, бер дакхош йолу зуда а етам пайхамар шех лаьцна стихотворени яьккхина. Бусалба нахана мегаш ду и насилие, къизалли, и борш доцу хӀума лело, бусалба динехь ма гина ду. Ца, хьенан динехь мегар ду, вай динехь мегар доцу, хьаьаш долуш ма дай, гуш ма дай. Вай цкъа Нохчий къизалла лай амал лоруш ю, лай вуй, цуьнан амалш ю олуш вай дайша къизалла. Вот, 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 лай амал ю, лай амал ма ю, и действительно, а у тебя превыше сила, ты вот этими занимаешься, значит, это лай. Ша лай хилар бахьана хилар ду. Цкъа нохчашка, короче, всю жизнь дагадеана дац, иштта япон. Да. Хьалаьцна волу таг, короче, иза яа мала луш латтийна ву, всю жизнь латтийна ву. Шен мостагӀа вала, и мостагӀа даже, и вовремя, короче, яа луш, мала луш. Латта а веш, ша веш. Шен автомат туху, или нохчаш деш дерг дац, жизня. Нохчаш, Ренц дӀагойту хьуна, ас хӀара бехк ма билла, нохчий бу бохуш, нохчий мотт буьйцу хьа, зударшна тӀехь дечигаш йиттар кху кхара. Дела, ца гечи гушт хаьаш тхуна. Не, дӀаваккха, дела, Иззаг лелош хӀинца Ӏедал ду бохуш берш бу-кх иза. Цаьрга гӀур долича. И тайпа нах цунна гина, бакъдерг дийцича. Я даже не смотрю. Дела дӀа бохуш, и тайпа нах муха бара хаьа, иза Ӏедал доцучу хенахь. Хьан ницкъ балахь, короче, и гӀур беш бара и нах, короче, Ӏедал ду бохуш болу нах. Хьан царна ницкъ а герз деллаш, хьо вала жимма, жимма, хьо жимма, короче, лелош вала. И ма ца алара, боцчунна тӀехь и ницкъ беш гина хӀума ду, и гуш дара суна, гагина. Лелош дара цара. Иза нах, иза хенахь дуьйна да. Всю жизнь лелош, хӀинца лелош ду иза. Маршалла ду шуьга. Делахь вари накъост ду, хьан лаьцна. ДӀа а веккина, ваӀа а хен, кӀадвелла дац, кӀадваллалц, чуьра хьайн ницкъ дӀабаллалц, цунна и дечиг юхане а етта езаш яра. Да, висун бо. И цу ме сатуьйсуш, вел дӀавер волуш ву-кх со догӀу, сатуьйсуш дац. Иштта хӀумега хьажа а хьош, иштта дуккха а юкъа сатуьйсуш волу со. Хаьа цунна, маца хир ду те, муха хир ду те. Хир ду те, хьажал, хьажал, 53-й, вай да доцу хӀума хьан тӀеэцна, тӀеэцна уже цигахь хьан бохбойтуш бу-кх цара гӀажъечу, тӀелеци вай. А оцу наха вай тӀе ца леци, признать ца ди, ле ахчанций нохчийн къоман гӀо а ца ди, гӀазкхаша хьаделчий бан вайгахь хуьлуш дацара. Гуш ду хьуна, моццал Ӏовдал даьхна лелий вай цара. Дела, иза нах, короче, признать дичи, со реза хир волчу хӀума дацара, ну, им дегдийца, со-м реза хир вацара, иштта хӀума шуна. Абсолютно реза хир вац. Аса-м, со-м реза хир вац. Со хӀун баха хаьа суна, хӀун баха хаьа суна. Оцо борш долуш баьхна ала гӀерташ ву-кх, короче, вай ваьшша, и вай ваьшша, Имаш признавать деш ца хилла нохчийн юкъехь, вайн юкъехь ваьш ша тӀе ца лоцуш хилча, вай ваьш нохчий эр ду-кх вай. Вай нохчаш тӀелаьцча, кхечара дош хетар дуй. ХӀинца вайна тахана гуш ду-кх вай нохчий волчо тӀелоцур ду. И хӀумаш тӀелаьцна долу вай цхьаммо признать дийр дуй, и боьхалла лелош. Хьан признать дийр ду вай? Вай ваьш хӀара боьха ду аьлла, вай ваьш хӀара боьха ду аьлла тӀе ца лоцуш хӀума ду-кх и ледар, зуда хьийзар, кхин хӀума дар. ХӀумаш, вай хӀинца вай тӀелаьцча, эцу наха вай признать дийр ма дац, вай дош хетар ма дац. ХӀара хӀума вайн коча доьлла гӀерташ болу бац. Признать, хьан нийса дийр дац вай признать. ХӀунда аьлча и боьхалла вай къобалдина, вай закон ду, вай закон ду аьлча, вай закон, шариат ду аьлла, и мел долуш тӀелаьцча, вай цхьаммо признать дойр ма яц, тахана и мел долуш признать ца дара. Ас дийр дац, и цхьаммо дац, цхьаммо хьекъал долуш волу адамо цхьаммо дийр дац. И признать дойла а яц. И признать деш волу стаг садист ву, садист олу цунах. И тайпа признать деш волу стаг садист ву. И вообще валац, он просто должен работать надзирателем где-то в тюрьме, и, ну, там, наказательный метка ша волуш, и садист ву. Вай дац, вай иштта дац, вай нохчашка хилла дац, нохчашка садист дагадеана дац, вай деана, вай сюда хьалаьцна волу стаг, мостагӀа волу стаг, короче, иццахь. Кхин ца ваьккхича, тхан гуьмсехь, тхо долчохь, тхо кхечахьа далахь, вукхахьа далахь, иштта стаг хьалаьцна, цхьа преступление йинера, и тӀаккха дӀа а вега автомат вевена, юха хьавелли. Вот иццу шун хьан ца вели, меттачохь ву шу стаг. Вена автомат вена, всё. Хьий Иза ца вени, короче, дӀавиггай, а, хӀара ву шун, шун ваша эр ду-кх вай. А, хӀара ву шун цу чӀир тӀе еанера цунна, цу чӀир нах бахка а баьхкина, го бен дӀахӀоьттина, а, хӀара ву аьлла дӀавелла, иццу тоьхна вевена, кхин хьийза а ца веш, кхин цхьа а ма доцуш, дӀа а хӀоттина, автомат тоьхна вевена, дӀаверзина, и всё, и чекхдаьлла и вопрос. ХӀара жулик, хӀуъ динехь бах аса, вай и хӀумаш хилла дац, короче, вот, вот. Кхин мискаш беш, хьийзош адам ма дац, и вай цкъа хьийзина а дац. И кхечу нехан хӀумаш ду, вообще керст нехан далахь, любой кхечу къоман хӀумаш ду-кх, нохчашна дац и хӀума. Нохчашна чӀир тӀе еана, еана, и стаг бехке вуй, ву хьавала велла, хьавалийна, или ца вала ву, или тхаьш ву, или веддеш валахь, и мух далахь, и бекхах цхьаъ ца нисделча, юха цхьа хан яьлча, кхиниг вей, короче, и цунна нис ца даллехь, иштта. Нохчий ду, нохчий и хӀумаш ца дуьту, шайн къаьлбе латто, цхьа хан дӀаяьллалц. Ну, и винарг и хьийза а веш, и хӀумаш да дац. Хьан вина, и вина, и ду, и вина, и вина, хӀара а вуьйр, иза стаг автомат ву, юха ала а олий, дӀавохуш, и шу стаг меттачохь ву шуна вина, шуна меттачуьра дӀавига шай олий. И нах дӀабоьлху, вукхара шай стаг дӀавуллу. И ду-кх нохчий хӀума. Кхин хӀума ма дац нохчашна. Всю жизнь иштта. Нохчий хӀума, нохчий долуш. Стаг вена, стаг вена, и дуьтуш дац, цхьаммо вита а ца вуьту шай-шай стаг, короче. Цхьа хан яллалц дӀа а диллехь. ХӀумаш ду, короче. На. И доху дерг кхайкха суна цӀа, на, да цара дуьйцу, Ӏарбоша дуьйцу, хабарш дац, и вообще никакой, никак. Уьш вообще ба бац, уьш бийца уьш дац. Вай вара дайша лелийнарг лела а деш дӀахьийча довла вай. Шен луучо ламаз де, шен луучо кхидерг де, короче, шен ца луучо ламаз ма де. Шен луург дайша, Дала ша ответить де, ша Дала аьлла ду-кх вайга. Цхьа а проблема хилла яц вайн, короче. Ваийтина вац вайн цхьа а Дала. Ӏарбош ваийтина воцург кхин вац вайн ваийтина цхьаммо дас. Китайчунна а ца ваийтина, япончунна а ца ваийтина, американчунна а ца ваийтина, чеченчунна а ца ваийтина, цхьанне а ца ваийтина, именно цхьа а ваийтина вуьйш ву, вуй, вуй. Вот оттуда, что ли? Сказкаш юьйцу нах дуккха. ша бегги жижиг бах, короче. Бусулба воцург ша бегги жижиг бахийта бу кхуш. Дика бисна ша бегги жижиг боху кечбина бу-кх Дала. Именно Дала кечбина бу-кх уьш. Адамаш ша кхолла а кхоьллина цо, ша жоьжахати бохуьйтуш бу-кх цо уьш. 6,5 миллиардов людей. ТӀаккха жимма корта болуш волу стага ойла а йина, хӀума дан ма дийци, дийца ма дийци, чӀогӀа, шу Ӏовдал ду, шу юьйцу. Шу именно ялсамане догӀуьйтуш ю, уьш бегги жижиг бохуьйтуш бу. Как это? Цо хӀунда кхуллучу оццул нах, короче? Оццул коварно ву те Дела вай? Оццул сий доцуш ву те Дела? Иштта хуьлийла ма дац, я ойла еш цхьа а вац. Ага, сто, короче, мусульманский. Бусул семья ю а кхоьллина. Христиане. Мусульманские учёные настаивают на том, что Коран, как прямое слово Аллаха, не может быть истолкован по-другому. Он подвергся последовательным волнам фундаментализма, направленным на то, чтобы вернуть вере её первоначальную чистоту и при необходимости навязать её силой остальному миру. Сегодня мы переживаем такую войну, которая включает в себя ваххабистскую и салафистскую ветвь суннитского ислама, а также шиитский ислам, вдохновлённый Ираном. Общее название, которое мы даём этим движениям, — исламизм или радикальный ислам. Вместо того, чтобы подчеркивать более ранние, более миролюбивые элементы учения Мухаммеда, такие как его конституция Медины, которая предоставляла равные права евреям, христианам и язычникам, исламисты подчеркивают более поздние доктрины, такие как разделение мира на Дауль-Ислам и Дауль-Харб, дом ислама и дом войны. Очевидно, что мы живём в мире войны или драконовского соблюдения законов шариата. Недовольные попытками обратить в свою веру немусульман, исламисты подчеркивают необходимость проведения джихада, под которым понимается священная война, включая терроризм. Когда мы видели вчера в Вулвиче или несколько недель назад в Бостоне, радикальный ислам представляет угрозу не только в мусульманском мире, но и здесь, среди нас. На самом деле, это самая непосредственная угроза западной цивилизации в современном мире. Недостаточно. Нет, мне жаль. Недостаточно, чтобы мусульманские апологеты делали заявления о сожалении после терактов. Они должны признать правду о своём прошлом и настоящем. Дискриминация и жестокость по отношению к мусульманам. Муфти Хасан — исключение. Мне жаль. В смелой и замечательной статье в New Statesman он раскрыл то, что он назвал нашим маленьким грязным секретом. Антисемитизм в мусульманском сообществе — это, цитирую, «обычное дело». Конец цитаты. Это было смело, потому что у мусульман есть основания опасаться репрессий, когда они высказываются открыто. И это было замечательно, потому что большинство мусульман отрицают это, воодушевлённые пагубным понятием исламофобии. Исходя из этого, полиция и другие власти отрицали факт изнасилования и эксплуатации девочек здесь, в Оксфорде. Это зло было раскрыто только на недавнем судебном процессе. Но какие ещё маленькие грязные секреты муфти Хасан мог бы раскрыть? Кто ещё из мусульман, по крайней мере, радикальных убеждений, склонен осуждать их в частной жизни? Что они говорят о христианах и других немусульманах, включая атеистов? А как насчёт гомосексуалистов или женщин, которые одеваются или ведут себя не по-исламски? Мы знаем, чем Исламское государство обязано всем этим и многим другим категориям людей. Они преследуют и убивают их. Они ссылаются на авторитет ислама, Корана, хадисов, шариата и других ведущих учёных. Я знаю, что есть и другие учёные, которые бросают вызов исламистам. Я имел честь встречаться с покойным Заки Бадави, основателем мусульманского колледжа, который боролся против притока финансируемых Саудовской Аравией имамов в британские мечети. Боролся за интеграцию мусульман и осуждал тот факт битвы. Его руководящая роль была узурпирована Тариком Рамаданом, который занимает кафедру здесь, в Оксфорде. Он принадлежит к совершенно другой традиции, традиции братьев-мусульман, авангарда исламизма. Откровенно говоря, профессор Рамадан — исламистский волк в овечьей шкуре. Остерегайтесь его. Религия мира должна следовать тому, что она проповедует. Я почти закончил. Достаточно посмотреть новости о преследованиях, войнах и терроре в мусульманском мире и за его пределами, чтобы понять, что религия мира — это пустой звук. Мир не может быть предложен остальным из нас иначе, как по неприемлемой цене. Цена подчинения, покорности исламистам, которые всё больше доминируют над своими братьями-мусульманами по всему миру. Один из террористов в Вулвиче сказал зрителям, что устроил резню, потому что хотел вернуть наши войска, чтобы мы все могли жить в мире. И он только что зарезал одного из наших солдат. Это не просто убийство, это государственная измена. Пока ислам не будет очищен от радикалов, которые проповедуют от его имени, пока мы снова не сможем чувствовать себя в безопасности на наших улицах, ислам не заслуживает того, чтобы называть себя религией мира. Я призываю вас выступить против этого заявления. Хьадис тӀуллаг юьттитар яц шуна, шуна кхин кхана Ӏуьйра велхаш лелар ю шу. ХӀара ас ца дийцинерий, соьга дийцитинерий, суна иштта ца довзарий и бохуш. Шайн чӀоган дола де, и гӀоли ю шуна. ХӀара шуьга цӀанна лур дац, шуна ира эхчи. Шайн къоман хӀума дийца яхьаш йоцу, шайн къоман лазам, шайн къоман тӀехь латтинарг, Шайн къоман хӀаллакдина 42 тысячи, 300 тысяч охьаэтта адам, 20-30 тысяч без вести пропавшие, до 40 тысяч, ну, чубоьхкина пожизненно, 25 за терроризм бо хенаш и нах, уьш бийца яхьаш йоцуш йолу шу хача элна, шу хьенан хӀума нисдан гӀерташ ю.